Sing. Shalom. Horas. Sebentar lagi kita akan memulai ibadah kita. Mohon kita duduk dengan tenang di tempat duduk yang sudah kami persiapkan. Dan kepada semua petugas yang akan bertugas untuk melayani ibadah pada pagi hari ini, supaya bersama dengan ke belakang untuk bersama melakukan prosesi. Iya. Hadirin yang berbahagia, kita akan segera melakukan proses untuk memasuki ibadah. Kita akan mengikuti acara prosesi. Panitia dan juga pangula ni huria akan masuk ke dalam ruangan ini. Mohon kita duduk dengan tenang. Boleh pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan. Diri. Sudah, kita harapkan tidak ada lagi yang wara-wiri. Jangan lagi ada yang wara-wiri. Kita akan duduk dengan tenang karena kita akan segera masuk ke dalam ibadah. Mohon kita duduk dengan tenang di tempat duduk yang sudah kami persiapkan. Iya, sepanjang kita belum duduk dengan tenang, kita tidak akan mulai ibadah kita. Kita mohon hadirat Tuhan hadir di tengah-tengah kita di dalam ibadah kita dengan menjaga ketertiban dan keamanan. Oleh karena itu, kalaupun ada hal yang mau dibicarakan, nanti setelah selesai ibadah. Marolopolop. Marolopolop aja, Frank. Marolopolop. Udah, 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 jalan. Yang biasa aja. Proses ini aja. Cek. Gitu ya. Dua kali. Hadirin kami undang untuk bangkit berdiri. Kita akan memasuki acara prosesi dengan lagu Marolopolop Tondingki. Hadirin dipersilakan duduk kembali. Silent ya. Siap. Oke. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tapungka ma parmingguonta, saat teduh ma sejenak. Amen. Dison adong U uluan, H huria, S sude. Sude itu berarti uluan dohot huria. Parjolo ma ahu, hamuna angka dongan punguan pomparan ni Ompu Raja Sirait se-Jabodetabek na hinaholongan ni Tuhanta, di manogot ni ari on, marpungu do hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, naung patolhashon ngolunta sahat tu taon baru on. Ganup sahat hita tu bona ni taon, sai taendehon do taon parasinirohaon baen di ahu sandok tano on. Antong, dia ma dohononta di adopan ni Debata pardenggan basa i di tingki on? Ai ndang hea mangulon Ho mambaen partuaonku. Pardenggan basa do Jahowa, ndang marpansohotan asi ni rohana, i ma ala ni holong ni rohana tu hita jolma. Dijalo Ibana ma tangiangta ala denggan ni basana i. Jala saluhut jea dipadao ma sian hita, asa tung sonang rohanta mandalani ari-ari ni ngolunta di bagasan taon 2025 on. Nuaeng pe, taendehon ma tangiang dohot elek-elekta tu Tuhanta pardenggan basa i. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 36 ayat 2 sahat tu 3. Nunga tapangidohon tu Debata pardenggan basa i, Ibana ma tutu na mangalehon ragam ni pasupasu tu hita di na mandalani taon 2025 on hita. Tung gomos ma tapangidohon sian nasa bulus dohot ias ni rohanta, rap ma hita mandok: Ale Tuhan Jesus, songon padanmu tu angka siseanmi, sai dongani ma hami ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Ho ma di bagasan hami, hami di bagasan Ho, sai lam tambai ma haporseaon dohot pos ni roha. Nunga tapangidohon tu Debata, asa dipahot las ni roha, panghirimon dohot haporseaonta mandalani taon 2025 on, nuaeng pe taelekhon jala tasombahon ma ende pujipujianta tu Ibana, rap ma hita mangendehon naung salpu taon na buruk i, Ho ma hupuji Tuhanki. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Ale Jahowa Debatanami, sai tupa hi ma ngolunami hombar tu asi ni roham. Jala halomokhon Jahowa jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, huboto hami, ndada ala ni gogo dohot habisuhonnami umbaen na tarbaen hami tolhas tu taon 2025 on, tung holan ala ni asi ni roham sambing do. Dibahen i, hupagombuophon hami ma ngolunami nang punguannami on tu adopanmu na badia i, asa anggiat punguannami on lam tu sada na tau marparbuehon godang angka na denggan tu saluhut ruasna, nang humaliang hami pe. Hupasahat hami ma tangiangnami on tu Ho, marhite Tuhan Jesus Kristus na pasadahon hami mandok mauliate tu Ho. Amen. Hundul ma hita saluhutna. Persembahan pujian dari Agnes boru Sirait. Jongjong au tu Ho Tuhan, hapariron ni gok di rohangki, Ho haposanki, hutiop tongtong, lam margogo au di Banon. Tingki jumpang au di hagogotan i, nang galumbang pe gagu rohangki, Ho haposanki, hutiop tongtong, lam margogo au di Banon. Songon laling habang mansai timbo, maninggalhon sude angka sijangolahon. Holan Ho Tuhan, pasabam rohangki, ndada na satarbaen Ho Tuhan. Hanya kepada-Nya ku kan berlari di saat ku bimbang dalam hidupku. Yang aku percaya dalam hadirat-Nya ada kekuatan yang baru. Ku kan terbang tinggi bagai rajawali di atas segala persoalan hidupku. Dan aku percaya saat ku bersama Dia, tiada yang mustahil bagi Dia. Oh, ku kan terbang tinggi bagai rajawali di atas segala persoalan hidupku. Dan aku percaya saat ku bersama Dia, tiada yang mustahil bagi Dia. Tiada yang mustahil bagi Dia. Marende ma muse sian nomor 707 ayat 1, Hagogoon dohot Apul-apul. Hagogoon dohot apul-apul do dilehon Tuhan i tu ahu. Ganup ari ahu ditogu-togu, ganup tingki diondingi ahu. Ai Ho Gabe parroha mauliate ma hita tu Debata. Mandok mauliate ma hita tu Debata na mangolu i, ala denggan ni basana dohot asi ni rohana, so halompoan i mangaramoti ngolunta. Mansai balga situtu do holong ni roha ni Tuhanta mangaramoti hita saluhutna, pomparan Ompu Raja Sirait, secara khusus punguan pomparan Ompu Raja Sirait se-Jabodetabek on, sian taon na salpu sahat tu taon 2025 on. Dilehon do las ni roha dohot pangkirimon na mangolu tu hita. Nang pe marsombas-sombas arsak nang las ni roha taadopi di taon naung salpu i, ndang tarasam hita denggan basa ni Jahowa mangaramoti ngolunta. Alani patut do tapuji Ibana, jala taoloi do na nidokna. Ida ma, pangarimpunan ni na denggan naung huida i, lehet do mangan minum jolma i, jala dipasonang rohana mangihut-ihut sandok ulaonna hian na niulana di hasiangan on saleleng di ngoluna, na nilehon ni Debata tu ibana, ai i do jambarna. Angkup ni i, molo dilehon Debata tu manang ise pe hamoraon dohot sinamot, diloas ibana mangan dohot mambuat jambarna sian i, huhut marlas ni roha di ulaonna, silehon-lehon ni Debata do i. Ai ndang sadia dipaingot-ingot rohana angka ari ni ngoluna, ala naung niulashon ni Debata ibana marhite sian las ni rohana. Jahowa do silehon tua dohot pasu-pasu tu hita, Ibana do hatuaonta. Soara ni olop-olop dohot hatuaon marsaringar di undung-undung ni angka partigor, siamun ni Jahowa do sibaen hamonangan dohot las ni roha do hita. Hamu ale angka na mangkabiari Jahowa, marhaposan tu Ibana ma hita, Ibana ma tutu pangurupi dohot lombu-lombunta di pardalanan ni ngolunta ganup ari. Diingot Jahowa do hita, Ibana ma tutu mamasu-masu ngolunta. Ibana do mamasu-masu nang saluhut boruna se-Jabodetabek on, martua ma hita jala sonang. Ibana mamasu-masu angka na mangkabiari Jahowa, angka na metmet, dohot angka na magodang. Sai ambaan-ambaan ni Jahowa do pasu-pasuna tu hita, dohot tu pinomparta sogot. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na lomo roha situtu di angka patikna. Sangap ma pinompar ni songot di tano on, dapotan pasu-pasu ma sundut ni angka partigor sogot. Hamoraon marlobi-lobi di bagasan jabuna, jala hot do di hatigoranna i ro di saleleng-lelengna. Ida ma Jahowa. Amen. Koor sian Paniaran ni Sirait dohot boru Sirait. Marende ma hita sian nomor 119 ayat 1 dohot 2. Martua do dohonon. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Horas di punguan Ompu Raja Sirait. Apala di minggu sadari on, marpungu hita di inganan on, patupahon ulaon las ni roha, partangiangan, partangiangan bona taon punguan Ompu Raja Sirait dohot boru. Hita pomparan ni Ompu Raja na adong di Jabodetabek on. Anggo hubereng inganan on, dipingkiri panitia hian ra gok do sude on ate. Ya. Alai mungkin adong do ra marminggu dope di angka huriana, mandapoti ma ro tu inganan on, tu ulaon las ni rohanta on. Di hamu angka na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Di ulaon las ni rohanta on naeng bohalan ni hata ni Debata ma hita. Jala on ma nian mamorhati hita di ngolunta marsada-sada, di ngolu keluarga, nang di tonga-tonga ni ngolu ni parsaoran ni punguanta on, mandalani taon 2025 naung binasabasahon ni Tuhan on tu hita. Alani sian panitia dipillit ma hata ni Debata di hita di parsaoranta on, na dienet sian surat Kolosse bindu 3 ayat 23. Songon on ma didok disi. Sian rohamuna ma ula hamu nasa sibahenonmuna, songon na tu Tuhan i, ndada tu jolma. Sian rohamuna ma ula hamu nasa sibahenonmuna, songon na tu Tuhan i, ndada tu jolma. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. I do hata ni Debata, jala gabe unokna mangula sian nasa roha songon na tu Tuhan i. Hita na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, pomparan ni Ompu Raja Sirait dohot boruna na marpungu nuaeng, molo tajaha turpuk on, sasintongna manaringoti boha do urdot ni parsaoran interaksi ni ngolu ni sada keluarga dohot ngolu ni hajolmaon rap dohot donganna. Di hata Indonesia, Topik ni turpuk on didokkon hubungan antara anggota-anggota rumah tangga. Boha do ama tu ina? Boha do natoras tu ianakhon? Boha do hatoban tu tuanna, dohot tuan tu hatobanna? Molo tajaha i mamungka sian ayat 18 sahat ro di ayat 22. Jadi kita diatur bagaimana sesungguhnya melakukan hubungan interaksi dengan sesama kita, termasuk nang di tonga-tonga ni keluarga. Boha do ama tu ina, boha do ina tu ama, boha do natoras tu ianakhon, songon i nang ianakhon tu natoras, nang hubungan di angka interaksi ni ulaon hatoban tu angka tuanna. Jala ayat 23 on i ma manimpuli taringot tu boha do mangulahon i ganup halak. Didok apostel Paulus ma, antong songon ama ho, songon ina ho, songon natoras ho, songon ianakhon ho, songon hatoban ho, songon angka tuan pe ho, manang aha pe sibahenonmu, ulahon ma i sian nasa roham songon na tu Tuhan i. On ma na parjolo tabereng, asa boi annon tabereng dia ma na umbagas muse sihangoluhononta. Ketika kita dalam hidup kita ini sebagai pribadi, songon ama, songon ina, songon ianakhon, songon natoras, aha pe ulaon na pinasahatna i tu hita, didok di ayat 23 on ma gabe ondolanna. Alani i do laos tapillit i nang di tonga-tonga ni parsaoranta di pomparan Ompu Raja Sirait on. Husurathon adong tolu hal siparatetehononta, sipeoponta, jala sihangoluhononta nian di ngolunta marsada-sada, di ngolunta siganup ari, nang di tonga-tonga ni parsaoran ni ngolunta di punguanta on. Na parjolo ditonahon hata ni Debata tu hita, angka amang inang, angka natuatuaku, sude hita secara personal, manang aha pe di ngolunta on, adong sada unok na mansai arga ingkon sihangoluhononta, asa tung singkop jala maksimal angka na tapatupa i. Didok tu hita, nasa siulaonmu, ulahon ma i sian nasa roham. Kerjakanlah itu, perbuatlah itu dengan segenap hatimu. Ndang sian nasa pingkiranmu, alai sian nasa roham. Aha do naeng dohonon ni hata ni Debata tu hita, molo didok sian nasa roham, dari segenap hatimu? Ternyata hati menjadi pusat, menjadi sentral dalam kehidupan manusia. Alani i didok hata ni Debata, ia i di roha ni jolma matua i do hatahonon dohot ulahononna. Ndang didokkon ia i di pingkiran ni jolma. Ai na ro tu pingkiranta i marharoroan do i na nionjar ni rohanta. Jadi hati menjadi pusat dari segala sesuatu sikap, tindakan, perbuatan manusia. Ndang huboto aha do na manggohi rohanta nuaeng na marpungu di sobo marpingkir on. Na ro hita nuaeng di tonga-tonga ni parsaoran partangiangan bona taon Ompu Raja Sirait on. Alai naeng dohonon ni hata ni Debata tu hita nuaeng na pungu on, tatap, ida, pareso roham, periksa hatimu. Karena hati menjadi sesuatu yang terpenting di dalam kehidupan kita. Maka dikatakan Paulus menjadi firman Tuhan kepada kita. Firman Tuhan mengatakan, hatimu, dari segenap hatimu. Hati inilah yang menguasai, mengatur, mengajar, menuntun kita dalam segala kehidupan kita. Aha do nuaeng di ari-ari parpudi on na sangat, ya, hampir tiap hari tabuka televisi, sai holan na ditaringoti. Ya, terjadi korupsi 193,7 miliar. Tor adong muse ma na marmarga disi. Kan? Ai do memang hita on. Halak aha do i? Halak Indonesia, jonok. Halak Indonesia, halak Batak do i, i do. Marga aha i? Marga Sirait ninna kan misalna. Ya. Tor adong do pangkilalanta, aga i amang. Hona-hona ma tu hita. Kan songon i nuaeng kan. Na hurang di nasida. Na hurangan nasida. Media sangat gamblang memberitahukan seperti apa sebenarnya pendapatan penerimaan mereka dalam kehidupannya sehari-hari. Adong na hurang. Alai boasa boi mambahen na songon i? Ini persoalannya. Hatinya. Alani do dipaingothon hata ni Debata tu hita nuaeng, tu sude pomparan ni Ompu Raja Sirait dohot boruna sadari on. Ingot, paratetehon, pareso roham. Selagi hati kita benar, maka tindakan dan perbuatan kita juga akan menjadi benar. Gabe huingot sada barita masa taringot tu roha on. Ia i di roha ni jolma, ia i na manggohi rohana, laos i do na mangonjar ibana mangulahon manang aha siulahononna. Nga hea ra tabegeon, hudok tong, ai nunga piga-piga hali au nang pasahathon hata ni Debata barita na uli di punguan ni Sirait na adong di Jakarta. Alai domu tuson taringotanku do tong i. Asa taboto annon boha do memang aha do na adong di bagasan rohanta on. Tingki marsikola angka pandita di sikola pandita di STT, adong do, ya, itu kebiasaan, tradisi atau kebanggaan. Molo nunga kalas tolu, nunga ingkon adong halletni on. Ya. Molo kalas opat ndang adong dope halletna, na boha do ho, inna do songon i. Ya. Jadi adong ma sahalak, nga sahat tu kalas opat ndang maradong halletna. Hape molo di sikola hian, di kampus ninna, molo adong adik kelasna manungkun tu abangna di ari Jumat sore manang di ari Sabtu sore, "Mau ke mana kau, Bang?" ninna. "Mau ke rumah kakakmu," ninna songon i. Ise do kakakna on? Halletna. Alai adong ma sada baoa, molo isungkun angka anggina, "Mau ke mana kau, Bang?" Naeng dohononna tu jabu ni kakakmu, ndang adong halletna. "Mau pulang ke rumah," ninna ma songon i. Alai dirohahon ma i torus, na rohana ingkon adong ma hallethu. Memang. Dapotna ma tutu. Alai nga sai di rohana, manang ise annon manungkun au, ingkon dohononku ma tu jabu ni kakakmu. Hape tompu di jabuna ma ibana. Ipaias ibana ma sipatuna. Botari-botari, ibereng bapakna ma songon na sosomal anakkon songon on na rohana. Tompu ma disungkun bapakna i, "Naeng tu dia ho amang, songon na ipaias ho sipatum?" "Naeng tu jabu ni kakakmu," ninna ibana ma tu bapakna i. Boasa i ruar sian pamanganna? Kenapa itu keluar dari mulutnya? Karena itu yang memenuhi hati. Alani do dipaingothon hata ni Debata tu hita nuaeng, manang aha na naeng siulahononta, ulahon ma i sian roham. Dari hatimu. Hatimu yang benar-benar, itulah yang akan melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Apalagi di jamanta nuaeng, angka amang inang, di zaman sekarang ini, orang terus berlomba-lomba untuk mendapatkan sesuatu yang terbaik dalam kehidupannya. Berlomba-lomba untuk mendapatkan sesuatu hal yang dia harapkan dalam kehidupannya. Bahkan banyak orang sampai mampu melakukan segala hal untuk dapat meraih yang dia inginkan. Jala molo ndang dapotna i, adong ma bangko na sai somal ruar sian hadirion ni sada-sada halak. I ma gabe marungut-ungut, bersungut-sungut. Alani do dipaingothon tu hita. Selama hati kita baik, selama hati kita benar, maka sikap kita, perbuatan kita juga menjadi baik dan menjadi benar. Huingot turpuk on do tong gabe hata ni Debata di tingki laho pelantikan do ate, dohot perkenalan kepengurusan ni Ompu Raja Sirait taon na salpu. Laos i do hudokkon di tonga-tonga ni parsaoran i, songon i ma nang angka natuatuanta, na tarpillit gabe pangurus ni punguan Ompu Raja Sirait dohot boruna on. Asa sian nasa rohanta ma hita mangulahon angka ulaon i. Jala na paduahon didok hata ni Debata tu hita sadari on, manang aha pe ulaonta, aha pe na tapatupa, letakkan dalam sebuah dasar yang benar, motivasi yang benar, dan tujuan yang benar. Apostel Paulus mandokkon, ulahon ma i songon na tu Tuhan i, ndada tu jolma. Kerjakanlah itu seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Molo didok hata ni Debata i di hita sadari on, adong ma tong tolu hal na boi paratetehononta sian pandohan i. Molo didokkon Apostel Paulus, didokkon hata ni Debata tu hita sadari on, songon na tu Tuhan i, adong ma tolu hal na ingkon siingotonta. Na parjolo, molo sai tu Tuhan i do gabe arah ni nasa na taulahon i, gabe ndang hea barani hita mangulahon ulaon i herma, ndang sian nasa rohanta. Selama kita terus memikirkan bahwa apa yang kita lakukan itu adalah untuk Tuhan, maka tidak ada di antara kita yang berani untuk bermain-main melakukan apa yang harus kita kerjakan. Ai boasa? Ai tangkas do tahaporseai, ndang adong na buni di adopan ni Debata. Ndang adong na buni di adopan ni Tuhan i. Alani i didokkon Apostel Paulus, hata ni Debata tu halak Kolosse di hatiha i nang tu hita. Ulahon ma i songon na tu Tuhan i. Tuhan menjadi alamat dari segala sesuatu yang kita kerjakan dan kita perbuat. Burju pe hita angka ama tu ina, na tu Tuhan i do i taulahon. Molo burju pe angka ina tu angka ama, na tu Tuhan i do i taulahon. Gabe burju angka ianakhon tu natoras, ala tu Tuhan i do i diulahon. Angka ulaonta i taulahon sadenggan-dengganna, ala taboto na tu Tuhan i do i taulahon. Dan tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Na paduahon, molo didok na tu Tuhan i ma. Na rohangku tahangoluhon do di bagasan ngolunta on, molo nga didok tu Tuhan i, sai ro do tu rohanta, na dumenggan i do sibaenonta. Molo nga tataringoti marpardomuan tu Tuhan i, nunga laho rohanta, pasti yang terbaik yang harus kita perbuat. Ndang adong halak na barani sasintongna, molo nunga marpardomuan tu Tuhan i, ndang mambahen na dumenggan sian ngoluna. Alani i didokkon Apostel Paulus, songon na tu Tuhan i ma. Asa taronjar roha ni angka na porsea i, terus melakukan yang terbaik di dalam perbuatan-perbuatannya. Jadi di tonga-tonga ni ngolu ni keluarganta pe marsada-sada, di tonga-tonga ni parsaoranta on, di punguan pomparan Ompu Raja Sirait dohot boruna on, nang di tonga-tonga ni angka ulaonta na marsada-sada di dia pe hita, tarlumobi tu angka sundut na umposo i. Ketika kita melihat semua yang kita kerjakan itu adalah untuk Tuhan, maka kita tidak akan pernah merasa lelah dan tidak berhenti melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Jala na patoluhon, molo didok tu hita, ulahon ma i, bahen ma i songon na tu Tuhan i, gabe laos disi ma dipasunggulhon tu hita. Nasa na mangulahon tu Tuhan i, sai jaloon ni do balos ni sian Tuhan i. Di ayat 24 didokkon songon on, ingot hamu ma, sian Tuhan i do jaloonmuna siteanon i balos ni i, Tuhan Kristus i ma oloi hamu. Kita bersungguh-sungguh melakukannya, marsitutu mangulahon i, jala taingot, baloson ni Tuhan i do nasa na tapatupa i, jala sian Tuhan i sandiri jaloonta balos ni i. Jala na patoluhon sian hata ni Debata on, sipeoponta angka amang inang di tonga-tonga ni parsaoranta on. Adong gorana rumingkot tong berengonta boasa dionjar hata ni Debata hita asa mangulahon na songon na tu Tuhan i. Ingkon ingotonta do, nasa na adong di hita saluhutna silehon-lehon ni Debata do. Apa pun yang ada pada kita, semuanya itu bagian dari anugerah dan pemberian Tuhan. Termasuk ngolunta on. Termasuk punguanta on. Termasuk molo tung dipaloas hita gabe angka pengurus-pengurus di angka punguan. Songon i nang di punguan Ompu Raja Sirait on. Adong angka jabatan-jabatan di hita, adong angka ulaon-ulaon di hita, taingot ma, silehon-lehon ni Debata do i. Itu adalah anugerah Tuhan. Jika Tuhan tidak memberikan itu kepada kita, maka kita tidak akan pernah mendapatkan itu. Ra, ndang sude dope di pomparan Ompu Raja Sirait on na hea mambege kesaksian ni ngolu na hupasahat. Alai sai gabe panindangion do i di ahu, anggiat marhite i pe torop halak na boi mambegesa gabe termotivasi ngoluna. Mamereng memang silehon-lehon ni Debata do ngolu on. Alani mangargahon silehon-lehon ni Debata i, ingkon marsitutu hita mamangke ngolu na pinasahat ni Tuhan on tu hita. Ndang hea boi lupa sian hadirionku angka amang inang. Ai boha do tahe, ganteng do Pandita Abetnego Sirait on dibereng hamu tahe? Ganteng, alai nga botak on i do te. Alai adong do hamu na boi mambayangkon sasintongna 52 taon na salpu, nunga didokkon ndang adong be si Abetnego Sirait. Di tingki hatutubungku tanggal 27 Juni taon 1973, nunga didokkon tu amongku dohot tu inongku, sehat ma ho da, nunga didokkon songon i tu amangku. Ai prematur do tubu. Ai nunga didokkon tu inongku boru Sitorus i, sehat ma ho. Hape tompu ma adong sahalak perawat bidan lewat sian ruangan on. Dibereng ma na salili do inna jari-jari ni tanganku. Dung i dibereng ma ninna mangguit-guit nanget-nanget. Asing, mangolu do hape ninna rohana ma. Tor dipature ma. Dung dipature, 3 bulan di inkubator di rumah sakit, ndang marratamba dagingna. Ro ma ompungku sian inong, boan ma i tu jabu, tuhor ma godang arang, asa hupohol-poholi ninna songon i. Jadi santabi, ndang marbaju, ndang marabit ninna ompungku, sai dihaol ma torus. 3 bulan gabe jolma ma au ninna. Sian i sai huhangoluhon do angka amang inang, molo ndang Debata na mangalehon partingkian ni ngolu i, tanggal 27 Juni 1973, nga dison maradian au. Alai sahat tu sonari mangolu ate. Makana omak mangolu dope, sampe sonari sai dibayangkon ibana do na prematur i au. Sampe sonari ro dope martelepon ibana. Anaha, nga mangan ho, inna, nunga. Anaha, nga minum susu ho, inna do tu au dope. Hape nga mama. Ala sai dibayangkon ibana, boha do na jolo tingki baru tubu. Sampe sadari on, ganup manogot au dungo sian podomanku, sai hudok do, mauliate ma di Ho Tuhan. Holan ala ni asi ni roham do na mangalehon ngolu i tu au, mangolu sahat tu sadari on. Anggiat hita pe sudena pungu dison, boi laos mangkilalahon i. Hea do hita ganup manogot dungo sai tadok tu Debata di tangiangta, mauliate di Ho Tuhan. Tung denggan ni basam do, asi ni roham do, umbahen na mangolu dope au, jala adong sahat ro di ombas on. Laos i ma berengonta nang di sude panggulmiton ni ngolunta on. Manang di dia pe nuaeng angka ulaonta, di dia pe nuaeng angka, ya, aktivitasta. Tabereng ma, holan ala ni asi ni roha ni Debata, jala silehon-lehon ni Debata do i. Molo tabereng i, ndang hea dung tahilala gabe sesuatu ngolunta on, molo tung pe adong angka na boi taulahon di bagasan pardalanan ni ngolunta. Dan kita terus mau melakukan yang terbaik, karena apa yang ada pada kita benar-benar hanya pemberian Tuhan. Sehingga kita akan terus menghasilkan dan mengupayakan yang terbaik. Alani, na parpudi sian hata ni Debata on, dipaingot ma tu hita. Boha ma nuaeng ruas ni punguan pomparan Ompu Raja Sirait on, asa lam maksimal ngoluna i? Molo tapamanat angka amang inang, minimal adong tolu karakter ni jolma di portibi on nuaeng. Sai anggiat na dua karakter na parjolo ndang adong di pomparan Ompu Raja Sirait. Ise na hea marbiliar tahe? Adong na hea marbiliar? Adong do angka amang inang? Adong do hea husungkun songon i, didokkon, "Amang pendeta, nggak boleh main biliar." Siapa bilang nggak boleh main biliar? Berjudi pakai biliar yang tidak boleh. Alai molo hea tabereng, manang hea kita bermain atau ada penggemar bermain biliar, ada tipe manusia seperti bola biliar. Tipe ini adalah tipe manusia yang pasif, tipe manusia yang tidak mempunyai kemauan, tipe manusia yang tidak mempunyai inisiatif, tipe manusia ingkon dionjar-onjar, baru boi, baru olo, baru marpambahenan. Godang do nuaeng halak na sisongon i. Tidak punya inisiatif, tidak punya kreativitas, tidak punya kemauan. Dia hanya diam pasif saja. Padahal dia punya talenta, punya kemampuan, punya kapasitas, punya sesuatu hal yang bisa membuat banyak hal di dalam kehidupan ini. Tapi dia tipe bola biliar. Ingkon jolo dionjar-onjar, ingkon jolo diantuk asa maju. Ndang adong i di pomparan Ompu Raja Sirait on. Amen. Na paduahon, adong tipe manusia kapal selam. On nga jotjot tabege on ate. Di Natal na salpu au nuaeng marhobas songon pandita di HKBP Cijantung. Di Natal taon 2024 di jamitangku hudokkon songon on. Ala gok hian gareja i. Hampir sude gareja do ra songon i amang inang ate. Di angka hurianta pe songon i do. Mamasang tenda do gareja molo Natal kan. Jadi di jamitangku di Natal i hudokkon, "Terima kasih sudah datang sekarang, selamat datang Natal yang akan datang," ningku do. Alani aha? Ndang mungkin tiap minggu ingkon gabe martenda. Kenapa? Banyak sekali orang yang bertipe kapal selam. On pe ndang adong on di pomparan Ompu Raja Sirait. Amen. Minimal ndang adong na mangaku, kan? Sering tenggelam, tidak kelihatan, bekerja tergantung mood. Ini tipe manusia, ketika dia suka akan dikerjakan, tetapi jika tidak suka, dia akan diam. Alai tipe na patoluhon on ma, tipe ni sude pomparan Ompu Raja Sirait. Asa saut songon na nidokkon ni hata ni Debata, mangulahon sian nasa roha, mangulahon songon na tu Tuhan i, mangulahon yang terbaik. Manusia dengan tipe jam. Tipe ini menjadi tipe terbaik. Manusia yang bertipe jam ini adalah manusia yang mempunyai visi dalam pekerjaannya, dalam kehidupannya. Motivasinya untuk melangkah pasti, karena dia tahu apa tujuan dari apa yang dikerjakannya. Ai songon jam na di pudian i. Ya. Selama baterainya ada, maka dia akan terus berputar. Mau siang, mau malam, mau ada orang di gedung sopo marpikir ini atau tidak ada, maka dia akan terus berputar, membuat jam itu terus berjalan. I ma nidokkonna tipe manusia jam. Hita on pe, orang suka tidak suka, orang berkenan atau tidak berkenan, tetapi dia terus memiliki visi untuk melakukan yang terbaik, dari segenap hatinya melakukan yang terbaik untuk Tuhan. I ma nian sihangoluhononta di tonga-tonga ni ngolunta on, di tonga-tonga ni ngolu ni keluarga pomparan Ompu Raja Sirait, di keluarga marsada-sada. Rade do hita manghangoluhon i angka amang inang. Ya. Ro do hita nuaeng, taboan ma annon tu ganup bagasta. Songon ama hita, saulahon ma i, songon ina hita, tahangoluhon ma i, songon angka natoras dohot angka ianakhon hita, tarbaen hita ma i. Asa las sian i ma adong hirim ni rohanta nang pinompar ni pomparan Ompu Raja Sirait on menjadi generasi-generasi yang cemerlang, generasi-generasi yang memiliki nilai-nilai yang besar, terutama di tonga-tonga ni bangsonta Indonesia on. Molo dibaen panitianta pe subtema ni ulaonta on, supaya ketika Indonesia memasuki masa peringatan tahun emasnya tahun 2045, ada generasi-generasi muda dari Pomparan Ompu Raja Sirait juga cemerlang, bersinar, berkilau di sana. Dohot do las rohanta nuaeng ate. Ala adong sada sian tonga-tonga ni pomparanta gabe parsidohot di tonga-tonga ni, ya, panggomgomi pamarenta ni bangsonta Indonesia. Ndang huboto ro annon abang i ate. Ro do tahe kira-kira abang menterita. Ya. Alai holan mambege margana i dohot do hita bangga kan? Bangga do hita tahe? Bangga. Mudah-mudahan tahun 2024, 2045 ada banyak marga Sirait, Pomparan Sirait yang semakin cemerlang karena kita dengan segenap hati, dengan bersungguh-sungguh memakai waktu dan kesempatan ini melakukan yang terbaik, termasuk marhite-hite punguan Pomparan Ompu Raja Sirait on. Aha na so tarbaen hita be sasintongna? Sian godang ni ruas ni pomparan ni Ompu Raja Sirait naung binasabasahon ni Debata na tarpasupasu i. Antong tarpangke ma i pangkeon ni Tuhan i. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan. Nunga dipalaos Ho hami angka na pinasupasum, angka pomparan ni ompunami, pomparan Ompu Raja Sirait dohot boru na adong di luat on, di Jabodetabek on. Marsaor hami nuaeng di inganan on, patupahon partangiangan mandok mauliate, partangiangan mamonai taon 2025 on. Mauliate di Ho Tuhan, nunga dipatulus Ho ulaon i, jala nunga dipangkulingi Ho hami marhitehite hatam. Antong hupeop hami ma i, hupahusorhusor hami, jala hupaloas hami i mangula di bagasan sandok panggulmiton ni ngolunami. Asa manang aha pe sibahenonnami, sian nasa rohanami ma i huula hami. Jala huulahon hami ma i songon na tu Ho tu Tuhannami, ndada tu jolma. Asa sian nasa gogo, sian nasa roha, na dumenggan sai bahenonnami sian tongatonga ni angka panggulmiton ni ngolunami. Hutangihon hami ma nang sude pomparan ni Ompu Raja Sirait, mamungka sian angka na umetmet, sahat ro di angka natuatuanami, pasupasu hami saluhutna Tuhan. Sai lehon dope asi ni rohami di hami, marhitehite ganjang ni umur, hahipason, gogo, dohot las ni roha. Pasingkop nang angka ngolunami marsadasada. Antong sahat di Ho ma nang parsaorannami on, sahat ro di ujungna annon botari. Asa tongtong hami di bagasan dame dohot las ni roha. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami i, husombahon hami ma tangiang, elekelek dohot pangidoannami. Amen. Marende ma hita, dung sidung annon marende on, sahat ma hita tu tangiang pangondianon. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, Debata ni si Jakob, si Isak dohot Debatanami do Ho Tuhan, marhitehite Jesus Kristus, sihongkop jala sipalua hami. Di bagasan asi dohot holong ni roham, diiring-iring jala diramoti Ho do parngoluonnami sian taon 2024 na salpu, dipatolhas Ho hami Tuhan taripar tu taon 2025 on di bagasan las ni roha. Ale Tuhan, alani marsada ni roha do panitia dohot pengurusnami laho pasangaphon goarmu na badia i di pesta partangiangan bona taon 2025 on, asa gabe hasahatan ni pasupasu ma i Tuhan tu pomparan ni Ompu Raja Sirait Jabotabek manomunomu taon emas di 2045 na ro on. Ale Tuhan, nunga ditangihon hami jamita na nipasahat ni amanami Pandita Abednego tu hami saluhutna. Lopokkon ma i Tuhan tu bagas rohanami be, asa gabe jamita na mangolu i di pargulmiton ni pamatangnami dohot partondionnami siganup ari. Tuhan, mangido hami tu Ho di tangiang pangondian on, di anakkonnami na dipaluahonmu tu hami ganup marsadasada. Ramoti Tuhan saluhutna nasida. Ajari hami angka natorasna laho marmunumunu sude pomparannami na dipaluahonmu tu hami. Suang songon i Tuhan, ianakkonnami na di bagasan parsikolaan, SD, SMP, SMA, sahat tu perguruan tinggi. Ho ma ale Tuhan na mandongani nasida di parsikolaanna. Ajari nasida Tuhan asa boi nasida mangulahon ulaon na hombar tu lomo ni roham. Jala pasupasu hami angka natorasna. Boi hami margogo mamunumunu angka pomparannami be na dipalehonmu tu hami ganup marsadasada. Ale Tuhan, di angka ianakkonnami naung tang pamatangna, lehon di nasida ale Tuhan sirongkap ni tondina asa boi nasida Tuhan berkeluarga, boi nasida Tuhan pasangap goarmi di bagasan keluarga nasida. Asa boi jongjong keluarga-keluarga na baru Tuhan di pomparan ni Ompu Raja Sirait se-Jabotabek on. Suang songon i Tuhan, di anakkonnami angka naung marhasohotan alai ndang dipasahat Ho dope tu nasida silas ni roha nasida parianakhonon. Tong ma Tuhan mangelek hami tu Ho, asa tong parrohahon nasida Tuhan. Boi ma nasida nian pasahatonmu tu nasida angka parianakhonon, asa boi nasida mamuji pasangaphon goarmi Tuhan di bagasan las ni roha. Tuhan, mangido hami tu Ho di angka parkarejoannami be na marragam i. Tong ma Tuhan ramoti sude angka hami, angka ianakkonnami, angka borunami, sude tahe pomparannami angka naung mandapot parkarejoanna be. Asa boi nasida hot Tuhan di hundulanna. Boi nasida Tuhan mangulahon ulaonna, mangulahon parkarejoanna na so maralo tu asi dohot holong ni roham. Ale Tuhan, mangido hami tu Ho di angka punguannami di bagasan parsahiton, di bagasan pemulihan parsahiton na so diboto hami goarna ganup marsadasada. Pasupasu Tuhan angka obat dohot sipanganon. Asa boi Tuhan marhitehite obat dohot sipanganon i, boi malum angka sahit nasida, boi marolopolop hami Tuhan di ariari na mangihut, rap dohot punguannami on di bagasan las ni roha. Ale Tuhan, mangido hami tu Ho di panitianami naung ojak taon 2024 na salpu. Dohot angka pengurusnami Tuhan, lehon ma di nasida sada las ni roha laho mangurus sude Tuhan angka program kerja nasida. Asa boi nasida Tuhan mangula sian nasa roha songon na tu Tuhan i. Asa marhite-hite i Tuhan, marsangap goarmu di punguan i, gabe marsangap tong goarmu di sude panggulmiton ni pomparan ni Ompu Raja Sirait dohot na adong hamuliangna. Ale Tuhan, tong do hami mangido pangondianon tu pemerintahan nami di pusat, di daerah na tertinggi dohot na terendah. Ajari nasida Tuhan, asa boi pimpinan negara nami on, sian mulai presiden sahat tu kepala desa, boi nasida Tuhan marlas ni roha mangulahon ulaonna hombar tu holongmi, asa boi Tuhan hami sude ojak gabe taon emas 2045 na ro on. Tuhan, dosa nami na godang i na hututup hami maradophon jolma. Tarlumobi ma i Tuhan maradophon Ho, jumolo ma sesa i, asa tolup dope hami manjalo habara ni pasu-pasum di parngoluon nami on. Tuhan, godang do pangidoan nami tu Ho. Alai Ho do ale Tuhan na umboto aha na porlu di panggulmiton nami. Pasingkop ma Tuhan tangiang nami on marhite-hite Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma muse hita sian nomor 435, ayat 1, Marolop-olop tondingki, papungu pelean. Rap dohot au endehon ma endengkuna Imbaruda. Sonang i tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, torang marlas ni roha. Sonang i tung jumpang Jesus. Taendehon ayat 1, rim ma hita jongjong. Marolopolop tondingki, ai nang ditobus Jesus i. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang i tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, torang marlas ni roha. Sonang i tung jumpang Jesus Tuhanki. Hahaanggi na pinaribot punguan pomparan Ompu Raja Sirait se-Jabodetabek. Nunga tatangihon hata ni Debata di partangianganta di tingki on, na mangarahon hita asa marparange hombar tu lomo ni rohana i. Ale Tuhan, sai patau ma hami patupahon lomo ni roham. Situtu do na hudokkon tu hamu. Nasa na binahenmuna tu sada sian anggingku angka na metmet on, na tu ahu do i dibahen hamu. Hamu angka dongan, didok hata ni Tuhanta, hubahen pe ho gabe bangso na bolon, jala pasupasuonku ma ho, jala pabalgaonku goarmu, asa gabe pasupasu ho. Ale Tuhan, patupa ma ahu asa gabe pasupasu. Mula na denggan tu halak sude, songon binahenna tu ho. Ingot urupi luhut na gale, gabe parholong ma ho. Bahen ma hamu parhiteanku, pasupasu pabalbali. Ale Tuhanku, patupa ma ahu, pasupasu Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita sumombahon tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Hundul ma hita saluhutna. Horas ma di hita. Standby aja, Bang. Shalom. Terima kasih kepada hamba Tuhan yang sudah memimpin acara ibadah kita pada saat ini, yang sudah memberitakan firman Tuhan buat kita. Baik, sebelum kita melanjutkan ke acara berikutnya, boleh kita berikan kesempatan juga untuk bersalam-salaman dengan saudara-saudara kita. Bawah atau di atas? Bawah. Iya. Pak, ini dong, Pak. Situ aja. Ini digeser lah ini, apa, podium. Mohon kepada rekan panitia, rekan panitia, supaya podium ini bisa digeser. Ya, itu ada untuk ini, door prize. Kemudian kepada rekan panitia juga, mungkin door prize-nya bisa dipindahkan ke depan. Iya. Ini boleh, ya. Iya, biar kelihatan kepada tamu-tamu kita. Selamat datang kepada Amang dan Inang yang mungkin baru nyampe, ya, masuk ke dalam ruangan ini. Silakan mengambil tempat duduk yang sudah kami persiapkan. sesuai dengan Di penerima tamu mendaftarkan, karena nama-nama penerima tamu itu akan diundi. Jadi yang sudah mendaftarkan akan diundi. Sip. Iya. Oh ya, dan ada limitnya. Pendaftaran akan ditutup jam 2 siang. Jadi jam 2 sudah tutup. Tidak lagi ada yang mendaftar. Jadi mohon amang inang yang belum mendaftarkan, segera mendaftarkan di penerima tamu. Karena nama tersebut akan diundi. Iya, kepada Ibu MC, break sebentar, supaya mereka duduk dengan tenang. Betul sekali. Kita nyanyikan dulu satu buah lagu rohani. Betul sekali, Bang Pahala. Baik, selamat berpesta bona taon buat seluruh keluarga besar dari punguan Ompu Raja Sirait dohot boruna. Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat marpesta bona taon buat kita semuanya. Boleh Amang sambil mempersiapkan acara selanjutnya, kita nyanyi bersama memuji Tuhan. Ndang alani hagogoonki. Boi ahu mardalan di ngolungkon. Ahu tulangkon na di lambungki. Tung so boi ahu songon on. Ho do hagogoon. Panuhon ia. Boleh kita bernyanyi? Hubereng bohim las martangiang. Marende hita sude. Ngurupi. Amin. Sai tiop tanganku, sai togu ma ahu. Ai Ho do Tuhan pargogo ni ahu. Boleh kita tepuk tangan. Ada Bang Pahala Sirait yang menemani saya. Kita sambil memuji Tuhan. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Sama-sama kita. Ku pandang wajahmu. Pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku. Peganglah tanganku. Jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Betul sekali. Karena pertolongan Tuhan ya, Bang, ya. Betul. Kita semua bisa berkumpul di sini. Tentunya merayakan hari yang indah, marbona taon, seluruh pomparan ni Ompu Raja Sirait. Boleh sekali lagi, Amang Inang, kita bernyanyi buat Tuhan, memuliakan nama Tuhan. Hubereng bohim. Semua. Hubereng bohim las. Mangido. Amin. Kurang keras. Sai tiop tanganku. Sai tiop tanganku. Ai Ho do Tuhan, ai Ho do Tuhan pargogo ni ahu. Boleh lebih keras lagi, Amang Inang, kita nyanyi. Hubereng bohim las martangiang ahu, mangido pangurupion di ahu. Sai tiop tanganku, sai togu ma ahu. Ai Ho do Tuhan pargogo ni ahu. Ai Ho do Tuhan pargogo ni ahu. Boleh kita tepuk tangan, Amang Inang, memeriahkan acara ini. Baik, terima kasih. Iya, kita berikan tepuk tangan dulu buat kita semua yang sudah hadir dan duduk dengan manis, karena kita akan melanjutkan acara kita berikutnya. Yes, baik. Iya, kita duduk dengan manis, ya, kita duduk dengan tenang, Nanti semua akan berjalan dengan sedemikian rupa. Iya, jadi kalau tidak cukup tempat duduknya sesuai dengan horong yang sudah diatur, silakan duduk di kursi yang kosong. Jadi di mana aja boleh duduk. Di sebelah kanan saya masih kosong. Betul. Amang inang boleh isi di sebelah kanan saya. Ini masih kosong loh ya. Jadi nggak perlu takut, masih kosong, masih bisa. Sebelah sana. Undangan, undangan. Baik. Kepada amang dan inang atau tamu kami atau tamu kita, Ompu Raja, ya, yang datang dari luar kota, di luar Jabodetabek, itu ada tempat duduk khusus yang sudah disiapkan oleh panitia di sisi kanan daripada panggung ini, sisi kanan daripada MC, ya, atau sisi kiri kalian. Boleh mengambil tempat duduk di sana untuk tamu-tamu kami yang datang dari luar kota atau tamu undangan. Kira-kira gitu ya. Ya, tamu undangan ya, Mang, ya. Supaya nanti jangan dikira kita nggak mengatur. Ya, karena itu undangan ya, Mang, ya. Betul. Jadi kita kasih tempat istimewa. Benar, benar sekali. Jadi mohon diatur sedemikian. Dikasihkan keistimewaannya. Oke. Oke. Siap, kita lanjutkan. Baik, Amang dan Inang, sudah bisa kita lanjutkan acara kita berikutnya? Sudah? Sudah ya? Oke. Ini ada artisnya juga ya, Mang, ya? Artis, nanti kita akan bicarakan. Oke. Silakan duduk dengan tenang, kita akan lanjutkan acara berikutnya, yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya yang akan dipimpin oleh Nyonya Delima Simangunsong boru Sirait. Hadirin dimohon untuk bangkit berdiri. Hadirin dimohon untuk duduk kembali. Terima kasih kepada ito saya, Delima Simangunsong boru Sirait, yang sudah memimpin Indonesia Raya buat kita. Kita lanjutkan acara kita berikutnya. Ada pantun ya, Amang, lo. Oke. Oke. Nanti kalau aku kasih pantun, ada soundnya ya, cakep gitu ya. Karena kenapa aku bikin pantun? Karena kita juga ada pemilihan. Pemilihan bagi performan Performan yang paling bagus, yang paling cantik, lima wanita, lima pria akan dapat hadiah berupa angpau. Jadi amang dan inang siap-siap, nanti yang terpilih akan mendapatkan hadiah dari kami berupa angpau. Oke? Baik, kita lanjutkan kepada acara berikutnya, yaitu laporan panitia partangiangan bona taon 2025 yang akan disampaikan oleh sekretaris panitia. Kepada Bapak Martua Sirait kami persilakan. Kami persilakan. Di hamu amanta raja, inanta soripada, pomparan ni Ompu Raja Sirait dohot boru nami, songon i nang di angka undangan, hupasahat hami do undangan tu pomparan Ompu Raja Sirait na adong di Karawang, di Bandung, di Serang, nang songon i di pengurus ni Punguan Sirait Jabodetabek 1951. Hupasahat hami ma tabe sian hami pengurus Punguan Ompu Raja Sirait Jabodetabek. Horas. Ia parpunguanta on i ma pesta bona taon di na mamungkai pengurus baru, tarpillit do di bulan Desember taon 2024, 2023, pengurus na imbaru marhite-hite ketua umum dohot sekretaris umum, laos nasida do gabe formatur ni pengurus. Dipabangkit ma pengurus na imbaru dohot penasehat dohot pengawas di bulan Juli taon 2024. Marhite i mandok mauliate di na naung tarpillit pengurus baru, laos mandok mauliate tu Tuhan di na boi mamolus hita di angka na gulmit, i ma di masa-masa Covid. Na jolo, dipatupa ma ulaon pesta bona taon 2025 on dohot tema mangula sian nasa roha songon na tu Tuhan i. Sian na mulai Desember 2023 nunga dipadalan pengurus punguan angka ulaon las ni roha dohot ulaon habot ni roha di punguanta on. Songon i nunga dipatupa renovasi ni monumen ni Ompu Raja Sirait marhite-hite pemasangan pagar dohot angka infrastruktur. Di pesta bona taon 2025 on, i ma pesta bona taon paopathon di hita, sian data naung didata pengurus, adong do 1.000 kepala keluarga ni punguan Ompu Raja Sirait marhite hita na maranggi nang songon i boru. Jala berdasarkan catatan na masuk tu panitia sahat tu sadari on, nga adong 600 keluarga na pasahat toktok ripena. Di pesta bona taonta sadari on, tapasahat do annon angka sipalas roha tu natuatuanta naung marumur 70 taon tu ginjang, tapasahat do sipalas roha tu angka donatur na dipasahat tu punguanta, jala tapasahat do angka sipalas roha tu angka dakdanak. Marhite on anggiat boi marhite pesta bona taonta on lam meningkat angka sihasadaon roha di hita ni pomparan ni Ompu Raja Sirait di Jabodetabek on. Songon i ma laporan sian panitia na boi hupasahat hami. Mauliate ma. Baik, kita berikan tepuk tangan yang meriah kepada Bapak Martua Sirait sebagai sekretaris punguan kita. Ya, terima kasih, Amang. Ya. Tadi kan ada pantun. Pantun. Cuman belum sempat disampaikan. Iya, ya, sekarang berpantunlah, Inang. Oke. Kita pantun ya. Tolong kalau direspon ya. Jalan-jalan ke Pamulang. Jangan lupa beli rengginang. Amang dan Inang, siapa sih pemenangnya? Oke, begitu kira-kira, Amang. Oh, gitu? Iya. Gimana ya? Gue juga bingung menutupnya ya. Gak apa-apa ya, Amang ya. Iya. Oke, kita lanjutkan acara kita. Jadi begini, iya. Untuk Amang dan Inang yang sudah hadir pada saat ini, panitia mempersiapkan acara sedemikian rupa. Nanti ada tortor horong-horong. Ya, tortor horong-horong. Tortor juga dari pengurus, ya kan? Kemudian juga ada hiburan dari artis-artis dari kita boru Sirait dan juga artis-artis dari jebolan dari Idol. Wow, siapa ya kira-kira ya? Iya dong. Indonesian Idol ya, teman dunia ya. Indonesian Idol. Terus kemudian juga ada dari kami tadi trio, karena kami baru sekarang ketemunya, jadi yang gampangnya kami sebut namanya trio Coca-Cola aja. Nanti kemudian di belakang layar untuk bagian sound system, di situ ada yang mensupport Joseph Tambunan, ya. Oke. Kemudian ada tim Gondang Sabangunan di sini yang siap untuk melayani kita dan mensupport acara kita ini sampai selesai. Selesai. Gitu. Oke. Baik. Baik. Kemudian yang berikutnya kita masuk kepada acara yang kedua. Ketua. Sambutan. Sambutan kepada pengurus Sirait se-Jabodetabek 1951, Ketua Umum SJ 1951. Waktu dan tempat kami persilahkan. Iya. Kita dengarkan sambutan dari pengurus ORSJ yang akan disampaikan oleh Ketua Punguan. Horas ma di hita saluhutna. Dison jongjong hami pengurus Ompu Raja Sirait Jabodetabek mandok mauliate tu Tuhanta. Alana live streaming do acaranta on, godang manonton di luat na dao. Jala hita marragam do di Ompu Raja. Disambut ma nasida, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parjolo pasahat hami mauliate ma, tapasahat hita mauliate tu Tuhanta, diala las ni rohanta di sadari on, di parpunguanta Ompu Raja Sirait Jabodetabek dohot boru. Boi hita rap pungu marlas ni roha. Na paduahon pasahat hami mauliate tu penasehat dohot pengawas ni Ompu Raja Sirait Jabodetabek. Suang songon i sude pengurus, tarlumobi tu panitia naung paradehon inganan dohot angka haporluan ni pesta bona taon partangiangan sadari on. Dison huundang hami do tong Punguan Ompu Raja Sirait Bandung, Kota Bandung, Karawang, tarlumobi pengurus Sirait Jabodetabek 1951. Siala las ni roha ni pomparan ni Ompu Raja Sirait Jabodetabek di sadari on. Molo hubereng di data na masuk tu panitia, hurang lobi ma songon na didokkon ni sekretaris panitia, tongkon on 600 naung manggarar toktok ripe. Alai diparetongkon lobi do sian 1300 anggota punguan i. Dison mangido ma hami sian pengurus Ompu Raja di parpunguanta, ala dison nama parjumpanganta jala mangalehon data, asa adong data na real di punguan i, Rap ma hita marbeta-beta. Alana hami pe pengurus punguan i adong alani anggota i do. Jadi rap mangulahon ma hita di sude punguanta, di punguan sosial, punguan las ni roha, baik suka maupun duka. Na parpudi pasahatonku ma molo tung adong na hurang lobi panjaloonami di punguan on, di parpunguanta on, mangido maaf hami sian pengurus, alana pengurus merangkap panitia. Jadi Tuhanta ma na mangalehon gogo di hita, Tuhanta ma na mangalehon punguan on, padamehon sude, padomuhon sude di hita pomparan ni Ompu Raja dohot boru Jabodetabek, dohot punguan Ompu Raja Sirait dohot boru se-Indonesia, sedunia. Songon i ma hata sambutan sian hami pengurus, Tuhanta ma na mangalehon gogo di hami, tarlumobi di hita sude anggota. Mauliate ma di Tuhanta, horas. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Amang. Baik, terima kasih kepada Ketua Punguan, Abang Jaulim Sirait, yang sudah menyampaikan kata sambutan mewakili pengurus ORSC. ORSC. Oke. Ya. Baik, kita masih mendengarkan sambutan yang kedua, karena kalau tidak ada ini, tidak afdol acara kita ini. Betul. Kita akan sampai kepada sambutan yang kedua, mewakili boru atau hela, yang akan disampaikan oleh Bapak Thomas Tampubolon. Waktu kami persilakan. Silakan, Amang Boru. Amang Boru. Ya, silakan. Oke. Ya, kita berikan tepuk tangan dulu yang meriah buat boru dan hela kita, Bapak Thomas Tampubolon. Horas ma di hita saluhutna. Hulahula nami, raja i, Raja Sirait, sian ketua panitia na nihormatan, dohot ketua punguan ni Ompu Raja Sirait dohot boruna se-Jabodetabek. Parjolo tongtong dohononta mauliate tu Amanta na martua Debata, ala boi saut jala sahat pesta bona taon ni punguan Ompu Raja Sirait se-Jabodetabek, apala di tingki on. Tu parjolo tu angka donganku boru ate, angka pariban niba na adong dison. Molo tung ahu pe naeng mewakili hita sudena, sian boru, sada silompa gadong, dua silompa ubi ate. Molo tung ahu pe naeng mewakili, ba sude ma hita dapotan las, marlas ni roha disi ate. Sai anggiat ma marhite ulaonta sadari on tarida songon naung tema ni punguan ni sadari on didokkon, mangulahon ulaon sian nasa roha, songon na mangulahon tu Tuhan i. Sada tema yang begitu hebat, jala molo hubereng apala di tingki on, terus terang ma dohonon, masihol do sude angka ruas ni punguan on rupani ro tu ulaon pesta, ala on dope sebagai boru iba, ulaon ni hulahula i, songon on marbona taon, begitu meriahnya dan besarnya na ro. Martepuk tangan jo tu hita sudena. Molo hubereng dohot i ginjang. Kebetulan nangkin pas dope sahat ahu, idokkon, lae nangkin hulahula i, jongjong ma hamu inna, ala ndang adong be tempat duduk, ba na uli ningku. Jadi, i ma patuduhon molo naung masihol sude ruas i, ruas ni punguan Ompu Raja Sirait dohot boruna se-Jabodetabek, tu ulaon parpunguan sisongon on. Sai anggiat ma tutu molo binereng pesta ala na jolo iba tung leleng do jadi bendahara ni punguan ni Sirait. Sada dope di tingki Sirait se-Jabodetabek, adong 10 taon lobi sebagai bendahara, Ra boi dohononku, ndang pola berlebihan. On dope na umgodang na hadir di ulaon pesta bona taon, partambengan bona taon. Di hita sudena, hulahulanami, suang songon i nang borunami. Sai anggiat tutu songon subtema ni ulaon on, marhite punguan Ompu Raja Sirait, betul-betul menjadi habaoran ni pasupasu tu ruasna, tu masyarakat, suang songon i nang tu negara. Alai ingkon masiurupan, masihaholongan do, kerjasama do hita tutu songon ni pangido ni ketua panitia, beha asa betul-betul boi mardalan punguan Ompu Raja Sirait on. Berdasarkan pengalaman niba di punguan ni marga niba, memang adong dua hal na selalu menjadi tugas pokok utama ni punguan i, i ma di tingki las ni roha dohot arsak ni roha. Molo tingki las ni roha ra mungkin molo pesta, isarana unjuk, ba boi do godang ro jolma. Alai molo ro ma tingkina di arsak ni roha, isarana na monding, ingkon tarida ma tong hadirian ni punguan i, bahwa betul-betul ibana habaoran ni pasupasu tu angka keluarga na tading, na berduka, memberikan penghiburan. Jadi tarida ma eksistensi, bahwa tarida kehadiran, bahwa kita tidak hanya omong songon subtemanta on, bahwa betul-betul adong hadir disi punguan, mewakilin punguan Ompu Raja Sirait, khususna di ulaon arsak ni roha. Jala memang niakuan do bahwa ya bagaimanapun juga pengurus ini kan perlu perhatian. Porlu do tong transportasi, na ingkon pingkiranta. Angka na karejo be do. Jadi alani tatumpahi ma nasa segala kemampuanta punguan i asa marhite i tutu betul-betul bisa bekerja untuk menjalankan program naung disangkapi pengurus untuk tahun 2025 dohot tahun na mangihut. Pos do roha, molo di sada ni roha hita, aha pe na masa, molo tung pe keprihatinan di tahun 2025 on, molo tabereng rupani keadaan ekonomi dohot terjadinya PHK dan sebagainya, alai pos do rohanta. Marhite pos ni rohanta na boi melewati masa-masa Covid 2019, kurang lebih 3 tahun bisa kita lewati dengan baik, ala ro, tongtong do Tuhan i mandongani hita saluhutna. Alani pos do rohanta, di pos ni rohanta i, apapun yang keadaan sekarang ini, baik di bidang perpolitikan maupun ekonomi, alai di sada ni rohanta sudena hita, ruas ni punguan Ompu Raja Sirait dohot Borneo Jabodetabek, saya yakin bahwa punguan ini akan tetap berjaya dan betul-betul eksis, akan bermanfaat tu sude angka ruasna. Alani terakhir dohononku, balintang pagabe ma tumandangkon sitadoan, ari ni hita do na marhulahula marboru. Molo tongtong da jala dapot pasupasu, molo tongtong saoloan di sude ulaon. Sahat-sahat ni solu ma sahat bontean, nga sahat jala saut punguan pesta bona taon, partambengan bona taon Ompu Raja Sirait dohot Borneo Jabodetabek. Sahat ma tu hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. I ma hata sian hami boru. Mauliate. Terima kasih kepada lae-lae ya. Lae saya Thomas Tampubolon yang sudah memberikan sambutan mewakili boru atau hela. Luar biasa tadi sambutannya dan memberikan semangat kepada kita karena baru kali ini katanya beliau hadir di acara Ompu Raja yang saya lihat ya. Mudah-mudahan dengan kehadiran dan sambutan dari lae saya bisa memberikan semangat yang baru lagi kepada seluruh pomparan dari Ompu Raja yang hadir pada saat ini. Sekarang acara berikutnya adalah sambutan kepada pengurus Sirait se-Jabodetabek 1951. Ketua Umum SJ 1951, waktu dan tempat kami persilahkan. Iya. Kita berikan dulu aplaus yang meriah kepada Ketua Umum SJ 1951 yang akan memberikan kata sambutan buat kita semuanya. Buat artis ya, nggak apa-apa. Mauliate ma di hita saluhutna. Amang parmusik nami, Partagading songon na igoyang jo satongkin jo. On ma artina hita marpesta. Santabi di hamu angka amang tuangku, angka sude hamu, amangborungku, laengku, inang tuangku, nang hami, au kebetulan Sirait Siagian do. Jadi ndang adong dohononku agia anggo so ndang amang tua. Tarlumobi hita sian undangan. Antar songon na umhebat do hita undangan. Umtimbo mejanta dohot hundulanta ibaen panitia. Mauliate ma di hamu panitia. Parjolo hormat nami ma tu hamu natuatua, Ompu Raja Sirait Jabodetabek. Na paduahon angka boru Ompu Raja Sirait Jabodetabek. Penasehat Ompu Raja, ketua dohot pengurus Ompu Raja, nang panitia bona taon. Godang naeng sidohononku, alai huparsingkat ma ate. Hami, au mewakili Sirait Jabodetabek 1951. Sonari disuru ketua umumta, Sintua Bernard mewakili ibana di jolo mangkatai. Molo tarimangrimangi do aha do Ompu Raja i, nunga tolu periode, manjala tolu periode ma au gabe pengurus di Sirait Jabodetabek. Alai ndang dapothu dope aha do arti ni Ompu Raja i. Jadi mungkin manang andigan ma ra mangkatahatai nama ra au, anggo so i konsultasi tu bekas sekum Sirait Jabodetabek. Nga jotjot au sabotulna mangkatai. Alai ndang dapothu dope aha do goarna, inti utamana. Alai na saleleng on, molo taparrohahon do, jadi motor Sirait Jabodetabek itu dari Ompu Raja. On ma sipasahatonku tu hita, hami pengurus Sirait Jabodetabek, na periode nuaeng on, berakhir ma November 2025 na naeng ro. Molo na saleleng on, motorna sian Sirait Ompu Raja, boha do baenonta padengganhon tu joloan on. Nga piga hali huhatahon i tu piga-piga angka donganku pengurus, molo piga hali hita, aha, periodisasi, agak adong tegang-tegang. Jadi nga piga hali hucoba huhatahon, asa tabaen ma marsoring-soring. Piga-piga sian nasida setuju do i. I ma na pertama. Na paduahon, na huboto Ompu Raja i angka pengusaha, angka pekerja giat, dan mudah-mudahan sudah ada penghimpunan sumber daya untuk memajukan Ompu Raja yang masih dalam start mencari-cari sesuatu. Tu angka naposo, i do artina. I ma, aha ma na boi ulahononta tu joloan on, ya kita bangun sinergisasi antara piga marompuompu. Jadi godang titipan ni ketua i tu au, alai ndang pola hujaha be sude. Jadi aha ma na boi siulaonta sadari on, boha baenonta marlas ni roha, patudu ise ma na boi gabe panutan, ise ma na boi gabe urupan, ise ma na boi dongan na mardiskusi. Huhilala i ma na boi pasahatonku tu hita saluhutna, selamat berbona taon ma di hamu sude pomparan ni Ompu Raja Sirait Jabodetabek dohot angka undangan na sian luar Jabodetabek. Horas ma. Baik, terima kasih kepada Ketua Umum SSJ 1951 yang sudah menyampaikan kata sambutan. Hah? 1951. 1951. Iya. Iya. Kemudian, kalau ini informasi buat anak kita, atau mungkin kalau yang di depan ini manggil cucu ya. Untuk anak-anak, cucu-cucu yang ikut sama papa dan mama, semuanya naik ke atas, ya. Anak-anak, cucu-cucu yang masih ada bersama dengan orang tua, supaya naik ke atas. Tetapi kelas 6 ke bawah, ya. Kelas 6 ke bawah ya, anak kelas 6 ke bawah naik ke atas, naik ke atas. Karena mereka mau dibagikan makanan duluan. Makanan, konsumsi, ya. Tapi belum goodie bag-nya kan, belum, belakangan. Belum. Nanti goodie bag. Tenang. Iya. Acara masih panjang ya. Iya. Jangan pulang dulu karena banyak sekali hadiah-hadiah yang akan kita kasihkan. Lagi pula anak-anak itu kan nanti ada manortor sendiri. Manortor, ya. Gitu ya. Oke. Oke. Baik. Sambutan yang terakhir. Kami panggil untuk mewakili natua-tua ni Sirait, kepada Bapak Pendeta Bernard Sirait kami undang dan kami berikan waktu. Waktu dan tempat kami persilahkan. Ya. Bapak Pendeta Bernard Sirait untuk menyampaikan kata sambutan kepada kita. Ya. Sambil Bapak Bernard berjalan ke depan, mohon perhatikan konsumsi untuk parmusik dan kawan-kawan. Mauliate. Horas ma di hita sude, pomparan ni Ompu Raja. Salom. Haleluya. Na pinorsangapan, natua-tua ni Ompu Raja, pengurus ni Ompu Raja, pengurus Sirait Jabodetabek 51. Di sude hita na hadir dison, pomparan ni Ompu Raja, sai Tuhanta ma na mandongani, mamasu-masu hita ganup marsada-sada. Temanta di bagasan sadari on cukup sangat urgen sekali untuk kita renungkan. Mangula sian ias ni rohamuna songon na tu Tuhan i. Molo di bariban didok ma on, work heartily as serving the Lord. Perbuatlah dengan segenap hati seperti untuk Tuhan. Dan rupanya tema ini bukan hanya slogan saja, tapi inilah yang mendasari punguan Ompu Raja, terutama pengurus dan panitia. Sekalipun banyak tantangan, banyak kendala, tetapi semuanya dapat berjalan dengan baik. Subtema kita cukup bagus juga. Pomparan ni Ompu Raja Sirait dohot boru, gabe hasahatan ni pasu-pasu tu pomparanna, tu masyarakat, dohot bangso, manomunomu Indonesia Emas 2045. Luar biasa ini harapan. Mudah-mudahan ini juga menjadi harapan dambaan sude Ompu Raja. Asa anggiat di ari-ari naeng ro martamba angka pomparan ni Ompu Raja dohot di arak-arakan kepemimpinan di bagasan negara on. Jadi molo ibereng hami nga tung mansai denggan ulaonta di bagasan sadari on, sudena on dialat usaha ni ketua, Ompu Raja dohot panitia. Jadi kita cukup memberikan apresiasi yang besar kepada pengurus dan juga panitia. Semoga Tuhan menambahkan berkat-Nya, hikmat dan kebijaksanaan. Jadi, tung mansai las do roha mamereng pengurus ni angka Ompu Raja on. Kita tahu banyak masalah, banyak kendala. Tapi semuanya dapat mereka laksanakan dengan baik. Jadi intinya semuanya sudah baik. Tapi walaupun sudah baik, tidak cukup sampai demikian. Ala adong do hea tarjaha au taon 70-an na jolo di Papua, satu statement mandok, "The present must be best in the past, and the future must be best in the present." Jadi artinya kita harus terus membenahi, membenahi supaya lebih baik ke depan. Supaya lebih baik ke depan ini, tentu ada langkah-langkah, ada usaha yang harus kita buat. Yaitu motto daripada tokoh-tokoh gereja zaman dulu yang berbunyi sebagai berikut, "Reformata semper reformanda." Artinya, kita terus harus membenahi, memperbaharui, memperbaiki secara terus-menerus tanpa henti-hentinya, sehingga menemukan hal yang terbaik. Itulah harapan kita kepada pengurus Ompu Raja, kepada kita semua pomparan Ompu Raja. Tentu untuk mencapai ini juga perlu ada hasadaon di hita. Hasadaon manang kesatuan. Kesatuan itu sesuatu yang sangat penting. Ai do asa adong didok parbariban na jolo, "Unite you strong, but spread we cleft." Didok, tampakna do rantosna, rimitahi do gogona. Jadi hasadaon itu sangat kita butuhkan. Maka oleh karena itu, pengurus, kita semuanya perlu supaya ada suatu kesadaran untuk memupuk rasa kesatuan, hasadaon di hita Ompu Raja. Jangan justru dari dalam Ompu Raja menimbulkan adanya benih-benih keretakan-keretakan yang bisa membuat adanya keresahan. Taingot anak ni Tuhan Yesus di sada pardalanan dohot angka siseanna. Di sisean on adong ma na ingin menonjolkan diri. Ala na mangihut do na murid na hea na menyangkal tu Tuhan i, ro ma sungkun-sungkunna. "Guru, bagaimana dengan orang itu?" Aha ma jawab ni Tuhan i? "Itu bukan urusan, tetapi ikutlah aku." Jadi artinya, yang bukan urusan kita jangan kita urusi, jangan kita campuri. Ia molo isungkun au i luaran, "Bapatua, piga do pomparan ni Ompu Raja?" molo inna. "Bah, tolu." Sipata olo do mandok. "Bapatua, dua do kan pomparan ni Ompu Raja?" inna. "Bah, na manungkun do ho manang mambaen ceramah?" Maksudna, jangan orang menentukan tentang silsilah orang lain. Ada gejala-gejala di pomparan Ompu Raja saya lihat begitu yang coba untuk mau membuat statement. Mohon dihindari kalau kita mau perlu ada suatu kesatuan supaya pomparan Ompu Raja ini tetap utuh bersatu. Itulah yang membuat kita tetap kuat. Itu yang membuat kita tetap solid. Dan mudah-mudahan kita semuanya bertambah teguh dan satu untuk datang memuji Tuhan, memuliakan nama Tuhan. Kumpulan kita ini kita jadikan menjadi ajang untuk kita untuk menyatakan kebesaran nama Tuhan. Jadi tema kita luar biasa, cukup ini kita renungkan. Mangula sian ias ni roha. Artinya, segala sesuatu kegiatan kita, segala sesuatu yang memotivasi, mendasari kita, karena Kristus, demi Kristus, dan untuk Kristus. Itulah goal, aim, tujuan kita. Kalau ini yang kita pegang, maka kita akan dapat tetap utuh berjalan dengan baik. Kita akan tetap diberkati oleh Tuhan. Itu suatu pengakuan, itu suatu iman. Dan ini yang perlu kita aplikasikan di dalam kehidupan Ompu Raja. Mudah-mudahan Ompu Raja untuk selanjutnya semakin diberkati Tuhan, diberikan hasadaon, kekompakan, kebersamaan. Tuhan memberkati. Horas, mauliate. Baik, terima kasih kepada Bapak Pendeta Bernard Sirait yang sudah menyampaikan sambutan mewakili natuatua. Kini tibalah saatnya kita untuk acara berikutnya, yaitu pamuhai ni panortoron. Oleh karena itu, kami undang semua panitia, semua panitia Pesta Bona Taon ORSJ supaya semuanya maju ke depan. Semua panitia jangan lupa dengan ulosnya. Pargondang nami, nga rade hamu? Oke, mauliate. Pamuhai ni panortoron akan dipandu atau dipimpin langsung oleh ketua panitia Pesta Bona Taon saat ini. Semua panitia maju ke depan. Ya, dipersilahkan. Agak tapaica ya, Amang. Iya. Karena sebentar lagi kita mau makan siang, udah lapar ini kayaknya. Iya. Agak bersegera ya. Ya, Amang nang Inang, silakan dipercepat. Karena waktu terus berjalan. Jadi, hombar tu kesepakatanta, sudena sapanitia tuson ma. Panitia ama dohot ina tuson ma hita. Marsantabi ma hami di amanta raja inanta soripada lumobi di hamu angka natuatua nami, penasehat dohot pengawas, molo tung songon i pe partordingna, asa hombar nian dison panortoron on mangadophon parmusikta on, pargonsinta on. Raja nami, ndang apala na mamudi, alai dos ma rohanta, mamereng tu na uli ma hita. Boha inna hamu angka among, boi ma i gabe jala horas na uli. Tuson ma hita, ison ma. Tapahatop, nga mulai mangkuling siubeon. Bereng hita partingkian on, nga tonga sada. Angka dongan seksi tortor pajonok hamu tuson. Masih aturan hita. Luna santabi. Luna santabi. Siapuni bekak. Ison barisanna sude. Jangan ke belakang. Jangan ke belakang semua. Masuk sebelah kiri. Terus, terus, terus sampai ke sana. Terus, terus, terus. Ai atur jo deba, geser tuson. Ke sini, ke sini. Geser hamu, geser hamu. Lagi, terus. Ibereng amantana, idia amantana, itor hambirangna inanta i. Au unang ison hamu, so gabe hamu annon kepala rombongan. Mundur kita ke belakang. Tu pudi, tu pudi, tu pudi. On do sihuthononta ni on ketua panitia on, ate. Torushon hamu, torushon hamu. Geser lagi, geser, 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 asa muat. Baris dua, kenapa jadi empat? Amanta on i pudi ni on, itor iboto ise. Itor i pudi hamu unang gabe gandeng songon on. Ndang be songon on ma langsung. Pajolo ma saotik nai, pajolo saotik nai. Maju, maju dikit, maju dikit. Maju dikit. Unang pala sampe tu jolo i. Ma isi ma, isi ma. Terus, terus. Itor ibuat ma inanta i alai. Hadap kiri satongkin. Hadap kiri laho manjalo gondang hita. Hadap kiri. Ai angka parsingkola do hita. Hadap kiri, gerak. Hei. Ai ingkon baenon nama songon i. Iya, menghadap tu sombu i. Nga marsantabi nangkin hita tu angka natuatua, boha baenon. Marsantabi ma. Holan songon on annon marputar mangkuling gondang. Nga be adong dope na so ison. Baen hamu jarakna otik, unang marapat tu. Baen hamu jarakna otik, unang marapat tu. Amang pande nami. Amang arade amang. Jadi songon i ma di hamu, amang panggual pargonsi, parindahan na susuk, parlompan na tabo. Dison hami, hami na marhahamaranggi rap dohot boru nami panitia Pesta Bona Taon Partangiangan 2025. Molo tung hami pe na parjolo mangihuthon panitia mambuat gondang on, nunga dos ni roha nami, nunga tong hupasungkun hami tu angka natuatua, naung sisada hata ma hami. Antong dison di sada ni roha nami, andorang so ipalu damang uninguninganmi, marsada roha hami naeng pasahathon santisanti nami na marisihon dison di pinggan sitio soara, marisihon parbue pir, napuran tiar dohot ringgit sitio soara, laos sipalas roha hamu amang. Antong mangarade ma hamu, ro ma hami mandapothon hamu. Gabe ma siangkup ni na horas, lumobi ma di hamu bona suhut nami, raja i, Raja Sirait, dohot pinarboruna. Gokhon do sipaimaon, joujou do sialusan. Di gokhon dohot joujoumuna amang, nunga tangkas parhundul nami di parapara bagas na marsangap na martua na pinaradimu tu hami. Molo didok natuatua, sungkun do na mula ni hata, sise mula ni uhum. Na manungkun ma hami amang raja, dison hujalo hami do pinggan na hot, pinggan sitiotio na hot di hundulanna. Marisihon parbue pir, boras na so marlaok botak, suang songon i dohot demban tiar, demban sirara uruk, dohot ringgit sitio soara na tinompa ni pamarenta. Asa i duru ma langkatna, di bagasan ma unokna. Dia ma hatana, dia ma nidokna, sidok boti ma raja nami. Mauliate ma amang pande nami, manungkun ma raja i di sintuhun ni naung hupasahat hami tu hamu. Raja nami, di hamu pangul pargonsi nami, na marsada ni roha do hami na marhahamaranggi pomparan ni ompu nami Ompu Raja rap dohot boruna. Asa anggiat marhite on, marhite uninguninganmi, boanonmu do di tangiangmu, asa anggiat asi roha ni Amanta na martua Debata, saluhut elek-elek dohot pangidoannami dialusi Amanta na martua Debata. Asa hombar hata ni natuatua ma na mandok, asa dolok ni Siboga tubuan sampinur, ganjang ma dohot dangkana, rugun ma dohot bulungna, dangkana i tu siamun tu hambirang, jala tanggo pinanga i tainton. Marhite bona taon sadari on partangiangannami 2025, saluhut ma pomparan ni ompunami, Ompu Raja Sirait dohot boruna, na adong di Toba, di Sumatera Timur, dohot di Papua, lumobi sian Bandung, Jawa Barat, lumobi di Jakarta, sude ma pomparanna diramoti Tuhan, jala sitongka panahit-nahiton. I ma apala las ni rohanami di ombas on, asa anggiat ma nian uning-uninganmuna i, martangiang hamu tu Amanta Debata, asa saluhut elek-elek pangidoannami. Sitangkasna, na marlas ni roha ma hami apala di ombas on. Boti ma, gabe jala horas. Gabe ma amang, sungkun dohot siseanami, nunga tangkas raja i marboa-boa. Di na mardos tahi marlas ni roha, marsada roha hamu patupahon pesta partangiangan bona taon Ompu Raja Sirait dohot pinarboruna di apala tingki on. Asa tubu ma songon hata ni natuatua na mandokkon, sai santi madingin ma on, santi matogu. Horas ma tondi madingin, pir ma tondi matogu di hamu saluhutna. Asa hot ma songon tuhe, ndang mumpak songon batangi. Hot ma di angka tangiangta, Debata ma na martinangi. Emma tutu. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Sai pir ma tondimuna saluhutna, sai luju-luju ma nang angka pangomoan. Asa napuran tano-tano ma, rangging marsiranggoman. Tung madamu be padao-dao, alai hot ma tongtong tondimuna marsigomgoman. Dison dipatupa hamu do songon ringgit sitio suara, songon upa loja di hami. Asa tangiangnami tong tu Amanta na martua Debata. Asa bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo. Marlipat ganda ma di hamu singkat ni na mangalean. Ala dipajongjong hamu dison songon maung-maung na bolon i, patreashon angka las ni roha di naung taruli angka pasu-pasu sian taon na salpu, taripar tu taon na baru on di bagasan las ni roha. Antong hupaloas hamu ma satongkin di hami partingkian, asa hubaen hami jo songon puji-pujian tu Amanta na martua Debata. Ai tangkas do i songon tarsurat di Psalmen 150, didok disi: Puji hamu ma Ibana marhite sarune. Di ayat paopathon didok disi: Puji hamu ma Ibana dohot panortoran na marliat-liat. Di ayat palimahon didok disi: Puji hamu ma Ibana marhite ogung panggora, ogung na marpanonggahi. Antong hot ma hita di ingananta be, hohom martangiang tu Amanta na martua Debata. Alai ndang pola ditortori. Alai gondang dipapituhon gondang hasahatan. Ganup ma hita manghorashon tolu hali, i ma gondang hasahatan sitio-tio. Tarsongon i ma boa-boa sian hami, amang. Gabe ma jala horas, ulahon raja i ma. Gabe ma jala horas. Antong ro ma raja i tu jolo manjalo harbue pir, ala na sisada panghorashon do hita, sipir ni tondi. Horashon damang ma annon, damang. Jadi mauliate ma. Nunga las rohanami, tontu rap manghorashon ma hita, songon i ma da ate. Gabe ma jala horas, horas ma hita saluhutna. Asa liat ma gabe, liat horas saluhutna pomparan ni ompunta Ompu Raja rap dohot boruna na adong di liat portibi on di Desa Naualu. Hupasahat hami ma tu hamu. Nunga be sahat be panggoni gondangta mambuat tua ni ulaon amang di tingki on, hupasahat ma partingkian tu hamu laho maminta gondangta. Mauliate ma amang pande nami. Nunga tangkas dibaen damang. Alai asa mangalualu hamu tu Amanta na martua Debata, alualuhon ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate, uduti damang ma, alualuhon tu Amanta Raja Inanta Soripada jora na torop, na liat na lolo, na humaliang na humaloho on. Mauliate ma. Asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata, baen damang ma gondang somba tu Amanta Debata, ai Debata do sioloan. Mauliate ma amang, baen damang gondang tu Amanta Raja Inanta Soripada. Ala adong do hata na mandok bulung ni pinasa do pangarangot i, tangiang ni Amanta Raja Inanta Soripada jora na torop tu Amanta Debata, i ma antong na gabe pangaramot i. Baen damang gondang tu Amanta Raja Inanta Soripada. Mauliate ma amang. Ala marmula do na uli, marmula do angka na denggan, mula ni gabe, mula ni hahorasan dohot mula ni hamoraon sian Amanta na martua Debata do. Baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang, nunga baen damang saluhut pangidoan nami, asa anggiat songon elek-elek pangidoan nami. Mangaliat ma hami di antaran na bidang di lubuan na bolon on, saluhut ma pomparan ni Ompu Raja, anak dohot boru dohot saluhut pomparanna. Liat ma panggabean, liat ma parhorasan, Baen jangoh ma gondang liat-liat. Tor marputar ma. Horas, horas, horas. Pande nami, nga tung las roha nami saluhutna sapangidoan nami nga tangkas dialusi damang. Asa aek na tio binahen i tu panguhatan, baen damang ma gondang sitiotio, las padomu ma tu gondang hasahatan. Satu, dua, tiga. Horas, horas, horas. Tole ma, hundul be ma hita. Kembali ke tempat. Dipersilakan dilanjutkan acara. Cek. Amang dan Inang, jujur, sudah lama saya tidak menghadapi acara gondang seperti ini. Tidak bisa kubendung air mataku. Karena aku jadi teringat ompungku, teringat bapak. Waktu dulu, kalau adong ulaon saur matua, apalagi di huta nami Siratur Pasir, sai dibaen do songon on. Jadi, molo adong nangkin na di lambungku sai bereng i au, ala memang nga manetek ilungku. Yang penting kita tetap bahagia, happy, dan sehat-sehat terus hita sude na adong di ruangan on. Amin. Iya. Ya. Baik. Lanjut, tarik napas dulu aku. Sungguh melelahkan. Masih kebawa, masih kebawa. Baik. Kita sudah selesai dengan acara pamuhai ni panortoron. Maka kita akan segera masuk kepada acara makan bersama. Makan bersama, doa, makan siang kita akan dipimpin oleh bapak saya, Pendeta Gustav Sirait. Seksi konsumsi bersiap-siap. Hita pomparan ni Ompu Raja na adong di Jakarta dohot sekitarna, asa boi hita marsipanganon, jolo martangiang ma hita. Martangiang ma hita. Marsaringar ro sian tonga ni bagas on, pujipujian, hamuliaon, hasangapon di Ho Debatanami pargogo na so hatudosan jala parasi ni roha. Tangkas ma huhilala hami asi ni roham di hami pomparan ni Raja Urik na adong di Jakarta on dohot di sekitarna. Alani i ro ma hami tu jolom Tuhan mamuji pasangap Ho. Nunga hupasahat hami nian tortor ni angka panitia laho mangkalashon asi ni roham tu Ompu Raja Sirait na adong di Jakarta on. Saonari diparmudumudu Ho do hami. Alai tung so tama do hami mangan, ia so jolo martangiang hami. Tangihon ma elek nami on Debatanami, martangiang ma hita. Pujipujian, hamuliaon, hasangapon ma di Ho Debatanami parasi roha, sitompa langit dohot tano ro di nasa isina, na parmudumuduhon na tinompam, songon hami pomparan ni Ompu Raja Sirait na adong di Jakarta on dohot sekitarna. Tuhan, tung so boi do hami marpungu, ianggo ndang ala ni asi ni roham mangalehon hahipason di hami sudena. Las ni roha, boi hami marolopolop, marpungu, marlas ni roha di pangkopkoponmu tu hami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Diparade panitia ma di hami sipanganon siinumon sian hamoraonmu. Pasupasu ma on Tuhan, tau hahipason, gogo di hami melanjutkan ulaonnami bona taon ni Ompu Raja on sadari on. Tangihon ma hami Debatangku na badia, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Selamat mangan ma hita sudena. Baik, seksi konsumsi dan petugas boleh dibagikan makanannya sekarang. Iya. Sambil dibagikan makanannya, jangan takut Amang dan Inang. Sambil nanti menikmati makan siang yang sudah dipersiapkan oleh panitia, kita juga akan dihibur oleh artis-artis dari Ompu Raja. Oleh karena itu, saya panggil dulu ke depan untuk standby di depan. Yang pertama, Agatha Vanessa Sirait, supaya maju ke depan. Kemudian Nyonya Dapot Sirait atau Ibu Herli. Kemudian ada juga Princess Sirait, supaya maju ke depan. Dan juga nanti ada trio Coca-Cola yang akan menghibur kita sambil menikmati makan. Waktu makan kita diberikan 1 jam. 1 jam. Selamat menikmati. Sititip ma siompa, hodong lais ni ruma. Molo songon i pe na tupa sipanganonta on, sude do hita patupahonsa, alai panitia ma anggo na paradehonsa. Horas ma hita saluhutna, gabe jala horas, marsipanganon ma hita. Ya, sambil makan siang, siap-siap tadi yang sudah dipanggilkan nama-namanya yang akan mengisi persembahan. Sini, boleh silakan sayang duduk di sini. Duduk dulu di sini. Terima kasih, Mang. Amang nang inang, duduk di tempat masing-masing karena petugas sudah siap membagikan dan diharap amang nang inang bisa menempati duduk di tempatnya masing-masing. Baik, kita monitor juga anak-anak kita yang di atas. Sudah makan mereka semuanya ya? Sudah dapat makan. Ya, yang di atas sudah makan ya. Karena sudah tenang dia, Amang. Iya, berarti sudah dapat makan. Iya. Kita akan dihibur ya. Iya, tinggal saya yang belum makan. Kami berdua belum makan. Iya, sedang bersiap-siap. Ya, sini, sini. Yang pertama kita akan mendengarkan suara luar biasa dari Princess Sirait, ya. Princess, wah, kayaknya sudah, Princess ini sudah ada YouTube-nya ya? Oke. Rupanya sudah menjadi public figure ya. Cek. Cek, satu, dua. Cek. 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 Cek, cek, satu, dua, cek. Horas ompung doli, ompung boru, horas bapa tua, mama tua, horas bapa uda, inang uda. Di sini saya Princess akan membawakan lagu Tangiang ni Dainang i. Karena seperti judulnya, kita dapat berdiri di sini karena doa dari ibu yang luar biasa. Nang sipata salah au, tartuktuk au di langkahki. Dibuat ho di tangiangmu, dibuat ho di tangiangmu, inangku na burju. Uda ida tonggi di parngoluon on. Tutuk au dilangkaki, dibuat ho di tangiangmu, dibuat ho di tangiangmu, inangku na burju. Uda inang tonggi di parngoluon on, umpam ni lojami, humongkop gellengmon. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Uda inang tonggi di parngoluon on, umpam ni lojami, humongkop gellengmon. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Mauliate. Ya, terima kasih Princess. Manis sekali suaranya. Oke, silakan. The next, kita akan disambut lagi dengan penyanyi kita. Oke, sambil makan, kita akan dihibur kembali oleh Nyonya Sirait, boru Hutahaean, Herli. Silakan. Horas semuanya. Huhaholongi ho tudoshon dirikon, ndang arta manang rupami na huida sian ho. Atik adong hubaen na hurang na sala on, anju ma au hasianku, oloanku do. Ajari ma pasonangkon ho, paloas roha, Sai jangkon ma dongani ma rap hita na dua, rap hita na dua saleleng ni ngoluta. Atik adong hubaen na hurang na sala on, anju ma au hasianku. Oh, aku do. Ajari ma pasonangkon, palas ma au tongtong rap ho. Oh, sai jangkon ma au dongani ma rap hita na dua, rap hita na dua saleleng ni ngoluta. Oh, rap hita na dua, rap hita na dua saleleng ni ngoluta. Wuh, luar biasa. Bentar, sebentar. Kudengar ini, kusebut nama aja lah ya. Repot kali aku nanya, harus panggil Anggi kah, apa Inang kah, atau apa? Herli. Herli. Boru? Boru Tahayan. Boru Tahayan. Iya. Dulu katanya pernah ikut The Voice ya. The Voice 2016. 2016. Jadi nggak heran ya suaranya begitu ya, menggelegar ya. Pasti. Iya. Pantasan suaranya bagus. Betul. Nanti kalau ada kesempatan nyanyi lagi ya. Oh, boleh, boleh. Oke, oke. Oke, makasih Herli. Terima kasih. Ya, walaupun belum ada yang nyawer, nanti kita ulang. Oh iya, pasti. Baik. Yang ketiga, ini adalah remaja cantik. Boru apa kau, Inang? Ah, boru Sirait juga. Boru Sirait juga. Memang boru Sirait ini luar biasa. Habis bapak-bapaknya juga luar biasa. Apalagi Opu si Teresia, keren banget. Kenapa, Uda? Apa sih? Oh, yang tadi. Nyonya Dapot Sirait. Nyonya Sirait boru Hutahaean. Iya. Adakah yang Pak Dapot Sirait di sini? Yang mana? Oh, di sana. Oh, yang tadi yang nge-syuting itu ya, yang apa tuh? Oh, ya itu, oh, itu, luar biasa. Itu suaminya yang tadi di sini udah. Ya. Ya? Sirait mana ini? Raja mana ini? Oh, iya. Raja Situa-tua. Oh, amang rupanya. Parumaenku do i. Alai dia ma simatuana, Ompu Malambok. Wah, iya. Oke, Opung. Terima kasih, Opung. Luar biasa ya. Banyak sekali Nyonya Sirait dan Boru Sirait yang sangat spektakuler ya. Iya. Karena sudah yang nanti yang KB Sirait Idol itu nanti sekitar jam 2 baru datang. Oh, jam 2 ya, soalnya dia ada jobnya di luar, baru ke sini. Begitu, baik. Oke, gimana Hasian? Sudah? Oke. Sudah siap? Mantap. Silakan. Mainkan. Hapogoson do anggo langkangki, ndang adong bo ahu di na laho borhat ahu tu parjalanganki. Pinto tangiang do anggo langkangki, dohot hata poda naung dimemehon ho tu parjalanganmon. Ais manogot sinuduk bongkar i, i dope anggo ngolu ni anakmon tu parjalangan on. Dolok pe so tambing, tinuruan pe so bolas ahu, dung i ma jo huroha tangiang ni anakhon on. Hutadingkon do huta hatubuanki, borhat parjalangan tu luat na dao i. Hutaonhon do na marhansit-hansit i, mambahen goi gabe antopan ni na mora i. Sabar ho inang, tongtong na gelleng ho mamida anak ni halak na pasea i. Boan ahu inang di bagas tangiangmu, asa tung boi muba ngolungki. Asa adong halandu laho pasonangan ho inang. Ya, amang dan inang yang mau nyawer, silakan. Siapa tahu opungnya, inang tuanya, bapak tuanya, amang borunya yang mau nyawer. Kami persilakan. Ais manogot sinuduk bongkar i, i dope anggo boru ni borumon tu parjalangan on. Tu dolok pe so tambing, tu toruan pe so bolas ahu, na uli hajo huroha tangiang ni anakhon on. Hutadingkon do huta hatubuanki, mora marjalangan tu luat na dao i. Hutaonhon do na marhansit-hansit i, marhoi-hoi gabe antopan ni na mora i. Sabar ho inang, tolong mendele ho mamida anak ni halak na pasea i. Boan ahu inang di bagas tangiangmu, asa tung boi muba ngolungki. Asa adong dalanku laho pasonangan ho inang. Asa adong dalanku laho pasonangan ho inang. tepuk tangan buat Boru Sirait. Loh, kok nggak, ada yang mau nyawer lagi loh. Iya, itu masih ada. Silakan, yang masih mau nyawer nggak apa-apa loh, maju ke depan. Betul sekali. Jadi tadi yang pertama nyanyi itu mungkin belum ada yang nyawer. Kenapa? Karena masih sibuk menyuap makanannya, gitu ya. Nah, sekarang kalau kami nyanyi bertiga, ada kira-kira nggak yang nyawer ya? Hah? Nggak ada. Nggak ada ya? Alhamdulillah. Yuk kita mainkan. Mau disawer, mau nggak, terserah. Iya, yang penting kita nyanyi dulu ya. Yang girang-girang dulu ya. Iya. Oke. I do, ala adong dope marsipanganon, Abang, nange-nange tapangan. Iya, betul. Dari tadi kita ajak bergoyang dulu ya. Semuanya keluarga besar Sirait. Boleh kita bergoyang, Amang Inang. Iya, yang sudah selesai merokok, bolehlah masuk lagi ya. Lagu ini sudah dipesankan panitia 3 bulan yang lalu ya, Bang, ya? Betul. Betul sekali. Iya, benar. Jadi lagu ini spesial buat seluruh panitia dan juga keluarga besar Sirait. Iya. Lagu ini jarang loh dibawakan penyanyi trio pria. Oh, gitu. Iya, sudah lama. Iya, betul. Iya. Lama sekali. Cuma sekali. Mudah-mudahan semuanya Amang Inang bisa terhibur dengan lagu ini. Ada juga Ito Boru Manurung. Iya. Boi do manortor hita, Amang Inang. Ito gua. Hey! Mana suaramu lagi? Mana candamu lagi? Masihkah aku ada di dalam hidupmu, di dalam hidupmu? Tidak semua padaku, baru terbuka padaku. Engkaulah segalanya di dalam hidupku, di dalam hidupku. Lelahku berjalan, tak untuk apa kudustai diriku pula. Di dalam kelam terjatuh aku, semuanya sembuh. Boleh kita sama-sama. Ini dirimu satu kurindu, ini namamu satu kuseru. Adakah akan bersinar lagi? Adakah akan bersinar lagi? Adakah akan bersinar lagi? Hey! Satu orang. Hoba, hoba, hoba. Yeay. Ompu Raja. Iya, luar biasa. Tidak semua pagi baru terbuka mataku. Engkaulah segalanya di dalam hidupku, di dalam hidupku. Lelahku berjalan, tak untuk apa kudustai dirimu pula. Di dalam gelap terjatuh aku, semuanya sembuh. Boleh yang tahu lagunya? Ini dirimu satu kurindu, ini namamu satu kuseru. Adakah akan bersinar lagi? Adakah akan bersinar lagi? Adakah akan bersinar lagi? Sekali lagi. Ini dirimu satu kurindu, ini namamu bersinar lagi. Adakah akan bersinar lagi? Iya. Iya. Dirimu Satu yang dipopulerkan oleh Hutauruk Sister. Iya. Dari tadi saya lihat, Bang, nggak ada yang tepuk tangan. Kenapa? Ini kan pesta bona taon. Iya, betul. Pesta sukacita. Mudah-mudahan kita sukacita semuanya hari ini. Amin. Harusnya begitu. Harusnya begitu. Kita kembalikan dulu acara karena acara masih berlanjut. Masih berlanjut. Masih berlanjut, gitu ya. Nanti kita sambung kembali. Thank you. Oke. Bersinar lagi kayaknya. Jadi Sirait bersinar lagi ya. Harus bersinar terus. Oke, kita akan lanjut lagi acara kita. Sudah selesai makan siangnya, Amang dan Inang. Bagaimana makan siangnya? Ada yang tidak dapat? Tunjuk tangan yang belum dapat. Karena makanan sudah di-booking 1.000, lebih dari 1.000. Jadi kalau ada yang tidak dapat, boleh komplain ke bagian konsumsi. Karena semua harus dapat. Dari kita, untuk kita. Jadi kalau bisa semua di sini harus dapat ya, Amang dan Inang, harus kenyang ya. Oke, kita akan lanjut acara kita sebelum acara panortoron nanti. Masih ada yang ini. Dan juga saya mau mengingatkan untuk pendaftaran. Bagian pendaftaran sudah bisa ditutup. Jam berapa tadi deadline-nya? Ada time limit-nya. Jam 1 kalau nggak salah. Jam 1, karena sudah mau makan siang. Iya. Jadi kita akan ada door prize. Jadi nanti diselang-selingin, ada marnortor, habis itu door prize. Marnortor, habis itu door prize. Ada nyanyi juga. Ada nyanyi juga. Betul. Artis kita ya. Iya. Iya. Indonesian Idol. Betul sekali. Baik. Oke. Siap-siap panitia ya. Mohon ada time limit-nya untuk penerima tamu agar segera dibawa ke depan. Untuk penerima tamu sudah diingatkan. Oke. Baik. Silakan, Amang. Baik, masih ditunggu pendaftaran sebelum ditutup. Karena apa? Kenapa perlunya kita pendaftaran? Karena dari nama yang didaftarkan itu, itu nanti yang akan diundi. Amang dan Inang, hadiah utamanya tidak main-main loh. Hadiah utamanya adalah satu buah sepeda listrik. Sepeda listrik, ya. Kalau di luar mungkin harganya sekitar 10 juta ya. Wow. Iya, 10 juta. Kemudian masih banyak juga di sini hadiah-hadiah yang lain, hadiah hiburan. Ada lagi yang kedua, Toshiba. Itu Toshiba mesin cuci. Mesin cuci, ya. Mesin cuci Toshiba. Itu hadiah utama ya, hadiah utama. Iya, betul. Tapi seperti umumnya, yang namanya hadiah utama itu biasanya kita undinya belakangan. Belakangan. Iya. Jadi yang masih belakangan nanti sampai selesai acara, betul, itulah yang kemungkinan dapat ya, Amang, ya. Ya, benar. Tidak terkecuali dengan panitia. Panitia pun bisa jadi dapat karena semua yang hadir mendaftarkan namanya akan diundi. Jadi, tadi kan saya wara-wiri di depan ya, tiba-tiba saya ingat, saya belum mendaftarkan nama saya. Akhirnya saya ke depan dengan berharap supaya saya dapat sepeda listrik ini, gitu ya. Coffee maker. Ada coffee maker loh. Nggak mau rugi dong, walaupun panitia kan haknya sama, iya nggak sih? Ya. Oke. Nah, sambil berjalan itu ada juga, apa namanya, buah yang sudah dipesan ya. Buah yang sudah dipesan. Luar biasa ya. Luar biasa banyak loh. Apa namanya itu, buah-buah yang sudah dipesan oleh ompung-ompung parhorong-horong. Luar biasa sekali. Dan tamu semakin banyak ya, Amang, ya. Ini sambil di jalan ini. Iya. Itu nih, petugas kita lihat tuh, ganteng dan keren, cantik-cantik ya. Wow, luar biasa. Iya. Coba agak pura-pura kita hitung dulu berapa sih hadiah hiburannya ini ya. Hadiah utamanya kan ada dua nih. Hadiah hiburannya satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14, Ada 44, Amang. 15, 16, 17, 18, 19, Kurang lebih 44, kurang lebih. Dan kawan-kawannya. Perlu kami sampaikan juga bahwa banyak hadiah ini disumbangkan oleh panitia. Oleh panitia. Door prize ini banyak disumbangkan oleh panitia. Dan Hadiah yang disumbangkan bukan kaleng-kaleng. Bukan kaleng-kaleng. Iya. Iya. Makanya kalau ada yang kepengen pulang sekarang, dari sekarang aja pulangnya. Boleh. Biar sama kami hadiahnya. Jangan, jangan. Belum manortor soalnya. Iya, iya. Oke. Oke. Baik. Sudah semuanya, sudah siap? Kita akan serahkan mic ini kepada yang empunya hajatan. Untuk itu, kami undang Bapak Uda Abul Ardito untuk memimpin acara panortoron. Panortoron. Jadi siap-siap manortor horong Ompu Saurlan, Ompu Tombak dan Guru Malongi. Cuma tiga. Jadi mauliate ma, bereng hita partingkian hombar tu naung taaturhon dos ni roha ni panitia, na parjolo panortoron on, pomparan ni ompunta Ompu Saurlan, Ompu Tombak dohot Guru Malongi. Tu jolo on ma hamu. Saluhutna tolu ompu i, Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Malongi, tuson ma hamu. Tu jolo on ma hamu. Pomparan ni ompunta Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Malongi. Tuson ma hamu. Guru Malongi, Ompu Saurlan, Ompu Tombak. Hehe ma hamu. Masibuan ulosna be. Ro ma tu jolo, tu jolo on. Bereng hita partingkian on. Daong. Molo boru parpudi do. Annon do tortor ni boru sude. Annon do tortor ni boru sude. Sada do tortor ni boru di sude, Ompu Raja, ate. Jadi molo on, Holes Sirait do angka paniaran ma jo. Tuson ma hamu. Tapahinsa, tapahinsa. Tuson hita. Songon dia do nangkin, songon nangkin ma. Jadi tuson ma hita. Dos ma rohanta, ala torop do, ison ma uluna. Ison ma, ison ma, tuson ma. Sian on ma hita annon mamutar tusan. Ison ma uluna, ison ma uluna. Tuson ma, tuson ma, marganjang tu sia, tu hambirangan ma hita. Ison ma. Ia, Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Malongi, manang na songon dia pe hita, ingkon tanda do parhahamaranggionta. Hahanta Ompu Saurlan ma i jolo, hupasahat hami tu hamu. Baen hamu ma. Jadi torus do hita tusan, unang gabe holan songon on. Tu siap tusan do hita tusan. Memanjang tusan do tusan. Torus, torus, torus tusan do. Tusan. Ai on do, on do uluna, on do uluna. Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Malongi. Torus, torus tusan hita. Tuson ma torus, torus. Ison ma. Torus geser hamu, geser hamu. Tapahinsa, tapahinsa. Huok hamu. Terus, lagi, lagi, lagi. Boi do marlapis. Terus. Terus, terus, tusan do, tusan do, tusan do, tusan do. Terus tu pudi. Terus geser. Lagi, lagi, terus tusan, tusan, tusan. Terus sok hamu. Tatorus so sahat tuson, terus. Lanjut terus, lanjut terus, tuson. Terus so. Dok marlapis sahat tuson, terus sok hita. Lagi, lanjut. Lanjut terus. Lanjut. I jolo pomparan ni ompunta santabi, Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Malongi. Masiaturan hita. Kasih jarak, kasih jarak, unang marapat tu. Masih geseran, masih geseran. Torus sok hamu tusan. Lagi, lagi, lagi. Geser hamu, geser hamu, asa siap angka dongan. Tuson, tuson. Terus, terus, angka inanta. Terus tuson, terus tuson. Lagi, lagi, asa muat. Mic, mic, tolong dibagi satu lagi mic-nya. Mic, geser, lagi, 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 lagi. Terus. Unang putus ison, geser hamu, geser hamu. Iya. Adong dope? Jadi songon i ma, aduh. Oke, oke, oke. Mamereng hita tu partingkian. Unang tatundali pargonsi, gabe. Pageser hamu tusan, tusan, tusan. Geser lagi, geser. Geser lagi, geser lagi. Unang tatundali pargonsi. Tuson hamu terus. Unang tatundali pargonsi. Geser, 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 geser. Ison ma, ison ma, terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Geser hamu inang, annon pe na mangkatai. Inanta jolo. Geser, geser, geser. Annon ma, annon ma. Lanjut, lanjut. Terus, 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 terus. Lagi, lagi, lagi. Bunta, bunta, satu, satu, satu. Masih, masih ke belakang, masih, masih, masih. Lagi, lagi, asa sian. Ai, na godang hita. Na godang. Na godang, on batasna. Marlapis, marlapis lagi. Lagi, lagi, lagi. Inanta, inanta. Hundul ma jo, amanta. Geser, geser, geser. Inanta jolo, amanta Budi. Terus, terus. Masih, masih buat undangan be. Unang salah kamar annon. Pageser, pageser, pageser. Salakam. Ibereng be pasangan. Olo, sepakat songon i ate. Aut do tehena pe asing. Tamba pudi otik, tamba pudi, tamba pudi, tamba pudi. Nian, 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 nian. Unang itundali pargonsi, unang. Tuson ma mamutar. Olo. Jadi mauliate ma, dos ma rohanta. Molo dos ni rohanta panortoron on, holan lima do gonsinta. Holan lima, gondang somba tu Amanta Debata, somba tu amanta raja, gondang mulamula, gondang liatliat, hasahatan. Sude nasa panortoron songon i ma. On pe hupasahat hami tu hamu. Ise ma hamu sipinta gondangta, di hamu haha doli. Hahanami hupasahat hami tu hamu. Baen hamu, baen hamu so. Geser otik nai, unang masitombisan hamu annon, masitombisan, geser otik nai. Terus, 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 lagi ke sono, lagi ke sono. Unang masitombisan annon. Geser, geser. Ai, godang dope on, godang dope on. Boi dope. Iya, boi dope, boi dope, boi, boi. Taingot ma, amanta di pudi, inanta di jolo. Nah, nah, baen, Bang. O, baen ma, baen ma, baen ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Nunga marlas ni roha hita di bagasan sadari on. I ma pomparan ni Ompu Raja. Naeng manortor ma hita horong ni Ompu Saurlan, Ompu Tombak Guru Mallong i. Di antaran na bidang, pangalapan boru, parmeaman ni anak ma di hita apala di tingki on. Jadi songon i ma di hamu partagaring nami. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Nitaruhon botari, nitaruhon manogot ni halak botari. Nang so hudok hami nunga diboto hamu. Amang pargual pargonsi. Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Mula ni ruma Batak, ruma ni ruma gorga. Jolma na i antong marlangelange di Tao Toba. Pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata. Asa diramoti saluhutna pomparan ni Ompu Raja na adong di portibi on. Asa binuat ni na batu hula, binahen tiang ni roma. Naeng manortor ma hami antong, baen hamu ma gondang mulamula. Baen amang pande nami. Mauliate ma di hamu amang pargonsi nami. Nunga dibaen hamu gondang mulamula. Nunga marsianjur mula, marsianjur mula tompa. Dung i baen hamu ma jo gondang sombasomba. Mauliate ma di hamu pargual pargonsi nami. Nunga tutu dibaen hamu gondang somba. Asa tano liat ma inna binaen tu pinggan pasu. Mamasumasu ma antong Amanta Debata di ulaonta sadari on. Liat horas liat panggabean di saluhutna pomparan ni Ompu Raja. Naeng mangaliat ma hami pargonsi nami, baen hamu ma gondang liatliat i. Baen pargonsi nami. Ah, anggo songon on do bang ate. Malo-malo ni angka dahahang, angka on bang luar biasa do hidup dah ate. Angka on ni malo-malo bang ate. Anggo bang. Songon bang, i do. I do, i do, i do. Bagak apa, bagak? Baris dua, baris dua, baris dua. Songon i ma di hamu, boru, bere, ibebere. Bereng hamu angka simatuamuna on. Boru, bere, ibebere, tarlumobi pomparan ni ompunta Ompu Sarulan, Ompu Tombak, boru Mallonge. Bereng hamu angka amanta on, angka inanta, ro hamu. Sude ma hamu ro, boru, bere, ibebere. Boru nami, pahinsa hamu. Olo. I do. Tegak. I do, i do, Bang, i do. Oh. Sembarangmu. Olo. Panitia, panitia, ro hamu tuson. Tole ma. Olo, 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 olo. Burju, burju do angka inanta on. Jalo hamu ma, jalo hamu. Panitia. Ayo. Masuk. Iya. Panitia, panitia, mana panitia? Masuk, masuk, masuk. Iya. Iya. I do. Hei. Hei. Iya. Ha. Hei. Ha. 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 I do. Hei. Ha. Hei. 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 Langsung. Iya. Langsung. Iya. Hei. Ha. Ha. Iya. Oh, cuma ayo toh. Bah, masuk toh. Masuk, masuk. Jolo. Jolo, jolo, jolo. I do. Masuk toh. Ayo. Masuk. Ha. Ita, tamba ita, tamba ita. Tamba ita, tamba ita. Oke. Oke, paisa, paisa. I do. Iya, kan ada di samping i. Udah, langsung. Oke. I do. Tamba ita. Tamba ita. Tamba ita, tamba ita. Paisa. Iya. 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 Oke, oke. Ayo, paisa. Langsung. Hei. Ayo. Ya. Tiga, tiga. Tiga. Yo. Sa. Ya. Oke, ya. Tamba ita, tamba ita. Ya. Hei. Ya. Langsung. Ha. Masuk. Hei. Paisa, paisa, paisa. Ayo, ayo. Rapat belakang. Rapat belakang. Masuk. Ayo, ayo, ayo. Terus. Iya, paisa, paisa, paisa. Ayo, ayo. Tapaisa. Tapaisa, tapaisa. Tapaisa, tapaisa. Tapaisa. Ayo. Paisa. Hei. Ya. Ha. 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 Paisa. Paisa. Ayo, ayo, ayo. Terus. Ayo, ayo. Tapaisa. Iya. Paisa, paisa. Hei. Masuk. Ya. Paisa, paisa, paisa. Betul mau, betul mau. Duduk, duduk. Tortor, tortor, tortor. Tortor. Ayo, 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 ayo. Putar, putar. Horas, horas, horas. Oke ma, baen ma. Mauliate ma di hamu amang pargonsi nami. Nunga tung liat hami manortor liat-liat. Martangiang hita tongtong tu Amanta na martua Debata, asa liat ma panggabean, liat parhorasan di saluhutna pomparan ni Ompu Raja na adong di portibi on. Amang parmusik nami, pargual pargonsi. Di Balige do inna aek na tio, di Parapat do panampahan. Baen hamu ma gondang sitio-tio, laos padomu hamu ma antong tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Horas, horas, horas. Parhobas nami, lean hamu jambar di halaho on. Tole ma, ibuan be mandok tu jabuna. Pinasahat tu hamu, lanjut, manang na lanjut panortoron, lanjutkan MC. Ndang hape, ingkon jolo sae sude na tolu on. Terus, baen hamu, baen hamu, lanjut. Lanjuthon. Iya. Tole ma, hundul ma jo hamu, maradian ma hamu. Baik. Sebelum kita masuk ke door prize, sambil kita menunggu saudara-saudara kita yang mencari tempat duduknya, tarik nafas dulu, ya. Kopi sudah beredar ya, sama lapet ya. Mudah-mudahan sudah. Kemudian sambil kita mempersiapkan door prize, Mohon perhatian buat anak-anak kami, cucu-cucu kami. Dari sekarang sudah boleh ganti pakaian, ya. Kalian ntar lagi mau tampil. Sekarang sudah boleh dipakai pakaiannya. Anak-anak semuanya pakai pakaiannya yang sudah dipersiapkan. Bagaimana teman-teman saya bagian urusan door prize? Sudah siap? Operator door prize sudah siap? Door prize. Sudahkah? Door prize. Wah, ini yang ditunggu-tunggu ya, Mang, ya. Aduh. Iya. Siapakah pemenangnya? Seksi door prize, tolong maju ke depan karena Iya, teman panitia yang ngurusin door prize ya. Sebelum kita masuk kepada panortoron berikutnya. Berikutnya, ya. Iya. Seksi door prize. Tapi ini loh, yang apa sih? Buah ini nggak berhenti-berhenti ya. Ya. Ya, jalan terus ya, laku terus ya. Sampai habis ya. Sampai habis. Seksi door prize. Iya. Iya. Oke, pengumuman lagi, Amang. Bagi donasi, masih ditunggu. Donasi 2 juta, 2 juta ke atas akan mendapatkan ulos. Jadi masih ditunggu. Yang bilamana ada donasi 1 juta itu masih kurang ya. 1,5 juta masih kurang. Jadi masih ditunggu. Minimal kita 2 juta rupiah. Iya, jadi Amang dan Inang, biar kuperjelas, bagi Amang dan Inang yang ingin mendapatkan ulos dari donasi, mungkin Amang dan Inang baru menyumbang 1 juta, tapi ingin mendapatkan ulos, tambahinlah 1 juta lagi supaya dapat ulos. Jadi yang berdonasi 2 juta ke atas nanti akan dapat ulos. Ya, jadi jangan ragu-ragu, karena kali ini panitia memang sedikit agak matre kami. Kenapa harus matre? Karena organisasi ini harus jalan juga ya. Iya, jalan. Punguan kita ini juga harus jalan. Dan luar biasa buat panitia ya, yang begitu singkat loh. Iya. Begitu singkat bisa kita mengadakan acara Bona Taon ini loh. Betul. Kita nggak boleh melihat sesuatu yang tidak begitu menghasilkan langsung kita sambar. Ya, betul. Yang penting semua demi kemajuan Punguan Ompung Raja Sirait. Ompung Raja. Gitu ya. Oke. Siap, door prize? Sudah door prize, sudah ready? Bagaimana? Sudah? Oke. Kita hitung lima mundur ya. Mundur lima ya. Tunggu, ini yang mau dihadiahkan apa dulu ini? Seksi door prize? Enggak, enggak, udah di sana sudah. Siap ya? Enggak, itu yang paling bawah. Lima, tiga, dua, satu. Satu. Ya. Putar. Gondang. Teng, teng, teng. Stop. Stop. Atas nama keluarga siapa nih? 408, coba dicek. Siapa inikah 408? Ada namanya kan? Penerima tamu, coba. Minta tolong Inang Nyonya Sirait, Boru. 408 dari Pomparan Raja Sapalatua Sirait dan Boru. Wow. 408 keluarga Anobrista Sirait, Boru Gultom, Tangerang. Tangerang. Maju ke depan. Maju, maju ke depan, dipercepat, maju ke depan. Dipercepat, ayo. Iya, maju ke depan. Iya, lagi, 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 lagi. Lanjut, lanjut. Lagi. Iya, tiga ya. Lanjut. Iya, putar. Tiga, dua, satu. Op. Tunggu dulu, tunggu sebentar. Iya, siap dulu ya. Nanti dibagi ke siapa-siapa. Atas nama siapa nih? 425. 425 dari keluarga. 425, kira-kira siapa ini ya? 425. Ini kayaknya yang tamunya mendaftar tengah-tengah ini. Iya. Tengah-tengah. Ini sekarang yang dapat Raja Sapalatua juga. Yang pertama Sapalatua, sekarang Sapalatua. Iya kan? Ini nomor 425 dari keluarga Bapak Ari Tonang, Boru Sirait, Bandung. Bandung, Boru Sirait. Ayo maju ke depan. Maju ke depan. Ayo. Iya, satu lagi ya, satu lagi ya. Satu lagi. Satu lagi. Iyo. Ayo, satu lagi. Biar kita percepat karena masih banyak lagi panortor. Satu lagi. Stop. Silakan di sini. Stop. Silakan, silakan Inang. Inang, namboru, namboru. Silakan. Nomor 501. 501. Sapala dua lagi. Wah, jangan dong, jangan dong, bagi-bagi dong. Sebentar. Sambil siap-siap, Raja Sapala Tua dan Raja Situa-tua. Sambil siap-siap menonton. 501, sini. Ya, siap-siap ya. Barbaris. Siap-siap, siap-siap. Iya. 501. Mohon maju ke depan sekarang. Sintua J. Sirait, boru Situmorang, Pondok Timur, Bekasi. Bekasi. Maju ke depan. Iya, ada orangnya? Silakan. Adakah? Kalau tidak ada, bisa diputar kembali loh. Sayap kanan, kiri, muka belakang. Kita tunggu. Sintua J. Sirait, boru Situmorang, Pondok Timur, Bekasi. Bekasi. Ada? Hah? Dihitung katanya. Kalau tidak ada, kita hitung lima ya. Kita hitung lima ya. Kalau lima nggak ada, berarti hangus. Hangus. Lima, tiga, dua. Ada, ada. Oh, ada, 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 ada. Siap-siap, Situa-tua, Sapala Tua. Iya. Siap-siap, Raja Situa-tua dan Sapala Tua. Langsung tampil ke depan, dipersilakan. Langsung diberikan. Oke. Sintua J. Sirait. Pomparan ni Raja Sapala Tua dohot Raja Situa-tua. Lagi. Dua lagi, dua lagi. Dua lagi, harus sampai lima ya. Dua lagi ya. Sambil menunggu yang mau manortor ya. Satu. Pomparan ni Raja Situa-tua. Satu lagi, satu lagi. Dohot Sapala Tua, tu jolo, boru dohot bere, tu jolo ma hita. Stop. Stop. Nomor. Ison ma, ison, ison. 487. 487. 487. Pomparan ni Ompu Raja Situa-tua dohot Sapala Tua. Tu jolo ma hita. Boru dohot bere, tu jolo, tu jolo. Iya, sambil berkumpul. Ini yang dapat Sapala Tua lagi. Aduh. Aduh. Ini Sapala Tua melulu yang dapat. Bahaya. Keluarga J. Sirait boru Sitorus. Pengasinan. Raja Situa-tua. Keluarga J. Sirait, keluarga O. Sirait. O apa D ini? Boru Sitorus dari Pengasinan. Pengasingan. Dari Pengasinan siapa? Ada? Ayo, siapa? Oh, ada, ada, ada. Ya. Raja Situa-tua dohot Sapala Tua. Iya, langsung. Tu jolo ma hita, tu jolo. Silakan maju ke depan. Langsung. Iya, musik. Pomparan ni Raja Situa-tua dohot Sapala Tua. Situa-tua dohot Sapala Tua. Oke, berfoto nggak usah diiringi musik. Iya. Baen jo amang sitogu na hundul i, na songon sama nerser. Iya. Terima kasih kepada yang sudah dapat door prize. Sitogu na hundul i, baen jo, baen jo. Iya, sitogu na hundul. Naung songon sama nerser, baen jo amang. Molo boru parpudi manortor, boru. Molo boru parpudi manortor, boru, boru. Molo boru bere parpudi manortor. Pahibat hita, pahibat hita. Nga be. Tabuat be ingananta jala tabuat be ma jarakna. Molo boru parpudi be annon. Ate da. Boru. Molo ndang muat boi do tolu lapis. Marboa baenon. Di hahanami Raja Situa-tua, masiaturan hita. Molo ndang boi salapis, tolu lapis boi do, tolu lapis ate. Ndang apala do inanta jo ate. Boi do na asing. Tolu lapis, tolu lapis. Ini pengumuman juga bagi anak-anak yang tadi tidak dapat nasi KFC yang belum dicap, boleh menghadap ke bagian konsumsi. Bagi anak-anak yang sudah. Oh, ya sudah. Terima kasih. Nga be. Nga be. Mauliate ma. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hita saluhutna. Nga be, nga be. Boi do tuson hita tageser saotik, tageser. Tabentuk ison, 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 ison. Ison. Ison saotik, ison saotik. Ison. Iya, iya. Geser saotik, geser, geser. Nga be. Mauliate, horas ma jala gabe, gabe ma jala horas di hita saluhutna. Tumpahon ni Amanta na martua Debata. Hami dison jongjong manortor pomparan ni ompunami Raja Situa-tua dohot Sapala Tua. Didok na tua-tua, tangan do botohon, ujungna i jari-jari, jari-jari sampulu marsiganjang-ganjangi. Molo tung adong annon angka na hurang di panortorannami, jumolo hami antong marsantabi. Gabe ma jala horas di hita saluhutna tumpahon ni Amanta na martua Debata. Di bagasan ulaonta sadari on antong, i ma ulaon pesta bona taon. Di parnangkok ni mataniari, asa nangkok ma antong na uli, nangkok ma na denggan di hita saluhutna. Amang pargual pargonsinami. Partaganing parunungun na malo, dohot parsarune na malo marende-ende. Baen ma jo amang gondang mula-mula i, ai marmula do na sada adong di bagasan portibi on. Baen ma amang. Mauliate partaganingnami, mangkatai gondang mula-mula. Baen ma antong gondang somba tu Amanta na martua Debata. Holan Amanta Debata do antong anggo sisombaon. Baen ma amang. Mauliate ma amang, nunga dibaen antong gondang somba tu Amanta na martua Debata. Baen ma antong gondang tu jujara na torop. Asa songon nidok ni na tua-tua antong, sitorop ma bonana, sitorop dangkana, mangihut muse ma antong boruna. Torop ma antong amana dohot anakna. Torop ma antong nang pe boruna. Baen ma gondang jujara na torop. Mauliate ma antong. Asa na mangaliat ma hita annon. Parjolo ma sian on ate. Mauliate ma pargondangnami. Ala naeng mangaliat ma hami. Didok na tua-tua, binuat tano liat, binaen ma antong tu ngindang pasu. Asa sude ma antong hita liat horas, liat gabe, dipasu-pasu Tuhanta. Baen ma gondang liat-liat i. Gondang liat-liat. Tu hamu boru nami. Ro hamu, ro. Olo, hamu, hamu, boru nami. Boru, boru, bere, boru, bere. Tu hamu raja ni boru nami, ro hamu, Bang, ro. Ia, hamu boru nami, bere nami pe boi do. Boru bere, boru bere, boru bere. Boru bere, boru, boru. Tolu hali, tolu hali, tolu. Tolu hali, tolu, tolu. Ia, boru, boru, boru. O hamu, boru, boru, ia, boru, boru, boru. Ipan satu. Ipan. Bapak Ipan satu, Bapak Ipan. Bapak Ica, Bapak Ica. Bapak Ica, Bapak Ica. Bapak Ica, Bapak Ica. Bapak Ica, Ica. Bapak Ica. Tarik terus, tarik. Tambah isa, tambah isa. Tambah isa. Tambah isa, tarik terus, tambah isa. Tambah isa, tambah isa. Tapahesa, tapahesa. Tapahesa, tapahesa. Tapahesa. Ima da. Tarik napas, parsarune. Horas, horas, horas. Mauliate ma, songon i ma di hita. Pomparan ni ompunta Raja Situatua dohot Sapala Tua. Mauliate ma, nunga mansai tabo jala puas perasaan ni amanta dohot inanta pada di tingki on. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami. Tinahon inna mual tio tu bagasan panguhatan. Asa baen hamu ma antong sitiotio-na i dohot hasahatanna i. Asa sahat gabe hita saluhutna, sahat horas. Baen ma amang hasahatanna i. Satu, dua, tiga, horas. Balik ma. Boi ma jo hamu hundul, hundul ate. Hundul ma hamu. Persiapan Raja Solotan dohot Ompu Topak Mataniari. Raja Solotan, Ompu Topak Mataniari. Persiapan. Tor mangarade hian. Pinasahat tu MC. Iya. Sambil mempersiapkan diri, ayo door prize. Mungkin sambil udah bersiap-siap ya. Mataniari dohot Raja Solotan, asa mangarade ma hita tu jolo. Iya. Ibuat be ulosna. Kopi dan lapet sudah harus mulai siap-siap. Ya, sudah mulai terjadi. Mana kopinya? Kopi. Kopi dan lapet sudah boleh berjalan. Silakan, silakan, silakan. Tapi dengan syarat, begitu sudah minum kopi dan lapet, jangan cepat pulang. Iya. Iya kan? Iya. Hundul ma hamu dohot tenang, nga ro be lapet dohot kopi. Iya. Oke. Baik, kita masuk kepada acara door prize. Door prize. Door prize. Yang ditunggu-tunggu. Yang ditunggu-tunggu. Ayo, panitia door prize. Panitia door prize. Iya, kita kocok ya. Iya, panitia door prize. Iya. Siap? Iya. Panitia door prize. Sambil siap-siap, Raja Solotan, Ompu Topak Mataniari, silakan ke depan. Iya. Masibuan ulosna be, persiapan. Iya. Kita undi dulu door prize. Iya, silakan. Putar. Ibuat be angka inanta soripada, ate. Stop. Stop. Buku absen jangan lupa. Stop. Raja i Solotan dohot Ompu Topak Mataniari, asa tu jolo ma hita. Nomor 575 atas nama keluarga. Oh ya, di sini 575. 575. Iya. Siapakah 575 atas nama keluarga Johari atau Tohari nih. Johari Sirait, boru Butarbutar dari Pramuka. Pramuka. Johari Sirait, boru Butarbutar dari Pramuka. Siapakah? Maju ke depan. Oh. Bukan. Ini dia. Bukan. Iya. Oke. Bukan, bukan. Belum, bukan, bukan. Bukan ya? Bukan. Coba sekali lagi. Oh, ada di belakang. Oke, oke. Ada di belakang. Ada ya? Coba. Kalau tidak ke depan ya. Kalau tidak ke depan, kita ulang loh. Ya. Hangus. Sampai lima. Jadi, yang sudah namanya sudah disebutkan. Oh, stop. Sudah, silakan, Amang. Up. Up. Ya, sudah, nomor 170. Yeay. 170. Sebentar. Siapakah? Siapakah gerangan? Teng, teng, teng. Iya. 170, keluarga Darwin Sirait boru Gultom, Tangerang. Tangerang. Darwin Sirait boru Gultom, Tangerang. Ayo maju cepat. Ada? Oh ya, udah ada angkat tangan di belakang ya. Oke. Baik, cepat-cepat maju ke depan. Putar lagi. Dipercepat ya, dipercepat. Yang mau maju ke depan dipercepat. Sampai lima. Stop. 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 Nomor 629. 629. Iya, 629 atas nama keluarga P. Sirait boru Sinaga dari Kutabumi, Tangerang. Tangerang. Putar, putar. Iya, ada Ama ni Anto. Ama ni Anto. P. Sirait boru Sinaga dari Kutabumi, Tangerang. Ama ni Anto. Tangerang. Ada? Angkat tangan. Tidak ada. Ada? Ada apa tidak ada? Ada. Ada. Orangnya mana? Ayo, tapaica. Ayo, cepetan. Kalau tidak, buat saya loh. Oh. Oh, alanggiku do. Sambil menunggu ke depan. Oi, Pak Anto katanya gitu. Putar lagi, sambil menunggu ke depan. Ayo, Pak Anto. Pak Anto. Sambil menunggu ke depan, putar lagi. Iyo, lagi ya. Putar lagi ya. Stop. Stop. Nomor 112. Atas nama keluarga 112. Siapakah? Keluarga siapakah? Nggak ada ya? Kosong. Putar lagi. Kosong. Putar, putar, putar. Anto ada, Anto. Oke. Pak Anto ada. Ama ni Anto. Ada. Stop. Ditunggu. Ya, ditunggu. Stop. Oke, ditunggu. Nomor 323. 323. Siap-siap musik. 323. Atas nama keluarga, hugoari ma da, Sopar Sirait Lumban Gaol Ciledug. Ciledug. Sopar Sirait Lumban Gaol, boru Lumban Gaol Ciledug. Ciledug. Ada? Adong do? Ada. Ada ya? Ayo main, larikan. Sudah berapa ini? Sudah berapa? Dua lagi. Oh, 10. Satu, dua, tiga, empat. Langsung, lagi, lagi, terus, terus. Lagi, lagi, lagi. Sampai 10 katanya. Stop. Sambil menunggu barisan. Stop. Panortoran. Stop. Nomor 387. 387. Kosong. Putar. Stop. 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 Berarti yang sini nih. Mereka mau berbaris. 227. 227. Yang hadiah di sini, agak depan. Iya, yang dapat hadiah maju ke depan deh. 227, keluarga David Situmorang boru Sirait dari Kalideres. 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 Bila tidak ada, hangus. David Sirait boru Sirait. Ada? Ada, ke depan. Iya, David Situmorang boru Sirait Kalideres ada? Ada ya? Oke. Sudah? Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Oke, stop. Stop. Oh, ya, salah. Iya. Oke. 345. 345. Maju, maju. Tiga. Atas nama Nyonya, atas nama Nyonya. Bukan. Bukan, bukan. Ini yang bagi hadiah. Yang manortor di belakang dulu. Sabar. Hadiah dulu. Siapa? 345. Nyonya Nasir Sirait, boru Hasibuan, Depok. Adakah Depok? Kami ulang, 345. Nyonya Nasir Sirait, boru Hasibuan. Geser, geser, sambil bergeser, sambil bergeser. Cepat, cepat, ayo, karena kita mau manortor. Ayo, cepat, yuk, ayo. Segera, Inang, ya. Yang manortor di belakang. Yang manortor di belakang, yang di depan mau dapat hadiah, ya. Yang manortor di belakang. Inang. Tolong petugas gedong. Kopi ada yang tumpah, petugas gedong. Oke. Kepada petugas gedung, tolong dibersihkan. Ya, tolong dibersihkan. Kopi ada yang tumpah. Inang. Sudah, sudah dapat. Inang dapat hadiah di depan. Sudah ada berapa orang? Udah berapa yang dapat? Anto, mana Nyonya, apa, Anto? Amang Anto, ya udah. Mau diwakilin atau bagaimana? Sudah? Mau dibagi sekarang? Sudah? Udah. Langsung dibagi ya. Langsung dibagi ya. Oke, musik. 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 Raja Solota do puto pa patariari, tapahinsa, tapahinsa. Cek. Abe. Ini sudah dapat. Iya. Selanjutnya acara panortoron. Tole ma, dos ma rohanta. Dos rohanta songon nangkin. Ompu Tombak Mataniari, geser hamu tu sabola an. Hita na marhahamaranggi. Unang masisoluhan, geser hamu, geser hamu. Tole ma, ison ma, ison ma, ison ma ujungna. Isan, isan. Masih geseran, masih geseran. Nga be. Ai boasa ndang igisi tusan, unang tolu lapis. Mundur, mundur. Tuson hamu. Tuson hamu, tuson hamu. Geser, geser. Geser, geser lagi, geser. Molo hita unang pala berpatokan, alai dos ma rohanta. Geser lagi, geser lagi, geser lagi. Masih geseran kita, masih geseran kita. Ndang pala boi dohononta be i, masih geseran ma jo hita, dos ma rohanta. Na penting asal ma unang hamu manjoloi hami. Molo hita na marhahamaranggi on sada ma rohanta. Ai boha baenonta be on ni songon on paraturan ni on. Masih geseran ma, buat hita tuson. Sada do hita na marhahamaranggi. Sada do tortor. Nga be, mauliate ma. Nga be, pageser hamu otik nai, pageser hamu. Amang pande nami. Ala naeng manortor ma hami, paeolhon gonting nami, patedangkon tangan nami. Ai tung adong na sala di pangkuling di panortor nami, masianjuan hamu. Baen damang gondang mula-mula. Mauliate ma, baen damang, baen damang gondang somba tu Amanta Debata, ai Debata do sioloan. Mauliate ma amang, baen damang, baen damang ma gondang somba tu Amanta Raja Inanta Soripada. Juara na torop, na liat na lolo, na humaliang na humaloho. Mauliate ma, Amang, nga tangkas dibaen damang, baen damang ma gondang liat-liat, ase liat gabe liat horas, saluhut pomparan ni ompunami na gabe Ompu Raja, baen damang ma gondang liat-liat i. Boru nami, ro hamu tu ahu. Boru-boru ni Sirait. Olo be hamu angka nantulangmuna on, boru. Boru nami, hela nami. Ro hamu tuson. Olo be hamu angka edamuna on. Ai dia boru? Boru ni Raja Solotan, Ompu Tombak Mataniari. Hehe hamu. Hehe hamu. Boru. I do. Ha. Masuk kamu. Boru, rohamu. Oi, pada. Ai dia angka boru on. Hehe hamu, hehe hamu. Boru. Hamu angka boru nami, bereng hamu angka edamuna on. Nah. Ai dia boru on. Nga mulai be, nga mulai be, nga mulai. Ro hamu, ro hamu, nga mulai, nga mulai. Nga mulai da. Ole. Betul. Hei, hei, hei. I do. Udur. Hei, maju. I do. Masuk. I do, i do, i do, i do. I do. Hei. Langsung. I do. Terus. Molo nunga ro lae Sinambela, ndang pos roha. Bah, alhamdulillah. Panitia, rohamu tuson, panitia. Ai dia ke itu anu. Panitia. Rohamu tu au. Rohamu tuson, panitia mana? Ambil semua, jangan mau gitu. Kenapa malu? Benar. Masuk kita. Mundur. Ha. Iya. Ya. Terus. Aro be imana. Ai amang. Ha. Paisa, paisa, paisa. Paisa. Paisa, paisa. Ah, paisa. Hei, paisa, paisa. Amang. Benar. Hei. Ha. Togu dalan i. Pahisa, pahisa, pahisa. Iya. Hadap kanan kiri. Yeay. Sudah, sudah. Horas. Horas, horas, horas. Mauliate ma amang, nga tung apala geas. Sude hubereng on nga hona hudohan on. Antong baen hamu ma gondang hasahatan i, asa sahat na uli sahat na denggan, padomu tu sitiotio. Satu, dua, tiga. Horas, horas, horas. Lanjut. Tole ma, tole ma. Iya. Mangopi be ma jo, mangopi, mangopi. Iya. Lapet dan kopi sudah beredar. Oke, baik. Sekarang kita masuk ke mana nih? Door prize dulu apa nyanyi dulu? Door prize ya, biar selesai ya. Masih banyak door prize-nya. Nanti boru dan hela. Habis ini. Iya, sambil kita putar door prize, bersiap-siap boru dan hela, ya. Boru dan hela bersiap-siap. Sekarang kita masuk dulu ke door prize. Putar ya. Siap? 510, coba dicek. 510 atas nama keluarga. 510. Dari mana ini? 510, keluarga Patia Welly Sirait boru Pakpahan, Pondok Labu, maju ke depan. Pondok Labu. Ayo, dipercepat, kalau tidak diulang ya. Hangus. Ayo. Kalau tidak dikasih dengan yang lain. Iya, udah Patia, baik. Kemudian yang berikutnya. Ya, siap-siap di sini. Yang berikutnya, putar. Stop. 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 Dah. Nomor 324. Keluarga Simbolon boru Sirait dari Tanjung Priok. Keluarga Simbolon boru Sirait dari Tanjung Priok. Hatop. Ada keluarga Simbolon boru Sirait dari Tanjung Priok, adong do nasida? Oh, ada. Oke. Baik, lanjut. Lanjut. Putar. Stop. Stop. Oke. Nomor, wow, 598. 598. Ada. Oh, 598 kosong. Oh iya. Oke, oke, oke. Iya, putar dulu kosong. Putar. Putar, stop. Ya, stop. Oke. 317. Ya, atas nama keluarga. Keluarga Mama Lena boru Sirait dari Kampung Jembatan. Mama Lena boru Sirait dari Kampung Jembatan. Ada? Angkat tangan. Mama Lena, ada? Ada ya? Oh ya udah. Oke, lanjut. Stop. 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 208. Nomor 208 atas nama keluarga Indra Panji Sirait, Pulo Gadung. Indra Panji Sirait, Pulo Gadung. Oh, ada di belakang ya. Langsung maju ya. Soalnya kedengaran jeritannya. Yuk, lanjut. Lanjut. Stop. Ya. 261. 261 atas nama keluarga Oh. Iya. 261 keluarga Philip Sirait boru Sinaga. Bekasi. Philip Sirait boru Sinaga. Bekasi. Ada? Philip Sinaga boru Sinaga. Ada? Ada nggak? Nggak ada yang nyaut. Boru Sinaga. Boru Cina. Boru Cina. Ini bilang boru Cina. Boru Cina. Keluarga Philip Sirait boru Sinaga. Ada? Ada nggak? Nggak ada ya? Nggak ada ya? Ada. Oh, itu ada. Oh, ya wis. Udah berapa tuh? Iya. Tunggu, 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 tunggu. Ya udah, kita serahkan. Musik. Musik, woi. Foto dulu. Sudah? Tiga, dua, satu. Horas. Horas. Horas, horas. Horas. Lanjut, Uda. Lanjut, Uda. Jadi mauliate ma. Santabi di hamu angka lae dohot ibotonami. Nang borat marhobas di hita di ulaon on. Ala adong tamuenta sian Bandung, Jawa Barat, Karawang. Hape kebetulan jam 3 hona tutup dalan tu Santa Lea ma jo partingkian tu ale sonari ate. Ai anggo hita ison do hita. I tonga dalan hona tutup annon hira-hira jam 3 lewat. Dos ma rohanta angka ibotonami. Parpudi jo hita satongkin. Hupasahat hami ma tu hamu. Hita na marhahamaranggi. Rap dohot borunami, undangannami, na sian Bandung, Karawang, Jawa Barat sude, tuson ma hamu amang, hamu ma na masiaturan parjongjongna. Tuson ma hamu. Hita na marhahamaranggi undangan sian Bandung, Karawang, Jawa Barat, tuson ma. Tole ma. Tuson ma, tuson ma angka dahahang, tuson ma hita, tuson ma hita. Hita angka na marhahamaranggi. Karawang do hamu. Parbandung ison ma hamu. I do, parbandung ison. Masigeseran ma tusan. Tusan do hita, tusan do hita. Molo Karawang, ai godang do ingananta. Geser hamu tusan. Sada do hita, Jawa Barat do sude i. Tole ma, tole ma. Panitia mangarade hita. Pintor mangarade panitia. Laho manjalo haroro ni nasida. Angka inanta tuson, Ompu Arpen, tuson ho Ompu Arpen. Rap dohot inanta boru ma, boru Sitorus, tuson hamu. Tuson, tuson. Ison hita manjalo haroro ni halak on. Unang isi, annon pe isi ma jo hamu. Jadi mauliate ma. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, hamu ma na masiaturan, mauliate ma. Dos ma rohanta, masigeseran ma tuson, asa tabo panortoronta. Masigeseran tuson, tuson. Unang marapat tu, unang marapat tu. Olo. Jadi mauliate ma di hamu panitia na pasahathon partingkian di hami. Gabe, gabe. Boha di hita rombongan na sian Bandung dohot na sian Karawang. Sisada hata ma hita, dos ma rohanta. Na uli, gabe jala horas. Jadi mauliate ma tadok parjolo tu Amanta Debata pardenggan basa i, di asi dohot holong ni rohana na mangiring-iring hita sian na sogot sahat tu apala di partingkian on. Tarlumobi ma di hamu panitia pesta bona taon pomparan ni Ompu Raja Sirait boru bere na adong di Jabodetabek on. Gabe. Dipasahat hamu tu hami tutu undangan. Jadi huida hami suang songon i nang tema ni ulaonta di apala sadari on, mangula sian na saroha songon na tu Tuhan i. Suang songon i do nang dohonon nami tutu di pangurus ni punguan Ompu Raja Sirait boru bere na adong di Jabodetabek on. Tarlumobi di hita saluhutna pomparan ni ompunta, asa sai dapot ma tongtong di hita saluhutna sada ni roha tu joloan ni ari on. On pe amang pargondang nami. Pande nami, amang na malo, nang so hudok nunga iboto ho. Molo tung pe na hurang malo hami annon manjalo, baen hamu ma amang toho-toho. On pe nang margondang manortor ma hami amang. Sianjur Mula-mula inna, Sianjur Mulajadi. Mula ni jolma tubu ma i antong, mula ni jolma nang marhata-hata. On pe amang mula, pande nami, baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma pande nami. On pe baen damang ma gondang somba tu Amanta Debata, ai Amanta Debata do nang sisombaon. Las padomu damang ma tu gondang somba tu amanta raja, gondang somba tu inanta soripada, dohot gondang somba tu juara na torop. Baen damang ma. Baen ma, Bang. Mauliate ma pande nami, asa binuat ma inna tano liat, binaen panuhatan, naeng mangaliat ma hami, Amanta Debata ma tutu na pasahathon pasu-pasuna. Baen damang ma di hami gondang liat-liat i, asa liat ma panggabean, liat parhorasan tu saluhut pomparan ni ompu nami, Ompu Raja na sangap i. Baen damang gondang liat-liat i. Boleh, Pak. Boleh, Pak. Pasahat ma, Inang. Pasahat ma, Inang. Iya. Hei. I do. I do. Hei. Ha. Tole ma, husiphon ma, lean ma, lean ma inang. Husiphon ma, husiphon ma. Hei, i do, i do, i do. Ha, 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 ha. Oke. Hei. Hei. Masuk semua. Tole. Panitia, sude hita, sude hita, mangolopi. I do, mangolopi, mangolopi. Hei. Sa. Mauliate ma amang pande nami. Suang songon i manang di hamu panitia. Gabe, isi luha naung hupasahat hami. Dohonon nami ma tu songon dohonon ni situatua. Tinapu ma inna bulung ni botik, tinapu sampusuna. Otik so sadia isi luha nami, sai godang ma pinasuna. Asa dapot ma tutu di hita songon nidok ni situatua. Balintang pagabe ma inna tu bontal sitadoan. Arinta ma hita sude pinompar ni Ompu Raja. Gabe molo ringan hita masipaolooloan. Ima tutu. Asa tampulak ni Sibaganding ma inna di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita na marhahamaranggi, na marhula marboru. Horas masipairingiringan. Ima tutu. Oke, amang pande nami. Nang ujungan nami ma tutu tortor nami. Binuat ma inna aek sitiotio, binahen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio i, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan i. Boti ma. Satu, dua, tiga. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma songon i ma di hita panitia, dos ma rohanta. Ala dahahang parbandung on amang Gotman dohot inanta boru Manurung, hombar di pangkataion nangkin naeng marhehe na uli ma nasida. Kesempatan on, ison ma panitia laho pasahathon songon silas ni roha tu amanta parbandung naung tangkas pasahathon, na panengganhon renovasi monumen Ompu Raja Sirait na adong di Sibisa. Dohot on tepuk tangan yang meriah. Eda. Jadi songon i ma di ho abang. dohot di angkang dison. Asa pongkahan ni Sihombing i dolok ni Pangiringan. Gabe do hita pomparan ni ompunta, ompunta Ompu Raja na marhahamaranggi. Tangkas ma hita masipairing-iringan. Molo dison panitia do anggo na pasahathon sipalas roha tu abang. Debata do anggo na mangulosi daging dohot tondinta. On las ni roha do na bang, hupasahat hami on tu hamu, panitia ma na pasahathon on. Amang Batara Guru, Batara Pangidoan. Ho do siboto nuningan, ho do siboto parbinotoan. Tangkas do pason hami na marhahamaranggi marlas ni roha. Baen damang ma gondang na uli laho ma pasahathon hami tu dahahang apala di bagasan tingki on. Mauliate ma, las ni roha do i abang, asa mandurung di aek na tolu manjala di siguragura. Pangidoan tu Amanta na martua Debata hombar partangiangan bona taon ni Ompu Raja di ombas on. Sude ma hita pomparan na leleng mangolu sahat tu na saur matua. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Dipasahat panitia songon i tanda holong tu na tuatua on, tu dahahang dison, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Baen ujungna i. I do. Horas, horas, horas. Abe ra rohangku te. Jadi selamat jalan ma di hita saluhutna. Molo ison hamu satongkin nai, ai ro nama nian catering laos selamat sore. Alai molo tung selamat jalan ma di hamu, selamat tinggal ma di hami. Horas ma hita, ndada nang so masijalangan. Ima tutu. I do. Baik, kita lanjutin acara kita kemudian. Iya, tadi kan kita udah sempat panggil boru dan hela. Hela. Iya kan? Siap-siap ya. Kita harus lanjutkan boru dan hela, tetapi perlu kita informasikan kepada amang dan inang semua kita yang ada di sini. Biasanya setelah ada tortor, biasanya ada door prize. Door prize lagi. Nanti kita bikin selingannya, boru kita yang sudah kita announce tadi, KB Sirait setelah tortor boru dan hela. Sude ma angka ibotonami, borunami, namboru, amongboru, na mangalap boru Sirait, na marhuta tu angka marga ni angka amongborunami, laenami. Ndang pala goaran, mangarade hamu, tu jolo hamu. Pintor ro ma hamu sian i. Bapa uda, Ompu Silandit. Op. Katanya harus ikut juga bere karena banyak yang datang. Siapa? Bere. Bere juga bara datang. Oke. Iya, kita pinasahat tu hamu angka lae nami. Lae Sitampubolon. Lae Sisagala. Tuson hamu angka laengku. Boru dan hela. Boru dohot hela. Lae Siregar, Sinapitupulu, sude unang pala sude hugoari hamu. Nga i dia lae parhundul do i. Iya. Ro ma hamu lae, tuson hamu. Dari semua horong yang bernama boru dan hela, ro ma hamu tu jolo. Sude boru ni Sirait do on, tuson hamu. Betul. Sude, sude. On nama tortormu. Ro ma hamu. Mamereng hita tu partingkian, mamereng. Angka amangboru nami, namboru nami, dison ma uluan, songon si nangkining ma. Uluan ni panortoron tong ma di siamun on. Trio Coca-Cola. Marende jo hita inna, Ho do borungku, boru Panggoaran ya. Sambil mereka ngumpul. Sambil bersiap-siap boru dan hela. Boru Panggoaran. Baik. Dison ma, dison ma, tabuat ma uluanta dison ma. Ndang songon i, ndang songon i. Dison do mangratusan, isan ma, marga jok solu. Ison ma uluan ni panortoron, uluan do dison, uluan. Olo. Sian do i, sian do i. Bah, amang tutu. Torop ma i ate. Iya. Torop ma i ate. Alana godang do boru dohot hela on. Amang tutu. Iya, sambil mereka berkumpul uda, kami bernyanyi dulu satu buah lagu Boru Panggoaran. Iya, sambil mereka berkumpul. Hah? Barak ko tu bah. Iya, godang. Piga baris ma ate. Iya, angka boru Sirait. Cantik-cantik semuanya. Molo matua sogot au, ho do manarihon au. Molo matinggang au inang, ho do na manogunogu au. Boi marende boru Sirait. Ai ho do borungku, boru Panggoaranki. Sai sahat ma tana di rohami. Ai ho do borungku, boru Panggoaranki. Sai sahat ma tana di rohami. Ah, satu lagi. Antar songon on ma ninna roha. Mamereng hita, mauliate ma las roha ala ni godang ni angka borunta. Ate, dibagi dua ma. Dibagi dua ma. Molo sahali do ndang siat on. Molo sahali ndang siat on. Dua hali ma, dibagi dua ma. Olo. Ai so sian. Boru on ma, boha pandapotmuna boru? Marjoget. Luar biasa borunya Sirait. Hah? Jadi songon i ma. Tabege tatangihon. Sude i ma angka boru, gomparan ni Ompu Saurlan, gomparan ni Ompu Tombak, Guru Marlonging, Raja Situa-tua, i ma sonari. I ma jo sonari. Olo. Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Marlonging, Raja Situa-tua, i ma sonari jo. Ate, marboa baenon hita, mamereng hita tu tempat. Olo. Baik. Iya. Terlalu banyak ini borunya. Olo ma. Karena banyak borunya jadi tidak muat. Las roha, godang borunta, las sian rohangku ba. Agia na ulu dia angka borungkon. Nama? Boru panggoaran soalnya. Jadi banyak ya. Sallai, tatangihon, sallai. Parjolo manortor. Sudena saboru pomparan ni Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Marlonging, Raja Situa-tua, i ma sonari. Olo. Mantap. Olo. Sapanatuan non. Raja Solotan, Ompu Tombak Mataniari ma non. Oke ma. Asa boi ate marpoco-poco uda. Ai lobi satonga gedung on angka amangborunta on, amangborunta on. Las roha. Iya. Molo angka boru-boru marpoco-poco, i do kelebihan ni angka boru. Adong na hurang tingkat, na hurang tangkas. Ompu Saurlan, Ompu Tombak, Guru Marlonging, Raja Situa-tua, i ma sonari. Molo Ompu Tombak Mataniari annon do i. Annon do i. Olo. I do tong. Angka boru Sirait na godangan, menyala boru di Sirait, menyala. Oke ma. Iya. Menyala besti. Pamundur. Molo boi angka inanta di jolo, amanta di pudi. Atur, atur tabaen. Angka inanta di jolo, amanta di pudi. I pudi amanta. I pudi. Geser, geser saotik nai, geser, geser, geser. Saotik geser, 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 geser. Tatangihon, tatangihon. Dikenali ya. Tatangihon, tatangihon, geser. Geser tu so hambirang on, unang marlego isan. Geser tu hambirang on. Geser. Geser ma torus. Hurang, hurang, hurang. Rapat, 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 rapat. Ibaen barisna. Ibaen baris. Dua baris, dua baris. Amanta i pudi, inanta di jolo. Nga dua baris i. Bah, dua baris hamu. Hula-hulamu on nang ro, so tung ditambaraki hamu. Dua baris. Amanta di pudi, inanta di jolo. Dua baris. Dua baris. Nama amangboru. Amangboru. Na, pasahat hami ma tu hamu, jalo hamu ma. Jadi, di hita angka boru ate, boru ni hulahulanta raja i, raja, Ompu Raja Sirait se-Jabodetabek. Hubereng marnatampak ison, tageser-geser ate asa nga i bagi dua tong dope godang ate. Jadi ison ma hita sutu sian ompu pomparan ni manang pamoruon ni Ompu Saurlan, Ompu Tombak, dohot Guru Marlonging. Jadi sian Ompu Saurlan ma na manguluhon hita, ise i boru i. Dos ma rohanta, dos ma rohanta sude ate, sada silompa gadang, dua silompa ubi, molo tung ahu pe na mangkatahon, ndang pola malo na manjalo gondang ba. Sude ma hita dapot uli ate, jala terwakili sudena. Jadi, i ma di hamu hulahula nami, raja i, Raja Sirait, Ompu Raja Sirait. Ison do hami sude pamoruonmuna, nangkin nian, rup ma sude, alai nga i bagi dua tong dope godang. Alai tung songon i pe rupani alani balga ni roha ni boru i, na hupikir nangkin, apala otik hape, na godang godang dapot angkundul angka roha. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami, tarlumobi tu panitia, dohot pengurus ni Ompu Raja Sirait di tingki on, di pestanta partamiangan bona taon. Jadi on pe dijalo hami ma jo gondang nami, raja nami. On pe di hamu. Dang, dang, di hamu pardoal pargonsi, paridaan na susu, parlompan na tabo. Dison do hami pamoruon ni hulahula nami Raja Sirait, Ompu Raja Sirait, Jabodetabek. Di las ni roha partamiangan bona taon di tingki on. Alani marmula do sude na adong di portibi on. Baen damang ma jo gondang mula-mula i. Mauliate ma amang pardual pargonsi. Asa manomba hami tu hula-hula nami, tarlumobi tu Amanta na martua Debata, sitompa nasa adong. Baen damang ma muse gondang somba-somba i. Baen amang pande nami. Jadi molo tung so boi marputar sude, ahu ma mewakili nangkin tong ate. Las ma rohanta. Jadi pe nunga dibaen hamu somba-somba. Jadi asa liat ma inna parhorasan, liat ma panggabean tu sude hami angka pamoruon ni raja hula-hula i, Ompu Raja Sirait, tarlumobi hula-hula nami. Alani baen damang ma gondang liat-liat i. Liat gabe, liat horas. Baen amang pande nami. Cek. Iya. Ala adong do pangidoan bahwa nanti boru nami diiringi dengan ende. Mangaliat. Pariban dari Jakarta. Mangaliat. Itu maksudnya. Sip, bagus. Asa huminsa. Asa huminsa. Oke, Pak, oke, Pak. Angka boru on ingkon huminsa do inna saotik. Memang. Jadi asa mangaliat angka boru, ison ma tingkina musik. Uning-uningan. Tabaisa. He, bara. Boi ma sambil mangaliat hita. Mangaliat ma sambil mangaliat. Bereng hamu pangorning ni angka boru Sirait i. He, he. Ida, ida. Pariban sian Sibisa. Putar, putar, putar. Jaga, jaga. Suang songon i ma di hita. Di hita ro ma hita na laho manabe-nabei angka borunta. Sude ma hita ro tuson na laho manabe-nabei angka borunta. Hitam manis kulitku, ku terpesona. Manis. Ayo. Manis dan senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa, tidak ada tobat. Ya. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama tinggalmu di sana. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Tak malu nona, pariban dari Kota Sibisa. Kota Sibisa. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Hey! Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta boru Sirait, boha do? Asa huminsa beta, tontor ho. Hei, mana? Hei, i do, i do, i do. Hoba, hoba, hoba. Tontor ho. Ro ma raja i. Ro do ahu sian luat na dao i. Laho mandapothon ho, oi ho na uli lagu. Uda na pola susurut do i, nang habahaba hubolus do i. Uda na pola susurut do i, nang habahaba hubolus do i. Unang ho turun di atas sianan. Unang ho turun di rupa sianan. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Coba. Oh, haru dia, ai na manungkun ma au tu ho. Hapogosanki nunga tangkas diboto ho. Boha roham di ahu, Alusia? Unang ho turun di atas sianan. Unang ho turun di rupa sianan. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Tontor ho. Hei, mana? Hoba, hoba. Jaga, jaga. Tujuh. Siu hulahula i, siu. I do. Siu hamu hulahula i. Nunga ro manabenabe hamu. Unang ho turun di atas sianan. Unang ho turun di rupa sianan. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Hoba. Boha roham di ahu, ai na manungkun ma au tu ho. Sungkun ma, sungkun. Hapogosanki nunga tangkas diboto ho. Boha roham di ahu, Alusia? Unang ho turun di atas sianan. Unang ho turun di rupa sianan. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Air tanah sinari do i, air rupa pe satongkin do i. Sirait marenang-enang. I do, ala ro hulahula i manabenabe. Siuk hamu hulahula i, siuk hamu. Ise ma i tahe songon nasida, marga Sirait marenang-enang i. Mansai torop tahe nasida di huta Parserahan i. Toba, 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 toba. Sian Sitisar do tahe asal nasida, di huta Pasiahaan i. Nunga torop marpangkat nasida, nang angka pengusaha i. Ayo, ayo. Sude hita. Oh, Sirait, tana bolon, i ma Sirait, sinasapon, panggalang, panggalang dohot. Sude. Oh, Sirait, tana bolon, i ma Sirait, sinasapon, panggalang, panggalang dohot. Panggalang, panggalang. Pompar ni nai rasa marsida. Dohot madurung sitorus buta-buta. Mansai uli jala torop nasida. Pinompar ni nai rasa uli. O Sirait, dana bolon, ima Sirait, Silasapo, Panggalang, Panarda, dohot sude. O Sirait, dana bolon, ima Sirait, Silasapo, Panggalang, Panarda, dohot. O Sirait, o Sirait, dana bolon, ima Sirait, Silasapo, Panggalang, Panarda, dohot. O Sirait, dana bolon, ima Sirait, Silasapo, Panggalang, Panggalang, dohot. Ala sude do hita rap udur jala rap saroha, taba hisa. Buhui ma, buhui. Buhui ma, buhui ma, buhui ma. Kembali ke tempat. Kembali, kembali. Kembali ke tempat. Buhui ma, kembali ke tempat. Iya. Horas, horas, horas. Ah, mantap kan? Ndang tung songon age asa mo. Ima burju ni Sirait i marboru. Sabotulna nangkin ndang pala baenon songon on. Holan gondang i do. Alai pangido hamu, gabe jala horas. Anggo pe pangidoonmu nga boi be. Hupasahat hami tu hamu. Marhusip inna. Hurang dope na angka boru i. Jadi, adong permintaan tong, angka boru on, bea ma las ni rohana. Jadi asa lengkap inna, baen ma tong, daong maraha, gondang ma na marhusip i. Asa marhusip jo angka na marpariban on. Na uli raja nami, mangarade ma. Ya. Husipon, husipon. Husipon, husipon. Iya, iya, iya. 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 Husipon. Husipon. Aha manang di husipon angka boru Sirait on. Aha manang di husipon. Siap, siap. Husipon, husipon. Husipon. Husipon, husipon. Alai ingkon tangkas do. Dokkon hatana, dokkon. Dokkon hatana i. Husipon, husipon. Husipon amang, husipon inang. Iya. Oke, Pak, oke. Balik ke tempat, balik, balik ke tempat, balik ke tempat. Kembali ke posisi. Balik, balik ke tempat. Balik, balik. Horas, horas, horas. Nah, ujungi ma, amang boru. Ujungi ma. Jadi, ulala, nga tung geas sude te, nga nangkin marliat-liat, asa liat parhorasan panggabean di hita angka pamoruon ni hula-hula i Raja Sirait. Jadi nga tong marhusip, nga lengkap sude. Jadi alani ala tong dope adong angka borunta, paribanta na naeng manortor dung hita on. Ta, amang pardoa pargonsi. Tinahu inna aek sitio tu panahutan. Alani baen damang ma tondong sitio tu i, padomu ma tong tu hasahatanna. Baen pande nami. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Mauliate ma. Jadi sude hamu nangkiningan da tung so las rohamu, sude pangidoanmu hupasahat hami. So tung ahu hamu na meret. Habis on annon manortor paribanmu, manortor ma natuatua, hulean hami kesempatan masidadap dompet na be hian ma hamu. Bersiap-siap ma hamu, on ma partingkian. Natuatua na marumur 70 taon tu ginjang. Nda tung sai boto hamu molo 70 taon. Mangarade hian ma hamu ate angka boru. Tole ma, pinasahat ma tu hita pomparan ni ompu, boru, sian pomparan ni ompunta, jalo ni hihi. Tu boru nami pomparan ni ompunta, Raja Solotan, dohot Ompu Tombak Mataniari, dohot Raja Sapalatua, tolu ompu tor tuson hamu. Boru nami, lae nami, iboto nami, pomparan ni ompunta Raja Solotan, Raja Situatua, Raja Sapalatua dohot Ompu Tombak Mataniari. Tuson ma hamu, tuson ma hamu. Toe ma, hulean hami partingkian tu hamu. Jadi tuson ma hamu sude angka lae nami, iboto nami. Masiaturan hamu parjongjongmu. Ion hamu, ion hamu, isan do, isan do, isan do. Tuson hamu. Sude, sude, geser, geser. Ya. Ison ma hamu manjalo gondangmu, ison hamu. Ison hamu, ison hamu. Geser terus. Tuon hamu, tuon hamu. Sude. On nama. Oh. Ai marhua be hita nga sae manortor. Annon ma i na 70 taon, botari be terakhir be hita. Tole ma, masigeseran, masigeseran. On ma bereng hamu ma ni. Gok pe inganan on, ala ni torop ni borunta do hape on. Tepuk tangan untuk boru Sirait. Hei, i do. Terus, lanjut, terus. Jadi dos ma rohanta. Hupasahat hami tu hamu lae nami, pasahat jo mi. Tu paribaon, tu paribaon, bah, unang isi hamu, isi. Geser tu son, geser tu son. Diisi tempat, diisi, diisi, diisi. Geser terus, geser terus. Isi hamu do ndang adong ama. Terus, terus. Bereng hamu. On do ulu ni panortoron di jolo on. Angka ama, tusan hamu do. On do, dison do. Unang i na isi tor. Olat ni on do hamu, unang pala sidok tusi. Tuson, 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 tuson. Tusi. Sian do i, son do ni on, on, on. Unang gabe melingkar, unang. I tu dalan hamu na tua-tua. Geser tu son i do lapatanna. Ah, i do. Olo. Geser hamu. Itu dalan na tua-tua hurang tabo. Olo. Nga be. Nah, jalo ma lae gondangmuna. Ise do manjalo gondang? Baen hamu ison ma. Olo. Olo. Boi do, boi do, geser, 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 geser. Boi dope ini, kosong dope. Geser, geser hamu tu son, santabi, amanami, inanami. Pageser hamu. Pageser hamu, pageser hamu. Annon pe na marfotografer, annon pe. Geser, rapat. Iparapi ma jo, iparapi, iparapi. Rapat. Olo. Molo marpunju-punju annon, unang masitombo ma molo marpunju-punju. Hurang hape, hurang, hurang. Agak tu son do iba. Hape. Di sadu do hurang. Geser hamu, geser. Masih kurang, masih kurang. Angka ama, i sadu kosong. Masih kurang, masih kurang. I sadu kosong, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Bah, i do da. Bah, ai raja i do i. Raja i do i. Olo ah. Kosong do ni on, kosong do ni on, pageser damang, pageser damang. Pageser damang. Dua baris, dua baris, dua baris. Ina di jolo, ama di pudi. Langsung ma dua baris. Laho mangulosi annon asa boi sian tonga-tonga butini. I do lapatanna. Torcok hamu, torcok hamu. Olo, geser, geser, geser. Ulang maol-maol. Tageser, tageser. Godang nai. Ayo, kadio, kadio, sekedap, sekedap, kadio, kadio, dikit do i. Geser dikit do i, kadio ta. Kadio. Amang panggual pargonsi. Oi. Ompu ni na bisuk do ho, raja ni na malo, nang so hudok nga diboto ho. Di na marpungu hami dison, boru ni ompu i Raja Sirait, naeng manortor hami jo pataridahon las ni rohanami di pesta bona taon na uli na denggan on. Mandok mauliate hami tu Amanta Martua Debata. Alani i amang pargonsinami, marmula inna songon bogas, martanda songon adian. Marmula do antong sihoras-horas, martamba-tamba ma nang angka parsaulian di hami saluhut. Ima tutu. Ai sinemnem uruk-uruk, silalla na aek Toba. Ndang adong na marungut-ungut, apala sude marlas ni roha. Alani i amang pargonsinami, baen ma jo gondang mula-mula, pardomu ma tu gondang somba-somba. Baen amang pandenami. Mauliate ma amang pargonsinami. Nunga uli dibaen ho antong gondang somba-somba. Marsomba hami antong tu Amanta Martua Debata, asa dapot angka parsaulian, dapot las ni roha. Tiris-tiris ni langit panuangan ni Simbora. Ai satuptup hami sude angka boru, dapot do antong silas ni roha. Ima tutu. Alani, asa bane roha ni Amanta Martua Debata, sibane bala bulu, dapot niatupan ni tuturan. Debata parasi roha bolon, pardenggan basa, denggan mamasu-masu, asa antong dapot di hami tumpal hangoluan, baen damang ma gondang sibane-bane, padomu ma antong amang tu gondang siliat-liat, asa pagabe ma panggabe, pangko ma bahen panggabe, hodong bahen balobas, asa liat antong di hami sigabe-gabe, liat sihoras-horas, baen tolu gondang do hita, gondang liat-liat. Baen amang pandenami. Iya. Songon i ma nang di hita. Di hita angka na marhahamaranggi ro hita. Taulosi angka amangborunta. Sude hita. Sude hita Sirait. Olo. Alah. Sian tonga-tonga, sian tonga-tonga. Olo. I do. I do. Amang boru Sirait, aduh, na jolo tabai ma na buri. Ayo. I do. Ho, ho. Ayo, hei, Bado. Buka tangan. Ayo, buka tangan. Buka tangan, buka. Buka tangan, ayo. Buka tangan, namboru, ayo. Iya, buka tangan, ayo. Buka tangan, ayo. Iyo, bagus, bagus. Ayo, ayo. Buka tangan, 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 tangan. Ayo, ayo. Iyo, hei, hei. Hei, ho. Ayo, Bang Boru. Ayo, mangeal, mangeal. Perhatikan, perhatikan. Lihat ke sini, lihat. Iya, itu di belakang. Bagus, sampur, bagus. Marharo-haro, marharo-haro. Ayo, taru na pudi, tambai ma na jolo. Taru na jolo, tambai ma na pudi, ayo. Taru, oke. Ida boi, jaga. Taru na jolo, tambai ma na pudi. Ayo, tambaisa, tambaisa. Ayo, ayo. Itu uluna. Geser, geser, geser. Lepas, lepas. Ya. Geser aja, geser aja. Ulu. Aduh. Ulu. Biar turun dia, ayo. Serse. Serse. Ayo. Buka tangan. Horas, horas, horas. Martintin so poruton, margolanggolang so tostoson. Asa tiur dalan bulusan, tio mual dapoton. Naeng marhusiphusip boruna do amongna. Jadi amang pargual pargonsi. Didok situatua, inggiringgir siputihon, antajau sibolaon. Hata so pisik ndang sipaboaboaon. Baen ma jo gondang i. Hata so pisik. Ayo. Masuk. Hei, hei, hei. Ini dong. Tumpul. Tumpul. Ha. Hola! Husiphon. Ih. Tu Sipok, tu Sipok. Tu Sipok. Kembali, kembali. Mulak ma tu ingananna, asa tapangido godang hasahatanna. Mulak ma, baris muse, asa tapangido godang hasahatan. Tole ma, kembali ke tempat, asa dijalo lae on godang hasahatan i. Kembali ke tempat. Amang pargonsi nami, asa tung sombu uas ni angka boru Ompu Raja Sirait. Dipangido nasida, sabar ma jo hamu angka raja nami. Pos ma rohamu. Na burju marboru do hamu, boto hamu. Baen damang jo dideng-dideng inna. Dideng. Oh. Baen jo tangkas. Alai buti. Ai sai holan manjaloi hamu. Ia lean hamu jo pangarintaran i. Iya. Au ma mangalean. Angka boru Sirait on. Au ma mangalean. Ah, pasahat hamu jo asa tabo i. Nga ro, nga ro be, nga ro be. Nga pasti. Nga ro be, boru i. Hape laengku do on. Belis putar-putar. Nga ro be, nga ro be. Masuk. Baen asa mangornit angka boru Sirait on. Didingkon. Haye! Totoro ma, totoro ma, nang totoro ma. Ye, gada, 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 gada. Uli, uli, sude angka boru Sirait on. Ya, gada, gada, gada. Boi tu tonga-tonga, boi tu tonga-tonga. Marpungu ya, marpungu. De, de. Bintang na ro do bintang. Ino. Na ro do. Ya, mantap. De, de. Bintang na ro do bintang na ro do. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Leleng hita mangolu, sai sahat tu panggabean. Sude hita bodo marende. De, de, de. Bintang na ro do bintang na ro do. Sarta nini panduce rara sihalabo. Santabi ban Jala na so tarhorong. Ina ma uli-uli na i boru Sirait i baru. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Alai ingkon hinsa do inna angka boru Sirait on. Dipangido Selayang Bandang nangkin. Asa songon na huminsa, i do. Tapahinsa, tapahinsa, i do. Hei, bara. I do. Hoba, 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 hoba. I do, anggo nangkin antong manortor, sonari marjoget. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun ke hati? Sudah. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Sai sahat-sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean, sai sahat ma hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean. Sude. Layang-layang, selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu Selayang Pandang. Ini lagu Selayang Pandang. Ini lagu Selayang Pandang. Horas. Iya. Ala godang dope angka acaranta. Mulak muse tu barisanta asa taujungi hita manortor. Mulak tu barisan. Tabaen ta mulak tu barisan. Mulak tu barisan, asa itorushon angka hulahulanta, godang dope acara. Mulak tu barisan. Tole ma, kembali ke tempat. Mulak tu barisan. Kembali ke tempat. Buhui ma lae. Annon gora-gora, nung iangkat ulosna, sada, dua, tolu, baru horas, horas, da. Mauliate ma amang pargonsi nami, mauliate ma nang di hulahula nami, na mangalehon tingki di hami marlas ni roha, angka borumu, hami sude marlas ni roha. Asi ma roha ni Amanta Martua Debata, sai saut ma antong songon pangidoanta. Asa sibulu lage-lage basiang baen bulusan. Nunga nangkin liat sigabe-gabe, liat parhorasan, liat parsaulian. Ima tutu. Asa on pe, naeng ujunganta ma panortoranta on. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Ima tutu. Sahat ma hita saluhutna hangoluan on, sahat ma hita tong tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Baen ma gondang sahat-sahat hasahatanna i. Horas! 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 Jadi santabi Bapa Uda Ompu Silandito. Hundul ma jo hamu. Iya, betul. Hundul ma jo hamu, istirahat ma jo hamu. Hundul ma jo hamu. Asa mangarade hamu annon. Hubereng nangkin Bapa Uda Ompu Silandito nga bolak-balik hundul jongjong, hundul jongjong, berarti nga loja. Songon i do na pargondang nangkin nga idokkon tu hami, istirahat jo hami satongkin da. Jadi sambil istirahat kita, kita akan mendengarkan dua buah lagu dari pomparan Ompu Raja Sirait yang menjadi finalis Indonesian Idol 2021. Siapa dia? Siapakah dia? Kita berikan tepuk tangan yang meriah kepada KB Sirait. Iya. Anaknya siapa ini? Halo, halo, halo. Anaknya bapaknya. Oh, anak bapaknya. Mirip nggak sih? Bapak saya ya? Bukan. Mirip nggak sih? Tetangga. Nggak mirip kayaknya. Nih, ya. Papa aku. Iya. Ya, sebentar lagi Kei Boru Sirait akan menyanyikan sebuah lagu atau tiga lagu, Amang? Oh, sebuah lagu. Satu dulu. Satu tambah satu. Dua dulu. Oh, satu dulu. Satu persatu. Jadi kalau ada yang mau nyawer, boleh. Silahkan. Boleh. Dengan senang hati. Yuk, kita bikin. Katanya kita mau bikin. Iya, kali ini KB akan dibantu oleh trio Coca-Cola. Shalom. Horas semuanya. Ompung, amangboru, namboru, inang tua, inang muda. Perkenalkan, saya KB Sirait. Senang sekali bisa berada di sini dalam acara yang hanya 1 tahun sekali ini ya. Kita bisa berkumpul bersama lagi dan kali ini saya akan bawakan lagu yang mungkin sudah banyak yang mengenal, mungkin bisa bernyanyi bersama juga supaya kita bisa gembira bersama. Dapotan au sada hita. Tepuk tangan. Tarhirim au di sada hahurangan. Unang sian au gabe. Ndang muruk au na tarpaima do. Iya. Iya. Apa yang abang dan ibu berikan itu buat KB aja. Asa ongkos na mulak. Tarbege au ito sian alogo i. Adong na mandongani ho disan. Na uli sian au jala paradongan. Ndang sala molo gabe gugah ho. Au ma muse dahasna. Makasih, Amang. Adong di boru i na so adong di au. Lehon do tu ho mauliate. Mauliate, mauliate. Tarhirim au di sada hahurangan. Unang sian au gabe gugah ho. Mauliate. Ndang muruk au na tarpaima do. Mauliate. Marende on, pahompu ni si Parbubu na i Porsea i. Molo sian Lakbak do hamu, ro ma hamu tu jolo. Langsung. Mauliate. Dilehon do tu ho na so tarlehon ahu. Sadar do ahu molo ditinggal. Mauliate. Mari kita semua bernyanyi bersama. Dapothon ahu satongkin be ito. Mauliate. Tarhirim ahu di sada hamorangan. Unang siap manggohi roha. Cemburu kau na tarpaima do. Gaga be ampasangku. Gaga be buruk au tu ho. Alai asi ita. Sapala na umago, unang baen di pada. Musik! Boru Sirait itu tidak ada duanya. Salam dong, Boru Sirait. Mari kita semua bernyanyi kembali bersama-sama, boleh? Dapothon ahu satongkin be ito. Tarhirim ahu di sada hatorangan. Boleh suaranya? Unang sian na logo didok ho. Cemburu kau na tarpaima do. Sekali lagi boleh? Yang di atas juga boleh ikutan. Dapothon ahu satongkin be ito. Tarhirim ahu di sada hatorangan. Unang sian na logo didok ho. Cemburu kau na tarpaima do. Cemburu kau na tarpaima do. Tepuk tangan buat Boru Sirait dong, Boru Sirait. Boha do bereng hamu Boru Sirait i? On ma pomparan ni Ompu Raja Sirait. Jadi mauliate ma di Tuhanta, sai tubu annon muse. Jadi niosing do sian, nian ndang apala godang dope umur i on. Alai anggo roha ni bapakna, dok ma nian marhasohotan on. Kes. Jadi Tuhan memberi jodoh sama kamu nanti. Amin. Pasti. Amin. Doa semua. Bapak tua, tulang, namboru, segala-galanya yang ada di sini. Di dia rongkap i. Siap. Itu dia. Jadi lagu ini mungkin akan sangat dirasakan oleh yang anak-anak muda yang terlihat di atas ya, mungkin ya. Hai. Mungkin bisa relate. Tapi mungkin untuk semua yang hadir di sini, kita jatuhnya lebih ke nostalgia. Kecuali saya, kebetulan karena saya belum ada ya. Oke, nanti, mari. Mohon maaf ya, Inang. Jadi kalau Keisha lagi nyanyi, tolong ya, jangan cipika-cipiki gitu. Kasihan. Dia mau nyanyi, jadi agak, apa, terkecoh jadinya ya. Kecuali ompungna dong. Iya. Kalau kecuali ompungna. Setelah nyanyi, boleh foto-foto. Santabi satongkin jo. Andorang so iendehon on. Mohon perhatian. Bagi semua yang ada di sini, marhata Batak ma au. Ai nunga do na mandapot kunci, kunci ni mobil, ipasahat ma tuson, pos ma rohamu, ipasahat do sipalas roha melalui au. Kunci ni mobil. I ma jo tusi. Masipaboaan ma hita molo adong. Lanjut ma. Iya. Lanjut. Aha na marsigorgor di roha, ale inang pangintubu, umbahen sai marsak ho, umbahen sai tangis ho. Bobari on di na buni, paboa ma jolo tu anakhon on. Pos roha, pos roha, na olo ahu do sude manang hidup i. Unang sai marsak, marsak, unang sai, unang sai tangis ho. Aduh, ulani anak, paboa ma jolo. Uli dainang, uli dainang, pintu tuak, pintu tuak, ndang na so olo ahu inang. Alai di dia rongkap i, di dia rongkap i. Nunga tung loja ahu mangalului i, ndang jumpang ahu na hot di ahu. So pambahenan ma umur ahu, alai puasa ikut sia. Mari. Oh. Sekali lagi. Mambaen bunga sigabetan boru. Sabada di seon ompu. Ompu jadi na bolon. Paboa ma tu ahu, paboa ma tu ahu, di dia rongkap i, di dia rongkap i. Musik. Pos roham, na olo ahu do sude tumandang hidupmi na sai marsak, na sai marsak. Tepuk tangan. Tangan yang meriah. Sekali lagi tepuk tangan untuk Boru Sirait, Kei Boru Sirait. Imana ro marende au hosa-hosa. Ibuan ma tu pudian, nda so sanga ma au. Terima kasih Amang dan Inang yang sudah berpartisipasi. Jadinya ini uangnya buat ongkos Keisha ya. Terima kasih, Kei. Terima kasih. Senang berada di sini. Terima kasih banyak. Kita masih melanjutkan acara kita. Apalagi masih ada loh kategori performan terbaik dari lima laki-laki dan lima perempuan. Siapakah yang menjadi performan terbaik sebelumnya? Iya. Kita alihkan dulu, belum? Belum. Belum. Belum, sebentar lagi. Iya, nanti siap-siap dulu ya. Kita akan umumkan siapa lima pria berbusana terbaik dan lima wanita berbusana terbaik. Ya, jadi diam-diam Amang dan Inang duduk, ada juga yang mengamati kalian. Hadiahnya memang seru-seruan, tetapi paling tidak ini menjadi sesuatu yang baru buat kita, bona taon Ompu Raja Sirait. Iya, sekarang? Ya, dari kita untuk kita. Selanjutnya, manortor. Manortor natuatua nami. Silakan, Ompung Landito. Iya. Sipalas roha untuk yang berusia 70 tahun ke atas. Silakan, yang merasa umur 70 tahun boleh ke depan. Siap-siap. Jadi nga boi jo ho istirahat ate. Anggo boru Sitorus isi ma jo hamu da. Baik, Ompung. Jadi songon i ma di hita saluhutna na pinarsangapan, natuatua nami, naung sarupa hamu dohot hami, naung marumur 70 taon tu ginjang. Adong dibaen panitia sipalas roha ni angka natuatua. Alai adong catatanna, Santabi, maaf. Molo adong do amanta i 73, inanta i 49, santabi da, ndang dohot dope i ate. I ma didok angka panitia on, na sombangku so tung buti tu ahu so goro hamu. Ingkon na 70 tu ginjang. Ai adong do inanta i 73, amanta i 68. Jadi masibotoan ma hita, ndang pola jaloon fotokopi di KTP. Dos ma rohanta, tuson ma hita. 70 tahun ke atas, rap do ibotonami. Laenami, tuson hamu. Adong do catatan na i panitia. Baen hamu tuson. Angka goar-goar i patudu hamu i. Bereng hamu, ison ma halakna. 70 taon do. Molo ndang suman dope bereng on, jaloon do KTP-na. Unang i patua-tua tong. Tuson ma hita. Habis on. Jadi ison ma hita. Abang Sintua Maringan. Hona ma tuson. Ndang tung mungkin ahu manjalona, i ahu pe nga kapala pitu. Ba ndang tung gabe, ba sadihari do lopanna ahu. Ba damang na atur on. Nga tu dia angka donganta on. Ro hamu tuson. Ro ma hita, ro ma hita, jo ma hita. Ai ko person do da. Tuson ma hita. Sude ma na marumur 70 tu ginjang. Sian gompar ni ompunta Ompu Saurdan, Ompu Tombak, Guru Mallonging, Raja Situa-tua, Sapalatua, Raja Solotan, Ompu Tombak Mataniari. Tuson ma, naung 70 tu ginjang. Mamereng hita tu partingkian, godang ai acaranta. Naung 70 tu ginjang. Ai nga 70 ho. Naung 70. Balak ngol tong, sama. Dohot angka borunta, tuson ma. Angka boru, amangboru nami, tuson ma. Hah? Rap do sude i. I do ni. Ai, data i. Jadi buti, dos rohanta. Molo pomparan ni ompunta Ompu Saurdan, Ompu Tombak, sahat tu masibotoan hita. Intor ison ma nasida. Molo boru nami, nang pe sarupa umurta, unggodang umurmu sian hami, ison hamu, padompak-dompak hita. Padompak-dompak hamu. Ison ma hita, ison ma hita. Ai ison ma sijalo gondang annon. Ison. Tu sabola sada ma, daong. Ai ison do. Ison na tua-tua i on, ison sijalo gondang. Pomparan ni ompunta Ompu Saurdan, tuson hamu. Ison, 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 ison ho bang, ison ho. Pandita, ison. Ompu Saurdan ison, Ompu Tombak, Guru Mallonging, Situa-tua, maik boha pe parhahamaranggion ingkon tetap, ingkon tetap do hita. Ndang boi be. Jadi angka iboto nami, hot ma hamu, ison do barisanta. Alai dompakhon hamu ma hula-hulamu, ison. Ison ma hamu. I do, padompak-dompak hita, i do taboni na marhula marboru. I do. Tatangihon, tatangihon. Intor marturut ma sian on. Sian on. Ompu Saurdan. Na marasa sian gomparan ni ompunta Ompu Saurdan, intor ison ma. Intor i ma. Ompu Tombak, intor ison ma. Songon i ma, Guru Mallonging, Raja Tua-tua, intor songon i ma. Guru Mallonging. Ai nga taboto berang ompunta nomor piga. Marturut ma, marturut. Ompu Saurdan, Ompu Tombak, Guru Mallonging, Raja Situa-tua, Sapala Tua, Raja Solotan, Ompu Tombak Mataniari. Sude boru dohot angka amangborunta di sabola ison ma. Asa masidompak-dompak hita. Olo, dison ma hamu angka boru. Disi ma, disi ma, isi ma. Isi, ai torop do hita marratus. Marratusan. Torus ma hamu tusan angka boru. Olo. Tu ujungan hamu, tu ujungan, tu ujungan. Isaan boru, isaan. Jadi panitia nami, asa botoon, adong do daftarna i hamu. Daftar di panitia, baen hamu. Ingkon sesuai do daftar i. Ai na didaftarhon do sude sian masing-masing horong adong do daftar. Nunga be. Jadi panitia nami, asa mangarade hamu, aha do sipasahatonta tu halak on. Sai tadok annon sipalas roha, sai jongjong halak on, ndang diparade hamu tuson. Di hita panitia, intor tanggap hita. Boan hamu tuson sudena asa sipasahatonmu. Angka aha do sipasahatonta tu natuatuanta na marumur 70 tu ginjang. Asa intor mangarade hita. Nunga, ai tor buti hita, asa tor bagak, molo boi baris dua. Baris dua asa bagak, asa tor boi baris dua. Asa bagak. Baris dua. Baris dua tor bagak annon i, asa tabo do manortor. Manortor pe tabo. I do tong. Molo di samping annon hape angka nga, biasa songon na hurang. Geser, geser ho, geser ho tingkai. Intor baris dua asa tabo do manortor. Olo. Intor baris dua, baris dua, baris dua, baris dua. Baris dua. Ai ndang dison hubereng apala luhut hita on. Panitia, nga di dia? Molo merasa 70 taon tuson hamu. Panitia, andorang so dipasahat on. Istriku Opu Landito boru nga tu dia, sai huberengi ndang ahu isan. Rena dise, tuson ho. Ai na boha do hita on. Nga i dia, nga isi be. Ai on ma simalolong on. Asa ibereng hamu do. I ma ulina. Olo. Nga be. Jadi, asa intor atur hamu, hamu ma na mangatur. Dung sae ma manortor mangaliat, stop di tempat bagi sebelum pasahatan. Nga be? Nah, tuson ma ho abang Sintua Maringan. Ison ho, ison ho. Aturhon ma on. Ison ho abang, ison ho abang. Nunga be. Nunga be. Oke, Pak. Jadi songon i ma di hamu natuatua nami, hupasahat hami ma tu hamu, pinta hamu ma gondangmu, Amang. Baen ma, baen ma. Tu natuatua i ma pasahat. Mauliate. Horas ma jala gabe di hita saluhutna. Hita angka natuatua na marhahamaranggi dohot di boru nami saluhutna. Adong do didok tong panitia sipalas roha ni angka natuatua. Jumolo pasahat hami mauliate godang tu hamu panitia, ala tangkas do dibaen hamu las roha nami. Jadi ala naeng manortor ma hita rate, dos ma rohanta. Amang pande nami. Ala naeng manortor ma hami angka natuatua na marhahamaranggi dohot boru nami, rap hami antong dison. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dilehon ma di hami sian angka natuatua, di angka na hurang sehat gabe tamba humipas, Jala ganjang dope tong umurnami tu angka ari na mangihut. Asa boi dope tong ihuthononnami angka pomparannami di bagasan las ni roha. Hami antong angka na tuatua di tingki on na naeng manortor, toho ma i antong di bona taon ni Ompu Raja, pomparan ni ompunami Ompu Raja naung gabe i, di bagasan tong las ni roha. Di ari na uli, di bulan na denggan, nangkok mata ni ari na sogotan, asa nangkok ma tong na uli di hita saluhutna, pasahaton ni Amanta na martua Debata. Amang parmusiknami, baen hamu ma, amang parpandenami, baen hamu ma jo gondang mulamula, ai marmula do tong nasa na adong di bagasan portibi on. Mauliate ma antong pandenami, nunga dibaen hamu antong gondang mulamula. Baen ma jo gondang antong somba tu Amanta na martua Debata. Ai holan Amanta Debata do antong anggo sisombaon. Mauliate ma antong pandenami, nunga dibaen hamu antong gondang somba tu Amanta Debata. Baen ma antong gondang somba tu joro na torop, asa songon nidok ni natuatua, sitorop ma bonana, sitorop dangkana, mangihut muse ma nang bulungna. Torop ma antong amana dohot anakna, mangihut muse ma nang pe dohot tong boruna. Baen ma tu joro na torop. Mauliate ma, nunga dibaen hamu antong gondang tu sijuara na torop. Ala naeng mangaliat ma hami antong pandenami. Asa didokkon ni natuatua, binuat tano liat, binantu ginjang pasu. Ala naeng mangaliat ma hami antong, asa sude ma hita liat horas jala dipasupasu Tuhanta. Baen ma gondang liatliat i. Barisan, Diko, barisan, barisan, barisan. Dua baris, dua baris. Songon i ma di hita. Dua baris, dua baris. Di hita sude pomparan ni ompunta. Dua baris, dua baris. Ompu Raja. Las roha ma hita tuson, tabereng ma angka amongta on, angka natuatuanta. Iya, tarlumobi ma di hamu borunami, borunami, laenami, tuson ma hita saluhutna. Ya, sekali lagi, anak-anak kami yang mau nyawer, kasihlah buat orang tua kita. Silakan maju. Di hita na marhahamaranggi. Yang mau nyawer, silakan. Na marhahamaranggi pomparan ni ompunta, Ompu Raja. Tabereng angka amanta inongta na manortor on, angka na marumur 70 tu ginjang. Asa ro hita. Ro hita. Tabaen ma, tabaen. Karena saweran untuk orang tua kita tidak buat panitia, boleh buat orang tua kita masing-masing. Saliat, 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 saliat. Saliat, saliat. Saliat. Saliat, saliat. Dari tengah, kamu dari tengah, dua baris, dua baris. Iya, no. Iya, no. Iya. Ro hamu angka na marhahamaranggi. Tasawer angka na tuatua, tasawer. Di hita na marhahamaranggi dohot boru dohot taolopi angka na tuatua, angka naung suda gogo. Angka naung suda gogo taolopi nasida. Taolopi angka na tuatua, taolopi. Taolopi, taolopi. Taolopi. Kita sawer, kita sawer. Taolopi, taolopi angka na tuatua, angka na suda gogo. Taolopi angka na tuatua, sipalas roha ni nasida. Boru nami dohot di hita na marhahamaranggi, taolopi, taolopi. Kita sawer. Ris, ris. Ris do, ris do. Horas, horas. Ris be, ris. Jo, ganjang umurna. Olo. Oh, boha, dison ma pasahaton mu palas roha ni natuatua. On pe pinasahat ma tu hamu panitia, asa pasahat hamu ma sian palas roha ni angka natuatua. Jadi songon i ma, dos ma rohanta. Nga mangaliat hita nang pe mangaliat di tempat. Andorang so tajalo hasahatan, pinasahat tu hamu panitia, angka dia sipalas roha i, bagi hamu di tempat. Tole ma, tole ma. Molo adong naeng pasahatonmu angka karotas songon on, mangihut ma i. Baen ma. Jadi songon i ma amang pande nami. Alai dison ma, hot ma di tempat. Baen damang ma na ringgas-ringgas i, dison ma hami, ro ma panitia pasahathon sipalas roha ni angka natuatua. Gabe jala horas, ulahon damang ma. Horas, horas, horas. Boha i nangkin natuatua i? Natuatua i. Ue, natuatua. Natuatua i nangkin nga di sian on. Natuatua i nga di sian on. Bah, natuatua i nangkin sian on nga dia? Na maminta gondang, nga tu dia laho? Iya. Bahasa si ni on ujungi. Ba ujung amu do da ba. Mauliate ma. Nunga las roha ni hami angka natuatua dibaen hamu. Tarsongon dia pe on hujalo hami ma on di bagasan las ni roha dohot di bagasan sian unduk ni roha tu hamuna. Songon i ma di hita na marhahamaranggi Sirait dohot di hita sude angka amangboru. Boha, aut pangidoanta nunga be. Mauliate ma amang pande nami. Didok natuatua tinahun mual tio ninna tu bagasan panguhatan. Ala naeng ujungan nami ma antong panortoron nami on. Baen ma sitiotio i dohot hasahatanna i. Sada, dua, tolu, horas. Horas, horas. Pinasahat ma tu seksi acara na mangihut. Baik. Terima kasih kepada natuatua nami yang sudah berumur 70 tahun ke atas. Semoga kami generasi di bawahnya juga bisa mencapai umur segitu ya, 70 tahun bahkan lebih. Sebentar dulu, seksi door prize dulu ya. Baru anak-anak siap. Anak-anak siap-siap, baru door prize dulu kita ya. Anak-anak siap-siap. Kita door prize dulu ya. Iya. Kami perlu informasikan juga kepada kita, kalau ada amang dan inang menerima atau menikmati Aqua sebanyak enam dus dan juga snack, kita harus bersyukur kepada boru yang berinisiatif untuk menyumbangkan enam dus Aqua dan snack yang kita nikmati sekarang. Tepuk tangan untuk boru kita ya semuanya. Boru Sirait. Terima kasih. Iya. 65 dus. 65 dus. 65 dus. 65 dus. Salah, bukan enam dus, nggak cukup. Oh my God, 65 dus nggak sedikit itu. Maaf ya, boru Siraitnya marah yang menyumbang. Terima kasih. Itu hanya dihandle oleh tiga orang ya. Wow. Baik, ya luar biasa. Luar biasa. Bertambah-tambah berkatnya. Tambah berkatnya, Tuhan memberkati. Betul sekali. Selanjutnya, sebelum manortor anak-anak, kita akan saksikan lagi seksi door prize. Oke, Door prize. Sudah siap? Ah, tadi door prize. Ya, anak-anak sekarang siap-siap ya, anak-anak yang mau manortor. Anak-anak siap-siap berbaris. Anak-anak. SD. Iya, dari sambil door prize, anak-anak maju ke depan. Maju ke depan, balita sampai kelas 6 SD. Anak SMP akan masuk ke remaja, naposo. Anak-anak yang terlatih, yang sudah dilatih oleh Ompung boru Marpaung, maju ke depan. Anak-anak yang sudah dilatih, maju ke depan. Iya, yang sudah dilatih. Sambil menunggu anak-anak maju ke depan, kita Anak-anak maju ke depan. Mainkan dulu door prize. Berapa banyak ini? 10. Oke, 10 ya, langsung. Langsung 10. Iya. Ya. Biar langsung kita selesaikan secara adat. Anak-anak siap-siap ya. Siap-siap di depan ya, batita sampai 6 SD. Karena ada dibagikan goodie bag. Ayo. Yang manortor nanti dapat, iya, dapat pokoknya saweran anak-anak ya. Yang sudah terlatih. Dapat saweran dari Iya, anak opungnya. Kelas 6 SD ke bawah. Ya, kelas 6. Iya, iya, oke. Nanti dapat saweran. Door prize. Sawerannya bisa dibawa pulang. Siap. Oke, siap. Silakan. Stop, stop. Nga mulai sore. Musik. Teng, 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 teng. Musik. Suara pun udah mulai goyang. Stop. 344. 344. Siapakah itu? Teng, teng, teng. Iya, keluarga A. Sirait boru Sitorus kayaknya ini. Saya boru Torus nih. Sitinjak. Oh, Sitinjaknya ini. Oh, Sitinjak. Dari Rukut 6. Rumpun 6. Rukut 6, berarti biasa kalau ada Rukut ini, kalau nggak daerah kota, daerah Surabaya kali ya. Rumpun 6. A. Sirait boru Sitinjak. Betul nggak? Ayo. Sitinjak apa Sitorus? Adakah orangnya ini? Ada? Adakah orangnya? Kalau tidak, hangus. Ada? A. Sirait boru. Ada? Boru Sitinjak katanya. Iya, dari Boru Sitinjak. Dari Dukur 6. Adakah? Ada? Ada? Boru Sirait? Tidak ada? Tidak ada. Lanjut. Satu, dua, tiga. Stop. Empat, lima. Hangus. Next. Nomor 472. 472. Iya, 472 atas nama keluarga. Lanjut, nggak ada nomor itu. Tidak ada, lanjut. Lanjut, stop. Ngalam lo jatuh. Stop. Nomor 471, nggak ada ya? 471 tidak ada. Adakah? Ada. 471, dengarkan. Kenapa? Oke. Nyonya Sitorus boru Sirait dari Depok. Depok. Nyonya Sitorus boru Sirait dari Depok. Nyonya Sirait boru Nyonya Sitorus boru Sirait. Nyonya Sitorus boru Sirait. Dari Depok. Oke, di sini siap-siap. Oke, maju ke depan. Oke, lanjut. Oh, ternyata eda kita, eda Rondang rupanya. Lanjut. Iya, seru. Stop. Nomor 40. Ini nomor kecil. 40. 40. Panitia ini kayaknya, 40. Iya, jangan-jangan saya ini. Panitia ini ya. Kosong, tidak diisi. Wah. Lanjut. Tadi isi, wah. Iya. Lanjut. Tidak diisi. Stop. Stop. 637. Kurasa nggak ada. 637. Ada? 637. Dengerin ya. Henry Sirait boru Simamora, ama ni Yohana, Jakarta. Ada? Jakarta. Henry Sirait boru Simamora, ama ni Yohana, Jakarta. Ada? Ada? Ada, ada. Ada. Oke. Maju ke depan. Lanjut, stop. Lanjut. Stop. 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 79. Panitia. Semoga panitia ini kayaknya. 79 atas nama keluarga Gawen Panggabean Boru Sirait, Jakarta. Gawen Panggabean Boru Sirait, Jakarta. Ada? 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 Adakah? Ada? Ada? Diulang lagi ya, Mang. Ada, ada. Oh, ada. Oh, ada. Naik ke atas ya. Naik ke atas. Lanjut. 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 Stop. 350. 350 atas nama keluarga. Keluarga Sihar Sirait boru Siringoringo, Karawang. Sudah pulang ya? Sihar Sirait boru Siringoringo, Karawang. Sepertinya udah pulang ya. Ada, ada, ada. Ada ya? Ada. Oh, oke. Oke, maju ke depan panggung ya. Iyo, lanjut. Lanjut, masih empat, 10 orang. Stop. Stop. 528. Banyak kali. Panitia ini 58. 528. Atas nama, iya. Iya, nomor 528, kayaknya orangnya masih ada. Atas nama keluarga Tohap Sirait, boru Sitorus, Opu Gracia, Pondok Kelapa. Wow, Opu Gracia dapat hadiah. Opu Gracia maju ke atas. Hoki nih Opu Gracia nih, dapat hadiah terus. Opu Gracia, ada ya, masih ada ya? Ada, ada. Oke. Iyo, ada, ada. Lanjut. Langsung stop aja. Stop. Nomor 81. 81, panitia. Iya. 81 keluarga O Sinaga boru Sirait, Bekasi. Oh, oke, maju, naik ke atas. Silakan. Yo, lanjut. Lanjut. Nga lam matua, nga lam sore. Stop. Siap. 480. Ada. Oke, ada ini. Mudah-mudahan orangnya ada, biar nggak lama. Nomor 480, Nyonya TH Sirait, Cibubur. Nyonya TH Sirait, Cibubur, ada? Nyonya TH Sirait. Ada? Ada yang tunjuk tangan nggak? Ada. Oke. Ndang ibaen boruna, alai Nyonya TH Sirait, Cibubur. Ada ya? Oh, ini, oh. Ada, oke, ada. Lanjut. Ada yang naik ke atas ya? Ada, ada. Nyonya TH Sirait, boru Cibubur naik. Silakan naik. Ya, sudah enam. Lanjut. Tujuh. Tiga lagi, tiga lagi. 88. Ya, tiga lagi ya. 88. Dua lagi, tunggu ya. Dua lagi. 88, keluarga L Sirait boru Sagala. Lihat dulu nanti. Keluarga L Sirait boru Sagala. Sorry, sorry, maaf. Bapak Jonathan boru Sijabat, Tangerang, Pasar Kemis. Bapak Jonathan boru Sijabat, Tangerang, Pasar Kemis. Masih ada? Ada ya? Berapa lagi? Oh, satu lagi. Yuk. Satu lagi. Satu lagi. Satu lagi. Yuk, satu lagi. Oh, sudah cukup katanya, sudah cukup. Oke, sudah cukup. Stop. Udah, biarin, biarin. Biarin aja, biar habis. 11. 277. Iya, 277. Biar habis 277, udah terlanjur. Ya, siap-siap ya. Kosong. Ya udah, stop dulu, stop. Musik. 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 Siap. Tiga, dua, satu. Cukup. Ya, terima kasih. Selamat pakai. Kalau rusak, perbaiki sendiri. Ya, pinasahat ma tu hamu untuk tortor anak-anak. Ya. Banyak banget rupanya ya. Ini gede-gede banget ya. Anak SD apa anak apa ini? Kenapa? Gede-gede banget ya anak SD. Iya. Ini calon murid vokalnya Kezia, KB. Musik. Oke, langsung musik. Lanjut. Untuk anak-anak. Entah apapun, mau gondang, mau musik. Langsung ya. Oh, ada ininya, ada gurunya. Tunggu dulu ya. Ya, enak, enak. Kita mau manortor yang benar ya. Mau? Harus jawab dulu. Mau? Oke. Jadi supaya nanti mamanya bisa lihat, yang dulu juga bisa lihat, mundur dulu satu lagi. Ayo. Karena masih ada nanti yang mau masuk. Mundur, mundur sayang, mundur. Mundur, mundur. Mundur sayang. Geser, geser, geser. Geser, geser, geser. Mundur sayang, mundur. Dengerin ya, mundur ya, mundur, mundur. Mundur, mundur, mundur. Nah, di sini. Lihat nih, ini kotaknya, ini kotaknya. Mundur dulu ya. Mundur, mundur, mundur. Mama, ini kotaknya. Nah, ayo mundur sayang, mundur, mundur dulu ya. Mundur ya. Masih ada nanti yang mau masuk. Mundur ya. Mundur ya. Ayo. Mundur dulu sayang, mundur, mundur. Mundur, mundur, mundur. Mau ada yang mau masuk. Mau ada nanti yang mau masuk supaya kalian lihat contohnya ya. Mundur dulu ya. Nanti ada, nanti dulu uangnya. Nanti. Tunggu dulu ya. Oke, sekarang mamanya coba mundur dulu. Mamanya mundur dulu. Ada yang mau masuk. Ya. Oke. Siap untuk manortor? Enggak ada suara, enggak jadi. Siap untuk manortor? Siap. Mamanya mundur karena ada yang mau masuk nanti di sini. Mundur dulu ya. Siap untuk mau manortor? Oke. Oke. Mama-mama mundur dikit ya. Oke, dengarkan ya caranya. Siap. Dengar nggak? Nanti di depan ada kakak sama abangnya yang jadi contoh. Kalian tinggal mengikuti ya. Iya. Oke. Oke, siap ya. Oke. Tolong jangan dada lagi. Silakan masuk. Langsung baris. Oke. Amang dan Inang mundur ya. Amang dan Inang mundur. Coba jangan membelakangi penonton, coba. Minta maaf buat Amang dan Inang tidak di depan. Betul. Mohon maaf mundur karena natua-tua tidak bisa lihat. Jangan nih membelakangi penonton. Oke ya. Iya, orang tua kita ada duduk di depan. Inilah persembahan tortor dari angka pahompu ni pomparan Ompu Raja Sirait. Silakan. Langsung. Silakan. Tunggu dulu, ada permintaan. Ale amang panggual pargonsi. Oh. Gabe, gabe, gabe amang, gabe. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Maju, cu. Nialap manogot tinaruhon botari. Nunga marpungu hami dison, anakkon ni Ompu Raja Sirait se-Jabodetabek. Naeng manortor hami, baen damang ma godang mula-mula i, ai marmula do sude na di portibi on. Mangarade ma damang. I do. Horas, horas. Mauliate amang pade nami. Gabe amang, gabe. Nunga dibaen hamu godang mula-mula, baen damang ma godang somba-somba. Ai sisombaon do Amanta na martua Debata. Asa dilehon di hami hapistaran. Lapo padomu ma tu godang liat-liat, asa mangaliat hami na pungu on, liat gabe, liat horas. Gabe amang, mangarade ma hamu amang. Mereka mau mangaliat, mundur dikit ya. Ai tung so boi pe au inang na tu pare na ngedangan. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita na jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon dia. Ai tung so boi pe au marwalda mardilo marjantangan. Tarsongon dongan-dongan hita marsena marberlian. Alai sude na gelleng hita na jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon dia. Na so tariuthon au ndang adongan, ndang pola marsiak au disi. Alai anakhonki na jadi hatinggalan sian dongan pamarangna i. Hugogo pe pasari arian nang bodari, na masikola on gelleng i. Ai kono sikola na satimbo-timbona, sitotila kono togongki. Marhoi-hoi pe au inang na tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi parbodarian. Asal pasahat gelleng hita sai sahat tu tujuan. Anakhonki do hamoraon dia. Pargonsi nami. Dison ma tingkina amang inang, asa ro hita laho pasahathon silas ni roha. Hei! Semangat para generasi penerus. Ai tung so boi pe au marwalda mardilo marjantangan. Tarsongon dongan-dongan hita marsena marberlian. Alai sude na gelleng hita na jadi hahurangan. Anakhonki do hamoraon. dia. Ndang so gayuthon ahu pe adongan i, tarbola basa kau disi. Alai anakkon ida ndang jadi hatinggalan sian dongan naturangna i. Hugogo pe masari, arian nang bodari, laho masikola on gelleng i. Ai ingkon marsikola, boasa timbo-timbona, sintong ni na tolap-tolap i. Marhori-hori pe ahu inna, tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi marbodarian. Asal ma sahat gelleng ida, sai sahat tu tujuan. Anakkon i domo laon dia. Sekarang sambil manortor kita menyanyi memuji Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Boleh anak sekolah minggu, kita sambil manortor, bernyanyi, bersukacita. Semua. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Targosi nami na malo. Harus bersukacita, senyum, senyum. Iya, semangat. Sambil bernyanyi kita manortor. Sayang, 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 disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anak. Aku disayang Tuhan. Semua. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Suka-sukamu, Tuhan. Sambil bernyanyi, sambil bernyanyi. I do, ison ma tingkina, amang inang, ro ma hamu, ro. Semua bernyanyi. Sungguh hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Semua bernyanyi buat Tuhan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sebentar dulu, masih ada permintaan. Silakan, Amang. Dibaen hamu, pade nami. Godang liat-liat dohot somba-somba. Saonari naeng marembas hami. Baen damang ma godang embas-embas i. Gabe, amang, gabe, mangarade ma hamu. Baso ma, baso. Iya, boleh dilihat instruktur yang di depan. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Sigonggong langit tano on ro di isina. Amen, haleluya. Beta hita laho marsingang tu jolona. Amen, haleluya. Na so marjala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Semua bernyanyi. Endehon, amen, haleluya. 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 Margo Sinani. Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Sigonggong langit tano on ro di isina. Amen, haleluya. Beta hita laho marsingang tu jolona. Amen, haleluya. Na so marjala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Semua bernyanyi. Endehon, amen, haleluya. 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 Dari terbit matahari. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Sekarang angkat tangannya ke atas. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Horas. Horas. Mauliate amang pande nami. Olo amang, gabe. Sebelum hasahatan na i. Baen ma jo gondang Sirait na Bolon i. Sirait na Bolon. I do. Gabe amang, mangarani ma hamu. Semua Sirait tunjukkan. Ise ma i tahe songon nasida, marga Sirait parera-era i. Mansai torop tahe nasida, Di huta parserangan i. Sian Sipisan dohot Paheasan nasida. I ma huta parsiajaran i. Dung na torop marpangkat nasida. Ndang angka pe disaha i. Semangat tangannya. O Sirait, dana bolon, i ma Sirait, silasapan, pangkala, pangarga dohot. Daga, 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 daga. O Sirait, dana bolon, i ma Sirait, silasapan, pangkala, pangarga dohot. Hey! Ido, ido, ido. Angka pangkala. Dison ma tingkina. Ido. Pangkala angka ianakhonta. Hey! Sian Sipisan dohot Paheasan nasida. I ma huta Lumban Siahaan i. Dung na torop marpangkat nasida. Ndang angka pe disaha i. Semua angkat tangannya. O Sirait, dana bolon, i ma Sirait, silasapan, pangkala, pangarga dohot. Sebentar, Inang. O Sirait, dana bolon, i ma Sirait, silasapan, pangkala, pangarga dohot. Horas, horas, horas. Iya. Mauliate amang pada nami. Ya, gabe amang, gabe. Nunga marembas hami. Olo amang bah. Olo. Baen damang ma godang sitio-tio, laos padamu ma hasahatanna. Mauliate. Gabe amang, mangarade ma damang. Siapkan ulosnya, kita mau mengucapkan horas. Tiga, dua, satu, horas, horas, horas. Iya, semua tunggu dulu di tempat karena goodie bag-nya mau dibagi. Iya, jangan bubar dulu. Tunggu. Iya, goodie bag-nya mau dibagi. Bagi yang sudah dapat goodie bag, boleh meninggalkan barisan. Yang sudah mendapatkan goodie bag, boleh meninggalkan barisan. Yang belum, jangan dulu. Siap-siap manortor selanjutnya. Jabodetabek udah pulang. Maksudnya memang udah sotik ini lah, udah memang. Belum, belum ini harusnya. Iya, makanya untuk lain kali, jangan tangan. Udah pulang. Jadi sekarang, oh, Naposo. Maju Naposo sudah. Ada kaluar hepengku muse boru manortor. Tadi anak-anak marah. Tadi anak-anak sudah marah-marah. Ya, oke. Siap. Baik. Iya. Kalau sudah dapat goodie bag-nya, boleh meninggalkan barisan. Sekarang giliran dari Naposo Bulung, remaja dan Naposo. Iya, remaja dan Naposo. Ayo, siap-siap. Iya. Remaja dan Naposo. Remaja dan Naposo. Anak-anak mundur. Jangan lama-lama, ayo. Berbaris remaja dan Naposo, dipercepat, dipercepat. Waktu. Bicara waktu. Baik, sebelum kepada remaja dan Naposo Bulung, sebelum kepada remaja dan Naposo Bulung, kami panggilkan kepada manortor ma sian pengurus Punguan Sirait Jabodetabek 1951. Iya, pengurus Punguan Sirait Jabodetabek 1951. Adong dope nasida? Iya, pinasahat ma tingki tu hamu. Iya, pinasahat ma tu hamu. Amanami dohot inanami, manortor pengurus Punguan Sirait Jabodetabek 1951. Tunggu dulu ya, remaja, tunggu dulu sebentar ya. Untuk anak-anak yang sudah selesai, mohon segera meninggalkan arena karena akan diisi dengan manortor dari ompung-ompung kita. Remaja dan naposo sebentar. Iya, remaja naposo, tunggu dulu. Tunggu dulu ya. Remaja dan naposo, di samping, ya. Berbaris di samping. Tunggu dulu ya, sayang ya. Tunggu ya. Ya. Oke. Iya, ro ma hamu amang inang. Nah. Di hita pengurus Sirait Jabodetabek 1951, tuson ma hita, khususna Ketua Departemen Adat. Jadi na manguluhon, hamu ma ate, Ketua Departemen Adat ma manguluhon. Hah? Remaja berbaris dulu, berbaris di samping ya, di samping. Tunggu dulu ya. Ai nga, ai dia, amang itu. Nga dia, amang Ketua Departemen Adat, dohot habatahon. Ho ma amang tua, amang tua. Ndang huboto. Olo. Songon i ma nang di hita, di sude hita pengurus Sirait na bolon i 1951, asa tuson ma hita. Tuson ma hita. Dison ma hita pengurus. Pengurus. Ai dohot angka inanta pe dongani hamu hami da be ah. Angka inanta dongani hamu amanta on. Halo Garogol, angka inanta. Ro hamu sian i angka inanta. Tangihon hamu angka inanta. Marbaris ma hita, marbaris. Olo. Amanta inanta, ison ma hita. Hah? Olo, sik, sik, apa, apa? I do songon i. I do marbaris. Olo, marbaris. Singkat pe tabe marbaris. Olo. Isi ma ho, marbaris ma. Songon i ma di hamu panitia nami ate, asa mara di hamu di adopan nami. Ai na manortor do hita. I do na Tuhan do mangkarap. Tuson dope. Olo. Jadi songon i ma nang di hita. Tuh. Ate. Ndang benar. Mangharusan ma hita, mangharusan. Mangharusan, mangharusan hita, mangharusan, mangharusan. Hah? Mangharusan. Uba do, ba i do. Ai so singkat. Singkat do baenonta do sambut ini. Ndang, unang cuma duduk tong. Baen-baen itu do. Mangaliat hami laos hupadomu ma husip-husip. Ndang songon i. I do dokkon. Olo, lima, i do tong. Lima do. Olo. Toe ma, dos ma rohanta, ate. Mauliate ma nang di hita saluhutna tumpahon ni Amanta Martua Debata. Dison do hami tutu pengurus ni Sirait na bolon i 1951. Na marlas ni roha do hami tong na dison di punguan Sirait na bolon i. Alani i naeng dohot hami pandenggal tangan dison. Di hamu amang pargonsi, Batara Hundul, Batara Guru. Na uli hundul, na hundul di amparan, na uli panatapan. Dison do hami antong manatap antong di na laho pandenggal tangan. Alani i do antong, asa didok na tua-tua antong, sai baen ma tu hami jo. Hupadomu hami ma dison. Baen ma somba tu Amanta na martua Debata, ala Debata do na pasauthon saluhutna. Baen somba tu amanta raja nang tu na torop, ai i do na manuturi on. Baen somba tu angka inanta soripada, tu na tu liat na liang na humalohot. I do tongtong na mandongani hita di ulaon on. Patolu ma na sada i, amang. Nga dapot hamu antong somba-somba pangidoan nami, amang pargonsi, amang pangulu, amang sioloan. Na sian do antong mangido tu Amanta na martua Debata, partaganing parende-ende, parsarune paretek-etek, pangolung na masialus-alusan. Dison hami antong naeng asa didok na tua-tua antong. Asa baen ma antong gondang mula-mula, Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, Sianjur antong mula gabe, Sianjur mula sangap, tarlumobi nang di hami sangap di hita saluhutna. Punguan Sirait na bolon i 1951. Baen gondang mula-mula i. Nga dibaen hamu antong pangidoan nami. Na songon i do na didok na tua-tua, dibuat ma tano liat ma antong, denggan ma i uli mambaen pinggan pasu. Ala naeng mangaliat ma antong hami, sai Amanta Debata ma antong na mamasu-masu. Baen gondang liat-liat i sian anggiat lam gabe liat horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Baen amang pande nami. Sok kamu sahara gua. Anggo pe ndang hape burusta on tutu ba, ndang tarasa puang. Semangat do torus anggo hape burusta on ate. Olo. I do. Embason, embason. Mauliate angka di hape burusta tutu ba. I do. Embas. Ho, ho. Ho, ho. Iya. On ma tutu ba angka hape burus on ba. Ndang olo pang semangat tinggi. Pos roha mamereng. Olo. Ison ma mo, ke bande si. Olo, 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 olo. Olo, tamba taru, tamba taru. Barani ma hamu, pengurus nami. Panitia. Yaho, pasahat ma inang. Jalo ma inang, jalo ma, jalo ma. Aduh. Aduh, pasahat ma, pasahat ma. Gabe, gabe. Olo. Wah. Olo. Olo. Kordako, kordako. Wah. Elek ma, elek, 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 elek. Oke ma, oke ma. Kembali ma hita. Kembali ma tu semula, kembali, kembali tu semula. Olo. Wah. Baik, udah, wah, olo, ah. Olo, olo, terus, masuk. Tambahi sa, tambahi sa. Mauliate ma di Tuhan. Nang songon i ma di hamu panitia nami. Panitia pesta ni syukuran Ompu Raja se-Jabodetabek. Ate. Di hamu saluhutna di haradeon ni punguan 1951 ate. Asa bagot na marhalto ma tong na tubu sirobean. Horas ma tong hamu na manjalo ate, tung di gandana di hami na mangalean ate. Sai Tuhan ma na mandongani hita saluhutna. Jadi mauliate ma, hasahatan i ma. Mauliate ma di hamu saluhutna pargonsi nami. Dung tutu nangkin tangkas dibaen hamu pangidoan nami saluhutna. Alani i antong sai anggiat ma marpanangi marbinege Amanta na martua Debata antong. Dilehon di hami antong tarlumobi di punguan on saluhutna. Sinur ni pinahan antong gabe na niula. Horas antong pardalan-dalan mangamu partiga-tiga. Asa dibalian ma antong so marmaran di huta so marhua. Nang songon i antong angka dakdanak, sai magodang ma i moar songon umbusan pura-pura. Nang tu angka na magodang antong na tua-tua, penggeng jala saur matua. Nang songon i nang pemerentanta, tu malona, tu timbona parbinotoan ni nasida. Alani i amang, naeng ujungon nami ma pangidoan panortoron nami antong. Ate, asa didok na tua-tua antong di tano ma mual tio, binaen ma i tu panuhatan. Baen ma amang godang sitio-tio, laos pasou ma dohot hasahatan. Emma tutu. Baik. Anak-anak kami, remaja dan naposo bulung, kelihatannya harus bersabar dulu sebentar ya. Karena ada satu acara, tetapi ini nggak ada tortornya, yaitu pemberian penghargaan kepada donasi yang 2 juta ke atas. Oleh karena itu, kami undang dengan sangat kepada Amang dan Inang yang memberikan donasi 2 juta ke atas akan diberikan penghargaan oleh pengurus atau panitia. Boleh ke depan ya, Mang? Boleh ke depan. Boleh ke depan dengan segera, langkah cepat supaya maju ke depan. Ada? Dan ini tadi ku dapat informasi dari bendahara, ini tidak ada tortor, hanya diberikan penghargaan. Hanya diberikan saja. Iya. Dan bilamana nama orang tersebut sudah pulang, tetap diberikan. Iya. Marompu-ompu itu kan ada namanya itu. Ya, yang 2 juta ke atas supaya maju ke depan untuk menerima penghargaan dari panitia atau pengurus punguan. Tetap diberikan ya, walaupun sudah pulang ya, Mang. Karena namanya sudah ada. Betul, nanti dititip. Oke, boleh maju ke depan. Mungkin boleh dicek parompu-ompu. Parompu-ompu. Bagian layar, coba dari Ompu Saurlan, siapa aja? Tu jolo hita. Iya, tu jolo ma hamu. Tuson ma hita. Songon na didokkon ni panitia nangkin, di hita angka na marompu-ompu. Tangi hita. Angka di goarta, angka na tardaftar, asa songon hita saluhutna. Baen do tong. Sude do tong. Sude ma. Olo. Sude ma. Di na mangalehon angka sumbangan-sumbangan sukarela 2 juta tu ginjang. Yang donasi 2 juta ke atas. Holan manjalo nama, holan manjalo. Betul. Ndang manortor be, anggo panortor, nunga nangkin i. Silakan dilihat nama-namanya. Tuson ma hita, tapaisa. Iya, maju ke depan sini, maju ke depan panggung. Coba, coba, coba. Dibacakan kali ya, Mang. Jadi, asa habotoan, ai do lebe na parhorong i mambaen ise na dapot, ise na mangalean sian horongna. Pintor parhorong i ma manjou tu jolo on. Au nang sai jinouan be antong. Ndang huboto hami Ompu Topak Mataniari na ise. Hamu ma i do na bali pengurus horong. Hatanta na tu arsina parhorong i ma manuru tu jolo. Tuson ma hita. Ompu Topak Mataniari angka ise ma paboa hamu. Jadi molo songon hami Raja Solota nga intor dison be halakna. Tabereng partingkian on. Ni on angka dakdanak on nga mulai aha on. Tuson hita. Baen hamu daftarna. Igorahon, langsung igorahon. Na parjolo. Sian nomor sada ma hugora ate. Tangi ma hita. Gora, gora, nomor sada. Tangi ma hita, ise na hugora, i ma ro tu jolo. Na parjolo, keluarga Thomas E. Tampubolon boru Sirait. Na paduahon Jasamen Sirait, boru Sitanggang. Na patoluhon O. Siregar boru Sirait. Na paopathon Simanjuntak boru Sirait sian Raja Solotan. Na palimahon Alboni Sirait boru Simanjuntak, Raja Sapalatua. Na paonomhon Hisar Sirait boru Simanjuntak, ama ni Manogam. Sintua Benlis Butarbutar, S.E., M.M., boru Sirait. Batara Arifin Sirait, S.E., M.M., boru Ginting. Rudolf Tulus Sirait, S.E., M.M., sian Raja Situatua. Sintua Berna Sirait, S.E., boru Manalu. Arnold Sirait. Unang tor geser-geser da, bah, unang mago sian on. Arnold Sirait boru Sitorus. Toni Sirait boru Siallagan. Sintua Negeri Sirait, S.H., boru Pasaribu. Nomor 15, panaek. R.K. Sirait. R.K. Sianipar boru Sirait. P. Sihotang boru Sirait. Doktor M. Nainggolan, S.H., M.H., boru Sirait. B. Tambun boru Sirait. Lisbon Sirait boru Siburian. Horas Sinambela Sari boru Sirait. C.F. Hotman Sirait boru Samosir. Pendeta Gea Sirait boru Tambunan. Yasen Sirait boru Sitorus. H. Sagala boru Sirait. Keluarga Nyonya J. Sirait boru Siregar. Parlindungan Sirait boru Pakpahan. A. Simangunsong Delima boru Sirait. 27 halak. 27 halak, tu jolo ma. Unang be sai digorana on ate. 27 halak. Jadi songon na nidokkon nangkin, ba parhorong-horong ro ma tuson pasahathon tu angka horongna masing-masing ate. Parhorong-horong ma pasahathon tu horongna masing-masing. Nunga mangarade be. Nunga be. Nomor 28, Kristofel Sirait boru Simbolon. Nomor 28. Nga dison nasida. Disi do nasida. Olo. Nunga. Olo, ima, ima, apa sih? Nama, baen ma hatana on, lapasan. Nunga be. Silalahi boru Sirait, na dia i? Raja Situatua, Silalahi boru Sirait, adong do? Di dia? Ai dia do, laengkon do? Ah, ai on ma. Dison hamu laengku. Ai nangkin nga hugora. Bah, dua hali hugora. Dison, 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 dison. Dison, dison. Hah? Ate, ulos tua laho. Sapala tua. Amang Timoti, tuson Amang Timoti. Pasahat jo ulos on, Amang Timoti, Amang Timoti. Ro hamu tuson. Sian Raja Solotan ma, na ise adong disi. Tuson hamu. Nunga. Bah, panitia. Panitia, dengar ra. Ai tangi hamu panitia i. Lok hamu tu na tua-tua on. Panitia. Ai na songon on pe. Bah, ala ho. I do, i do i. Hah? Pasahatonna do tu hami alai. Diulusna, diulusna. Unang. Contohna mangulosi hami, ndang boi sangkamu kan? I do, ingkon sian hami do. Sian Ompu Sarulan, Ompu Tombak, sian Guru Mallongi, i do da. Alai molo hamu pe molo hahana boi. Olo. Bah, i do dokkon, panitia. Nga singkop be sude. Panitia. Ai dia do panitia on? Panitia. Na, dia do ulos tu sipasahaton nasida? Ulos sipasahaton nasida. Hah? Bah, bah, hamu ma tuson panitia do boto sai molo daftar na hubereng i sian 28. 28-an, berarti ingkon adong 28 na manjalo. Angka i do. Nangkin na hugora i nangkin 28-an. Ia, berarti na manjalo ingkon adong 28. Molo tung pe ndang cukup parak nga boi dua hali. Nggak apa-apa lah. Tuda on leo, tuda on na pasahathon. Ison ma panitia. Olo. Tuda on. Ise muse? Ise muse? I do tong. Ingkon 28, 28 nangkin daftar i. Ya memang enak. Hah? Iya, sebenarnya cukup kalau dua kali, kalau memang bisa. Tadi dia bilang ini, soalnya tadi sih menjawab. Iya. Ya, sambil mempersiapkan diri, mohon mendekat ke saya, Ito Delima Sirait. Ito Delima. Baen ma. Baen muse, baen muse, baen muse. Olo. Tu dia na tuatua on. Lapatanna holan i do annon. Unang angginta pa mangulosi hahana, holan hurang i do, asa diatur do posisina. Laporanta ro naeng. Olo. Jadi songon on ma i. Mauliate ma di hita saluhutna, di naung mangarade hamu ate. Jadi songon i ma di hamu. Ndang tung pola manortor hita dison ate, holan pasahathon do. Ala las ni rohanta do. I ma tong, di hamu parmusik nami, pargonsi nami, na pasahat sipalas roha hami tu angka hami na hamaranggi, angka boru nami. Iya. Tonggo hami sama hami on ate. Alani do, baen ma na ribur-ribur i ma baen. Na ribur-ribur i. Na ribur-ribur i ma baen, olo. Cek. Horas lah. Iya, masih. Lanjut, lanjut, lanjut. Adong do sahat. Halo. Bage, nggak usah, nggak usah. Horas ma, horas, horas, horas. Oke, mauliate ma di hamu. Kami berikan waktu kepada seksi acara. Amanami, inanami, naung manarima sipalas roha di atas partisipasimuna. Sonari talian ma partingkian tu anakhonta remaja dan naposo bulung. Naposo. SMP supaya sampai naposo. Iya. Iya. Siapa pun itu pokoknya sisa dari anak-anak. Tunggu ya. Ayo, sekarang gilirannya untuk anak-anak remaja. Oke, udah? Remaja naposo, remaja naposo. Iya. Mohon maaf dulu semuanya. Jadi begini. Anak-anak, halo, halo. Jangan berebutan ya. Tunggu dulu. Anak-anak jangan berebutan ya. Hei, halo. Yang di depan itu adalah anak SMP. Naposo di belakang. Ya. SMP di depan. Tunggu, tunggu. Ya. Oke. Berhubung anak-anak remaja ini rame dibandingkan yang sebelumnya, Kita ada dua sesi acara dalam acara ini. Yang sesi pertama itu dari kelas 1 SMP hingga 3 SMA. Nanti yang setelah waktu mahasiswa nanti setelah ini. Sekian dan terima kasih. Ya, mahasiswa nanti setelah. Diberikan jaraknya. Bagi yang mahasiswa dan juga yang sudah sampai kerja, bagi yang mohon tolong ke sisi kanan. Iya. Yang udah kerja dan SMA, kuliah ya? Iya, kuliah. Iya, jadi yang pertama adalah anak SMP dan anak SMA. Iya. Yang bagi yang remaja sampai kelas 12 SMA, mohon di sini. Dikasih jaraknya. Halo. Tolong dikasih jalannya dulu. Anak remaja, dikasih jaraknya. Jangan berdepet-depetan, nanti nggak disawer. Ayo. Iya, kasih jarak. Bagi yang mundur, mundur. Mundur, semuanya mundur. Tiga baris atau empat baris. Tiga baris, empat baris. Jangan berdepet-depetan. Kasih jarak. Kasih jarak. Ayo. Kasih jarak nanti kasih jarak. Minimal tiga atau empat baris lah. Orang tua kita pasti nyawer. Ayo, kasih jarak. Kasih jarak dulu. Oke. Oke, udah. Dikasih jarak ya, dilihat barisannya, kasih jarak. Jangan berdempet-dempetan tuh yang sebelah kiri, di sebelah kiri. Mundur, mundur. Oke. Mundur ya. Kasih belakang lagi. Kasih belakang. Belakang lagi. Biar nggak berdempet-dempetan, biar nggak ada yang jatuh nanti. Oke, sudah. Oke. Ya, supaya lebih teratur dan tertib, coba setengah lancang kanan, setengah lancang kanan, jadi ada jaraknya. Setengah lancang kanan, jadi nggak dempet-dempet. Setengah lancang kanan. Setengah lancang kanan. Setengah lancang kanan, geser. Pernah sekolah nggak ini? Setengah lancang kanan yang di depan, baris depan, setengah lancang kanan. Tangan kanan ya, lancang kanan. Bagi yang dempetan bisa geser. Setengah lancang kanan, sebelahnya jangan berdempet-dempetan. Jangan berdempetan. Ayo. Di belakang, kalau nggak muat di belakang, pasti disawer, jangan takut. Ayo. Di belakang. Nanti dia. Mana tuh orangnya? Oke. Yang ditunjuk mandok hata atau pasahathon manjalo gondang. Oke, silakan lanjut. Manjalo gondang. Iya. Oke. Lanjutlah. Udah lanjut, udah. Iya. Iya. Bagi yang mahasiswa, di belakangan di samping kiri. Geser. Sesi 2. Yang merasa kuliah, yang merasa sudah kerja, tolong dibaris ke sisi kanan. Kita akan di sesi kedua. Iya. Tolong disimak ya, yang sudah kuliah dan kerja nanti sesi kedua. Ya, yang berdiri di situ adalah anak SMP dan SMA. Yang kuliah dan kerja sesi kedua. Jadi jangan berdiri di situ. Iya. Iya, boleh mundur ke belakang. Sudah? Iya, lanjut, lanjut, dimulai aja, dilanjut. Oke. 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 Ini semua. Tunggu, tunggu. Masih ada yang ini dulu. Musik. Udah. Udah. Musik. Oke, hatop da. Iya. Baen ma. Baen ma, baen. Musik. mula-mula tadi. Baen ma godang somba i. Oke. Nga be. Tapi tahe hamu, adia do. Baen hamu ma. Baen hamu lagu baru. Lanjut. Baen. Iya. Lagu ya, lagu ya. Lanjut. Lanjut, manortor yang semangat. Iya, lagu aja, lagu. Gabe, gabe. Lanjut. Baik, manortor hita. Angka naposo, generasi penerus. Dana tinitip sanggar ito, laho bahen huruanta, jolo sinungkun marga, asa binoto ito na partuturanta. Parungkun marga ma ahu ito, ai boru aha do hami da. Ito parsalendang na rara, ai boru aha, boru aha do hami da. Olo na pariboto do, ndang sala marsipangkulinganta. Molo na marparibanto, na lehon umpat nampuranta. Boha roham di ahu ito, andigan boi ahu ro. Laho mandapothon ho ito, asa tangkas hita marsitanda-anda. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do na inanda. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do na inanda. Marga Tsunami. He, pada. Dison ma tingkina amang inang. Ro hita pasahathon sipalas ni roha di angka naposo bulung. Tabereng tingki. Manungkun marga ma ahu ito. Ai boru aha do hami da. Ito parsalendang na rara. Ai boru aha, boru aha do hami da. Molo na pariboto do, ndang sala marsipangkulinganta. Molo na marparibanto, na lehon ahu, lehon ahu umpat nampuranta. Boha roham di ahu ito, andigan boi ahu ro. Laho mandapothon ho ito, asa tangkas hita marsitanda-anda. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do hami da. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do hami da. Hei! Ida parmusik. Jalo, jalo, jalo. Jaga, jaga. Ido, dison ma tingkina amang inang, ro hamu ro. Ido, jalo, jalo. Salendang bende. Asong siala ulu i domba, tue ni bara, di toru so tartutu di bona i siala. Ate, ate lagu tu andigan ma parhasorangan, huta pangasongangan asal ma tu sangap. Sude! Balik serser ma salendang, ah! Balik serser ma salendang, he, he. Balik serser ma salendang. Balik serser ma salendang, he, he. Asa tu, iya. Kita coba dulu. Sudah mulai meriah ini. Anak Medan, kita ganti jadi anak Balige. Anak Toba ya. Siap-siap ya. Ayo, lebih meriah lagi. Hei, Baba. Boleh bergoyang. Galuh Pormil. Hey! Saya mau dengarkan suaranya dulu. Mana suaranya? Anak Toba, anak Toba, anak Medan do ahu. Modal pergaulan, boi do mangoluan. Tarlobi di penampilan, marsandi do ahu. Sonang barang susah, happy do dia. Ndang be dua satu, solo di tingki, siap bela kawan, berpartisipasi. 378, santabi ma jo disi. Ada harga diri, mengabdi si. Semua bilang horas. One, two, three, go. Horas. Pohon pinang tumbuh sendiri. Yang kuat. Horas. Horas. Tumbuhlah menentang awan. Kurang kuat. Two, three, go. Biar kambing di kampung sendiri. Semua. Tapi banteng di perantauan. Anak Medan, anak Medan, anak Medan. Halle, halle di donganku, so boi tarbereng. Horas, horas, horas. Iya. Oke, sudah. Sudah ya. Karena waktu mengejar terus, ya. Jadi, sudah disawer nih, anak-anak remajanya sudah kan? Sudah semua ya? Sudah semua kan? Sahat-sahat ni solu. Sudah dapat kan? Iya. Dapat dong. Gondang hasahatan. Baik, kita serahkan kepada koordinatornya untuk gondang. Oke, oke. Oke, yang sesi pertama bisa ke bagian keluar ke kanan. Keluar ke kanan. Ya. Iya, yang sesi remaja dan anak SMA sesi remaja boleh meninggalkan arena. Sekarang waktunya untuk yang kuliah dan sesi remaja sudah kerja. Oke. Saatnya ke sesi kedua, yaitu sesi mahasiswa dan pekerjaan. Naposo. Mundur, mundur, mundur. Oke. Tunggu, aku atur barisan dulu. Mundur. Oke, mundur. Mundur. Gantian, gantian. Kasih jarak minimal tiga atau empat baris lah. Setengah lancang kanan. Ayo, setengah lancang kanan. Jangan mepet di belakang, masih bisa. Ayo, berbaris di belakang. Jangan mepet-mepet. Berbaris di belakang supaya yang tidak mempet teman lainnya. Jangan takut, jangan takut disawer, tenang. Berbaris, berbaris ini yang benar ini. Di belakang ini berbarisnya mana nih? Barisan belakang ini. Barisnya yang benar. Barisannya mana ini? Kenapa menghilang? Baris, baris, baris. Kalau empat baris, empat baris. Ayo. Iya. Ini ada kepala regunya nggak? Apa langsung tortor? Langsung aja. Ayo, jangan mepet-mepet. Itu, kasih jarak. Ayo, yang di barisan nomor 2 dikasih jarak. Anak-anak. Mundur, mundur. Boleh dengar nggak? Iya, kasih jarak. Masa depan Ompu Raja itu di tangan kalian. Kalau bisa setelah hari ini kalian ada persekutuannya, ada pertemuannya. Dia sudah bersedia, ya. Teringat saya 30 tahun lalu. Teringat saya 30 tahun lalu menghimpun naposobulung begini. Dan mereka berhasil, ya. Setuju, ya? Nah, kemudian yang kedua, kalau perempuan manortor, tolong lihat dulu saya. Jangan terlalu banyak, jangan terlalu banyak gerakannya. Jangan terlalu banyak gerakannya. Perempuan, kalau perempuan manortor, Jangan bergerak di bawah gini. Ini aja kakinya begini. Kalau laki-laki jangan sampai begini terus. Bermuka, ya. Jangan hanya sekedar manortor kalian. Ya, baik. Abangmu, itomu bersedia memimpin kalian. Sekalian kalian membentuk himpunan naposobulung Ompu Raja. Oke, sudah bisa kita lanjutkan? Sudah bisa? Langsung aja dihutur ya. Sekalian nanti mau bentuk Sudah? Ready ya? Are you ready? Are you ready? Oke, mainkan musik. Yang semangat. Aha ma dame-damean ni halak hita na tinggal di huta da. Adong ma sada dame-damean ni da molo poltak tulan martumba do. Tumba do, tumba do. Di poltak tulan martumba do. Tumba do, tumba do. Di poltak tulan martumba do. Aha ma dame-damean ni halak hita na tinggal di kota da. Adong ma sada dame-damean ni da molo pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do. Di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do. Di pasar malam marumba do. Turbo biru batu ngasing do tahe. Ingkon manghujur daging isi be. Gontingna pe ingkon daun gale. Doge-doge tarsongon i do tahe. Tumba do, tumba do. Di pasar malam marumba do. Tumba do, tumba do. Di pasar malam marumba do. Total ho! Iya, ison ma tingkina amang inang, asa ro hita laho pasahathon sipalas ni roha di angka naposo. Ro ma hita amang, ro ma hita. Aha ma dame-damean ni halak hita na tinggal di kota da. Adong ma sada dame-damean ni da molo pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do. Di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do. Di pasar malam marumba do. Turbo biru batu ngasing do tahe. Ingkon manghujur daging i sude. Gontingna pe ingkon daun gale. Doge-doge tarsongon i do tahe. Tumba do, tumba do. Di poltak bulan martumba do. Tumba do, tumba do. Di poltak bulan martumba do. Masih, Bapak Isa. Pariba sian Jakarta, adong do angka na marpariban on. Ala adong do angka na marpariban. Asa tapaisa, jalo, boleh aja, Mas. Hei, ayo semangat. Makasih. Generasi Sirait harus semangat. Boleh kita agak sedikit bebas ya. Tadi kita sudah manortor. Hei! Pariban dari Bekasi. Hei! Pariban dari Jabodetabek. Yuhu. Angka na marpariban, boi dipasomok. Pariban dari Porsea. Asik. Hoba, hoba. Bagiannya ini mana? Oh, dibereng pariban na, dibereng, dibereng. Alai molo ibotona, unang dibereng. Semua. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Bentuk lingkaran, boleh. Kalahkan aku nona, bila ku jatuh cinta. Pada pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Di Balige. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Au, au, au. Namamu Nona, pariban dari kota Balige. Hey! Semua. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Boleh dipajorot sama paribannya. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar ku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Mana tangannya? Semua atas. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Sebentar, kayaknya mau marhusip ya. Siap-siap kita menonton marhusip dulu, menonton marhusip. Siap, yo. Marhusip. Ya, melingkar. Hola, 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 hola. Masih. Melingkar, hola, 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 hola. Husip on. Husip on, ayo, husip. Husip on, melingkar, melingkar. Sebentar, sebentar. Belum, belum, belum. Siap, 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 siap. Ayo semua. Belum. Belum. Husip on, tu pariban ni. Ya. Ribak kabar. Sahali nai. Ayo, siap, siap. Ya. Dan yang terakhir, yang terakhir, satu kali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi, yang lebih kompak, yang lebih kompak. Semua. Horas! Kembali, kembali ke bentuk semula. Kembali ke barisan semula. Hei! Sekarang tortor hasahatan sitiotio. Iya, betul. Siapkan selendangnya. Mamang, na malo nami. Baen. Gondang sitio-tio i. Tiga, dua, satu. Horas. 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 Iya. Uang yang sudah diterima tolong dikumpulkan dan diserahkan semuanya kepada penyanyi. Bagaimana, naposo, sukacita? Amin. Dapat sawerannya? Dapat. Iya. Tolong jangan lupa dibagikan ke orang tuanya. Oh, salah. Oke. Oke. Amang, amang martua. Amang. Ini masih ada satu tortor lagi, tapi aku harus tanya kepada ketua punguan, karena masih ada manortor, penasehat, dan pengawas sian punguan ORSJ. Masih? Lanjut. Bagaimana? Amang ketua, bagaimana ini, Amang ketua? Iya, sebelum kita berikan penghargaan kepada lima pria berbusana terbaik dan lima wanita berbusana terbaik. Masih. Masih ada manortor, penasehat, dan pengawas sian punguan. Pengurus. Oke. Masih. Masih. Masih, ya? Berarti kita umumkan dulu ya, lima kategori itu. Oke, itu ada lima. Biar siap-siap ya. Itu ada lima. Bagaimana? Iya. Oke. Apakah saya? Siap-siap musik ya. Apakah saya ya? Iya, ini nanti hadiah untuk wanita, ini hadiah untuk pria. Pria, lima pria, lima wanita performan. Iya, silakan itu ada lima mengumumkan supaya jangan dikira kita ada rekayasa. Masih empat, satu lagi itu. Baik. Frankie, Frankie, tolong mainkan musik agak-agak nge-jazzy, jazzy, jazzy, jazzy. Jessie J. Iya. Begitu dipanggil namanya, segera maju ke depannya. Oke. Agak jazz lah. Ya, tadi kan udah gondang-gondang terus. Baik, kita panggilkan dulu untuk berbusana terbaik untuk Ina dulu. Ina, ya. Ina, Ina. Segera maju ke depan. Nyonya Sirait boru Sinaga, Sapala Tua atau Inang Rio. Maju ke depan. Maju ke depan. Maju ke depan, Inang Rio. Tepuk tangan kepada pemenang busana satu. Berbusana terbaik. Inang, ada Inang. Nyonya Sirait boru. Oh, ada, oke, Nyonya Sirait boru Sinaga. Udah pulang? Belum? Belum ya? Belum pulang. Oke, silakan maju ke depan. Ah, ini musiknya Frankie pelan-pelan. Iya, iya. Silakan, Inang. Ini salah satu pemenang berbusana terbaik. Yang kedua, Nyonya Thomas Tampubolon boru Sirait, Guru Mallongi. Wuhu. Selamat kepada Oh, iya, pemenang busana dua. Iya. Terus Merah menyala, namboruku, merah menyala. Namboruku, Nyonya Sirait boru Saragi, Raja Solotan. Nyonya Sirait boru Saragi, Raja Solotan. Raja Solotan ada? Ayo dari Raja Solotan maju dong. Hah? Ada? Masih ada? Nyonya Sirait boru Saragi, Raja Solotan. Ada, ada. Nah. Oh. Oh, oke. Oke, yang berikutnya. Nyonya Sintuan Negeri Sirait boru Pasaribu, Sapala Tua. Maju ke depan. Ayo. Ayo, so. Iya, hadiah akan diberikan oleh ito saya, Delima Sirait. Dan yang terakhir. Yang terakhir, pemenang berbusana terbaik untuk wanita, Mama Princess. Mama Princess. Mama Princess. Mama Princess. Kasetnya rusak. Mama Princess. Mama. Iya. Tolong diberikan oleh ketua punguan satu per satu. Apa pun hadiahnya, terimalah dengan senang hati. Iya. Iya. Oke. Selamat kepada pemenang busana kelima hari ini. Hadiahnya luar biasa ya. Luar biasa. Iya. Itu belanjanya di Singapura. Tiket ke Eropa. Bayar sendiri. Paling cantik paribanku, Namboru Ria. Oke, langsung. Silakan, satu-satu. Iya, foto bersama dulu, setelah itu baru kembali ke tempat. Udah? Fotonya. Tiga. Baik, terima kasih. Terima kasih, untuk lima ibu-ibu. Sekarang prianya. Oke, segera maju ke depan. Baik, jangan lama-lama ya, karena panitia berhak berubah pikiran kalau kelamaan. Baik, untuk ama, ya, untuk ama segera melarikan diri ke depan, melarikan diri ke depan. Nggak ada seng lawan ini kalau yang pertama ini. Seng ada lawan. Yang nomor satu ini nggak ada lawannya. Mana pun rapi ya itu ya. Iya, betul. Yang pertama, Pangihutan Sirait. Halo. Maju. Maju. Kemudian yang kedua, boru apa? Boru apa? Boru Parapat. Iya, Pangihutan Sirait, boru Parapat. Oh iya, ada dua Pangihutan Sirait. Kemudian Amang Galendra dari Situatua. Gerak cepat. Kepada Amang Galendra. Amang Galendra dari Situatua. Terus kemudian O Siregar, boru Sirait atau Opu Unedom, boru Malonging. Silakan maju ke depan. O Siregar, boru Sirait, Opu Unedom, boru Malonging. Ah, ini benar ini. Iya. Habis nggak ada, nggak ada. Iya. Oke, yang keempat. Ah, ini nggak pernah disangka, nggak diduga ini. Waktu SMP dia nggak tahu seperti fashion-fashion, tapi kali ini dia dapat. Raja Sirait, boru Pangaribuan, Opu Tombak Mataniari. Iya. Iya. Oke. Iya. Iya, dapat. Berhubung panitianya kewalahan mencari satu orang prianya, maka peserta kelimanya yang mendapatkan busana terbaik adalah Pahala Sirait, boru Sianipar. Tepuk tangan. Nggak aci. Oke. Pilih diri sendiri. Kita berikan yang kelima kepada Martua Sirait, boru Hutapea. Ya. Oke. Pemenang kelima. Iya. Ya. Musik. Musik. Oke, terima kasih. Berfoto dulu karena ini akan diabadikan. Diabadikan dan ditayangkan di RCTI. Ke YouTube. Di RCTI dan YouTube, ya. Linknya sudah ada. Iya. Silakan Amang dan Inang buka linknya. Semua yang ada kita lakukan hari ini semuanya masuk di YouTube, ya. YouTube. Ini sekarang nih. Oke, terima kasih, Amang. Terima kasih. Next time kita akan buat yang lebih heboh lagi dengan hadiah minimal satu orang 5 juta. Wow. Wow. Baik. Tortor yang terakhir, yaitu manortor penasehat dan pengawas sian punguan ORSJ. Inilah tortor terakhir buat kita. Kami undang semuanya, penasehat dan pengawas sian punguan ORSJ. Setelah itu, baru kita tuntaskan door prize kita. Siapa kira-kira yang dapat hadiah sepeda listrik? Iya. Mesin cuci. Mesin cuci nggak disebutin. Mesin cuci. Diam, mari. Monggo. Iya, penasehat dan pengawas dan seluruh natuatua. Ro ma hamu tu jolo. Pengawas, penasehat, dan seluruh natuatua supaya maju ke depan. Ini adalah tortor terakhir kita sore hari ini. Setelah itu kita akan tarik door prize. Kalau semua door prize sudah selesai, maka kita akan tutup acara ini. Iya. Amang kayaknya udah tidak sabar ya, mau naik sepeda listrik ya. Iya, sebentar lagi, Amang. Habis ini baru kita keluarkan. Oke. Amang, Opung Landi. Opung. Jadi boti ma didok rohangku. Ala las on nama manggohi ulaonta, tuson ma hita sude angka natuatua. Ndang holan hami pengawas dohot penasehat. Asa laos tatutup ulaonta on di bagasan panortoron. Tu dongan natuatua, Sintua Maringan, tuson ma ho. Ya. Tu dongan natuatua na dison. Hulala, ida mate. Tu hamu horong-horong, ketua horong, dongani hamu hami. Iya. Ketua punguan horong-horong, dongani hamu maju ke depan. Semua ketua punguan horong maju ke depan. Iya. Bang Arnold. Tole ma, manggohi nama. Mamula angka donganta. Iya. Molo sian hami pengawas, pinasahat ma tu penasehat. Jalo ma tortorta. Dos ma rohanta. Adia amani sintua i nangkin. Sintua nami, dos ma rohanta, ho ma mangkatahon. Ate, songon ma hita angka natuatua, angka badan-badan pengawas, angka penasehat, tuson ma. Iya. Jadi mauliate, Pak. Ai ndang dohot angka inanta. Bah, angka inanta. Ai dia angka inanta lah, Puang. Berarti. Iya. Ndang pola dohot angka inanta. Jadi songon i ma di hamu pargonsi nami. Nangkin tutu tangkas do di pandonganion ni Tuhanta do sian na mamulai sahat tu na mangujungi. Saonnari manortor ma angka natuatua na hira on na parpudi. Alani i antong, sai Tuhanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Nang songon i nang di ulaonta saluhutna. Alani i dohonon nami ma tu hamuna, tarlumobi di pargonsi nami. Asa baen ma manggondang somba tu Amanta Debata, somba tu amanta raja, ndang somba tu jolma na torop. Patolu ma na sasada i. Mauliate ma di pargonsi nami, dibahen hamu sude pangidoan nami. Asa marmula nasa na adong di tondok portibi on. Asa bahen ma gondang mula-mula i. Bahen ma pande nami. Iya. Jam 6.15 kita harus mengosongkan ruangan ini. Kalau tidak kita kena cas. Jadi songon i ma di hamu pargonsi nami. Asa tung liat na gabe, liat horas. Di hami angka na tua-tua on. Tung bahen ma amang gondang siliat-liat i. Horas, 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 horas. Tarhilala. Dos roha. Songon i ma nang di hita panitia. Alana hokonna ma gondang panggohi, rap ma hita dison. Rap ma hita dison. Iya, semua panitia yang masih tertinggal maju ke depan. Sude ma hita panitia. Ini adalah gondang penutup atau gondang panggohi. Panitia. Aku masuk panitia juga ya. Masih ada saweran nggak sih? Nang dos ma rohanta te. Nga sude hita panitia ison. Iya, habis ini kita akan Mauliate ma di hamu amang panggual pargonsi, amang pangoloi, amang sioloan. Na malolo tutu hamu marunung-unung na siap marpangidoan tu Amanta na martua Debata. Tangkas do antong didok natuatua sian na mulai sogotan di hita saluhutna. I do asa hape didok natuatua, ai suruhuru na tong tu Silala na Toba. Dakdanak antong ndang na marungut-ungut, angka na magodang antong sude marlas roha. Marlas roha do hita saluhutna ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta sian na sogotan sahat tu watari on. Tongtong do hita dilehon hatiuron, tiur ni ari dohot tiur ni pangulaonta, sada rohanta. Nang songon i ma nang pangidoan pinta-pinta tu Amanta na martua Debata sian hita saluhutna. Sai anggiat ma antong sada rohanta di hita tarlumobi pomparan ni ompunta na gabe ina sangap i. Asa sada rohanta songon daion mual, unang marlua songon daion tuak. Alana panggohi nama on ate. Songon i ma nang di hamu na saluhutna parmusik nami. Asa didok natuatua do antong, binuat ma tano liat, denggan do i mambahen pinggan pasu. Asa songon on antong baen hamu nangkin angka na uli na denggan i, Tuhanta ma na pasahathon i pasupasuna nang tu hami. Alani i ma antong dohononnami, udutannami, hatanami. Asa binuat ma antong aek tio, binahen ma tu panuhatan. Bahen ma antong sitiotio, panou panuhatan. Las gondang sahat gondang panggohi ni saluhutna. Pasahat hami ma tu hamu. Boti ma. Mardalan, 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 mardalan. Mardalan. Rap mandok ma hita tolu hali horas. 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 Iya. Hundul ma hamu, paima hamu ma satongkin nai. Kita selesaikan secara adat door prize kita ini. Ada 15 benda dan yang terakhir adalah sepeda listrik. Baik, langsung sampai 15. Stop. Jangan lama-lama. Stop. Jangan lama-lama ya, langsung. Mainkan. Nomor 259. Ada? Masih ada 259. Tolong diperhatikan dan duduk dengan manis. 259. Iya, 259 atas nama keluarga Pandapotan Sirait, Ciledug, Pondok Kacang. Masih ada? Keluarga Pandapotan Sirait, Ciledug, Pondok Kacang. Masih ada? Masih ada? Masih ada? Nggak ada? Nggak ada. Oke, lanjut. Iyo, langsung stop. Jangan lama-lama, langsung stop aja. Stop. Nomor 626. 626. Satongkin ma jo di panitia nami, satongkin ate. Satongkin kian jo riak tu hami. Songon i ma nang di hamu amang pargorgorsi. Di hamu pargorgorsi nami. Nga tung gok tutu na uli gok na denggan. Naung nangkin, ndang songon i, nang di panortoron sian mula na sogotan. Molo tung hurang pe pambahen nami amang, marroha marpanguati ma hamu. I do didok natuatua tong amang pargorgorsi nami alak manogot di baula botari. Alani i amang, di naung marolopolop hami, sangke hamu ma amang ulaula nami. Sidok boti hami. Horas ma di hita gabe. Oke. Taduti ma. Baik. 626 atas nama keluarga Wilson Alex Sirait, Boru Silitonga, Pulau Mas, Jakarta Timur. Masih ada? 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Halo, halo, halo. Nggak ada. Lanjut. Iya, dia nggak mau. Stop. Stop. 679. 679. Kosong, lanjut. Langsung stop. Begitu diputar, langsung stop. Stop. Remove, oke. Lanjut. Stop. Ya. Stop. Nomor 287 atas nama keluarga. 287 atas nama keluarga. Kosong. Lanjut, stop. Lanjut, stop. Stop. 287 remove. Stop. Nomor 169. 169 dengan keluarga. Keluarga, mudah-mudahan masih ada ya. 169 atas nama keluarga. Iya, keluarga B. B, Bravo Sirait boru Manurung, Depok. B Sirait boru Manurung, Depok. Nggak ada? Begitu tidak ada, nyaut, ada. Oke, langsung naik ke atas panggung. Kemudian naik ke atas panggung ya, biar semua orang tahu. Lanjut. Stop. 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 570. Iya, 570 atas nama keluarga kosong. Salah ya? 570. Iya. 570. Mudah-mudahan masih ada keluarga Robi Togo, Ompung Noel Sirait. Robi Togo, Ompung Noel Sirait. Masih ada? Nggak ada ya? Nggak ada. Ada? Ini ada yang angkat tangan. Oh, bukan. Nggak ada? Ada? Kalau ada, langsung maju ke depan. Tunggu. Robi Togo atau Ompung Noel Sirait. Ada? Ada. Pahatop. Yo, lanjut. Lanjut, lanjut. Lanjut. Stop. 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 309. 309. Nanti diurut ya, diurut, takutnya salah nanti. 309. Ada? 309. Oke. Baik, 309, keluarga Ompu Nadia boru Sirait, Bekasi. Ompu Nadia Sirait boru Bekasi. Oh, masih ada. Lanjut, Ompu Nadia. Iya. Kemudian stop. Amar poro. Oh. Lanjut, nomor 32. 32, pasti ada deh. Kok saya belum ada ya? Jangan-jangan saya dapat Toshiba ini. Ada. Hah? 32. Toshiba. Incernya Toshiba. 32, S Pasaribu boru Sirait, Taman Malaka, Jakarta. S Sirait boru Sirait. Jadi bersalah deh. S Pasaribu boru Sirait, Taman Malaka, Jakarta. S Pasaribu. S Pasaribu, S Pasaribu, S Pasaribu. Udah nggak ada ya? Oh, udah nggak ada ya? Esnya udah mencair. Oke, lanjut. Stop. Lanjut. Ayo, dipercepat. 389. Keluarga Pahala Sirait boru Sianipar, salah ya. Kosong. Saya maunya hadiah utama. Lanjut. Lanjut. Stop. Udah. Nomor 635. The winner. 635, the winner. 635 atas nama keluarga. Ada ya. Mudah-mudahan orangnya ada. 63 atas nama keluarga Opu Farel ya. Opu Farel Sirait Jaya Iis Bekasi ya. Bekasi, Opu Jaya. Opu Farel Sirait. Opu Farel Sirait dari Bekasi. Udah pulang? Pulang. Oke, kita lanjut. Lanjut. Stop. Ini nomornya kalau udah keluar, nggak keluar lagi kan? Iya. Stop, udah. Yuk. Nomor gue nomor berapa sih? 80. Panitia biasanya ini. Iya. 80. Aku tadi. Sudah menunggu-nunggu panitia. Semua punya hak yang sama ya. 80 atas nama keluarga Liston Sirait boru Lumban Raja Bekasi. Ada? Liston Sirait boru Lumban Raja Bekasi. Ada? Sudah pulang kayaknya. Oh, udah pulang. Oke, nanti jauh rumahnya di Bekasi. Oke, iya. Lanjut. Stop. Stop. Nomor 197. 197. 197. Iya, 197. Nggak ada, kosong. Lanjut. Kosong nomornya, nggak ada ngisi. Stop. Stop. 153. 153. Keluarga Nyonya Marpaung boru Sirait, salah ya. 153, keluarga Arifin Sirait boru Pakpahan dari Seroja, Bekasi. Ada? Ada? Ada ya? Ada? Ini, satu kali. Ini maksudnya apa nih? Dua kali. Ada. Tiga kali. Hangus. Nggak ada ya? Boleh juga kalau udah capek tangannya diangkat, kakinya juga boleh diangkat. Ya. Hangus. Ya, lanjut. Langsung. Stop. 587. 587. Panjang kali ya. 587, keluarga, salah. Keluarga John Sirait boru Simbolon Jaksel. Keluarga John Sirait boru Simbolon. Ada? Ada. Mana? Mana orangnya? Harus dipanggil. Ayo segera melarikan diri ke panggung. Tidak ke depan, hangus. John Sirait boru Simbolon, Jaksel. Jangan ngaku-ngaku. Ada nomor teleponnya loh. Ada nggak? Ditunggu, ayo. Lanjut. Ditunggu. Ayo. Ya, 2 menit. Oh, habis, ulang, pulang. Sudah pulang? Sudah pulang? Iya, nggak bisa diwakilkan ya. Kalau bisa diwakilkan buat gue aja. Ada? Tidak boleh diwakilkan. Tidak boleh diwakilkan. Tidak. Itu siapanya? Tidak boleh diwakilkan. Iya, oke, lanjut. Iya. Stop. Kasihan loh, abang inang di sini yang masih menunggu door prize. Mereka masih menunggu door prize loh, kasih mereka kesempatan. 677. Ih, jauh-jauh kali lah ini. 677. Ih, ngeri kali. 677, ada yang merasa, oh, bener. 677 atas nama keluarga, oh, nggak ada. Nggak ada nomor itu. Tidak ada. Lanjut. Kocok ulang. Stop. Stop. 248, 248. 248 atas nama keluarga. Mudah-mudahan ada orangnya ya. 248 atas nama keluarga I atau L ini. I Hutajulu boru Sirait Ciracas. Ciracas. Ada? I Hutajulu boru Sirait Ciracas. Oh, sudah pulang. Sudah pulang. Sudah ya? Sudah pulang. Lanjut. Putar. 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 Putar ke kiri. Hei. Stop. Nona manis, putarlah ke kiri. Wow, 558. 558. 558. Kayaknya gue deh. Kayaknya nomor gue itu tadi gue isi. Iya kan? Oh, nggak ada. Berarti bukan gue. Putar. Putar lagi. Soalnya tadi gue ngabsen juga. Stop. 327. 327. Mudah-mudahan keluarga Sirait boru Marpaung. Fred. 327 keluarga S Sirait boru Pasaribu, Bekasi. Bekasi. S Sirait boru Pasaribu, Bekasi. Ada? S Sirait boru Pasaribu, Bekasi. Ada? Tidak ada? Tidak ada. Satu, dua, tiga. Oke, lanjut. Hangus. Putar lagi. Oke. Stop. 717. 717. Mendebarkan ini lah ya, mendebarkan ini. Gila. Ada? Ada. Oh. Wow. Oh. Banyak ya. 717. Oh, nggak ada, kosong. Nggak ada. Oke, terus. Lanjut. Stop. Stop. Nomor 394. 394 atas nama keluarga. 394. Nggak ada, kosong. Cari dong namaku di Raja Solotan, gue nomor berapa? Stop. 683. Ada nggak 683? Nggak ada, lanjut. Lanjut, stop. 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 526A. Oh, ada ya, 526A. Ini nomornya unik ini. Iya, nomornya ada A-nya. Kayaknya. 526A. Oke. Sabar, 526A, 526. Nggak ada. Nggak ada. Tapi 526A. Nggak ada. Oke, lanjut. Putar lagi. Putar lagi. Nggak ada yang dapat. Stop. Stop lo. 189. Nggak ada. Putar lagi. 189. Siapa sih yang tidak mandi tadi pagi, kok susah banget nomornya ini? 189, stop. Kayaknya Inang Uda Revina deh, nggak mandi. Jadi agak alot. 577. Nggak mandi ya, Inang Uda ya, tadi pagi. Keluarga E Simaremare Babelan. E Simaremare Babelan. Nggak ada. Tiga, dua, satu, nggak ada. Satu, dua, tiga. Lanjut. Begitu nggak ada, langsung putarkan aja. Stop. 206. Keluarga J Sirait boru Sitorus, Opu Arien Pulo Gebang. Pulo Gebang. Keluarga J Sirait boru Sitorus, Ompu Arien Pulo Gebang. Ah? Oh, Ompu Arpen. Oh, ya udah. Oh, ya. Wani piro. Oke, lanjut. Stop. Stop. 508. 508. Keluarga. Gila ya. Memang harus, gua harus dapat. Ini saksi ya. Keluarga Pahala Sirait boru Sianipar. Jadi gua dapat, ya. Jadi dang capek gua tadi, ada untungnya juga. Iya, gua dapat ya. Jangan ada yang KB. Lanjut. Stop. Oh, ini ya. Oke, thank you. Stop. Dua lagi ya. 224. Keluarga mana? Keluarga DM Sirait boru Sitorus Bekasi. DM Sirait boru Sitorus Bekasi. Ada ya? Oke, langsung melarikan diri ke depan. Lumayan gue dapat apaan ini? Oh, kipas. Iya. Kipas di rumah udah rusak. Iya, langsung melarikan diri ke depan ya. Nomor berikutnya J Sirait boru Barus. J Sirait boru Barus, Jakarta. Nggak ada ya. J Sirait boru Barus, Jakarta. Tapi menyesal juga gua dapat duluan. Peluang untuk dapat sepeda listrik nggak ada. Emang tuh? Sini sejuta aja, ntar gua kasih. Oke, nomor, stop. Nomor, mudah-mudahan abang ini dapat. Stop. Nah. 280. 280. Kosong, lanjut. Kosong, lanjut. Stop. Nggak ada nomornya, nggak ada yang ngisi. Stop. Iya, 280. 280. 373. Ini kalau dapat ini hadiahnya kompor gas. Iya. Kerjanya nanti ngegas. Hadiahnya kompor gas. Ada nggak? Nggak ada. Lanjut. Nomor berapa? 463. 463. Iya. 463, nggak ada. Hojot. Hojot gurding. 701, ada nggak? 701. Nggak ada, lanjut. Nomor 187. 187. Nggak ada, lanjut. Lanjut, stop. Lanjut. 569. Ada? 569. Nggak ada ya? Nggak ada. Oke, lanjut. Ada. Oh, wait, wait. 569 keluarga F. Fanta Bravo Sirait boru Sinaga. Ah, udah pulang nih. Bandung. Udah pulang lah ya. Oke. Oke, 5252. Ompu Tobias boru Sitorus Pondok Kopi. Masih ada Ompu Tobias? Udah pulang? Oke, oke. Iya. 315. 315 keluarga Ompu Rebecca Taman Solo. Ompu Rebecca Taman Solo. Aduh, luar biasa. Kompor gas, inang tua. 235, kompor gas. Iya, nggak sia-sia nunggu sampai malam ya. 235. 235. Iya, langsung diserah terima. 235. 414. 235 keluarga B Sirait boru Pardede Karawang. Udah pulang lah ya. Kalau orang Karawang udah pulang. 414. Oh, 414. 414. Empat, kepala empat, 414. Oke. 61, 61. 414 keluarga Richard J Sirait. Apa ini? Cipinang ya? Richard J Sirait. 61. Udah nggak ada? Oke. Ya, nomor 61 keluarga Darwin Sirait boru Silalahi Kosambi Tangerang. Hah? Darwin Sirait boru Silalahi. Udah pulang, udah pulang. Sudah pulang. Udah pulang. Richard J Sirait masih ada? Lah. 14, 14. Udah lewat, udah lewat Richard J Sirait. Oh iya deh. Oke. Nomor 14, keluarga, agak susah nyebutnya ini. Keluarga Tenggo Sirait. Soalnya kalau kubikin keluarga T Sirait agak nggak enak. T Sirait Boru Bangun Bekasi. T Sirait Boru Bangun Bekasi. Nggak ada? Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Oke, lanjut. 491. Keluarga Arifin S boru Siregar Jakarta. 49 kan? Keluarga Arifin ada? Masih ada? Oh, nggak ada. Oke, nomor berapa tadi? 491 ya? Oke. 491 keluarga B Sirait boru Situmeang, salah. 185. Oke, keluarga Y, Yengki Situmorang, boru Hutapea, Jakarta. Ini bere. 185. Oke, nggak ada ya yang tadi ya? 145. 185. 185. Sabar ya, takut kelewat. 185. Kepala satu. 543. Oke. Satu. Nggak ada. Lanjut. 543. 543. Kepala lima, 543, enggak ini. Udah acak-acak soalnya. 543 keluarga, ada ini orangnya. 543 keluarga Nyonya TH Marpaung boru Sirait Ciracas. Ada? Udah pulang ya? 395 sekarang. Oke. Yang pulang alhamdulillah ya. 395, mengurangi saingan. 395. Nggak ada. 340. Lanjut. 340. 340. 340 ya. Posma Sirait boru Sitorus Bintara. Posma Sirait boru Sitorus Bintara. Udah nggak ada? Oke, udah pulang. 164. Oke, lanjut. Satu. 164. 164. 164 keluarga D Delta ya, Gultom boru Sirait Tangerang. 339. Nggak ada ya? 339. Oke. Apa ini? Ada? Ada? Oh ya, ada. Langsung serah terimakan. Itu D Gultom boru Sirait dari Tangerang. Iya, silakan Inang melarikan diri ke depan. 339 keluarga. 339 keluarga B. Bravo Sidabutar boru Sirait ama ni, aku nggak tahu ini. 547 sekarang. MJL Bekasi. Ada? Nggak ada ya? Kayaknya udah nggak ada. 547. 547 keluarga Sahat Sirait, boru Sitorus, Cibubur. Oh, oke. Iya. 615. Iya. Iya, dapatnya penggorengan. Ya. 615 keluarga P Sirait, boru Siregar, Rawalumbu, Bekasi. Nggak ada ya? Oke. Ada, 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 ada. Ada. Oh, yuk, silakan melarikan diri secepat mungkin. 155. 155. Uhui. 155 keluarga. Keluarga I. I Sirait, boru Simorangkir, Jatiasih. I Sirait, boru Simorangkir, Jatiasih. 403. Udah pulang ya? Oke. 403. 403 keluarga SN Sirait, boru Pasaribu, Cijantung. Nggak ada? Nggak ada? Nggak ada? Oke, lanjut. 432. 432. 32. 432 keluarga R Siregar, boru Sirait, ama ni Ernest, Taman Mini Indonesia Indah. Ada? Oke, segera melarikan diri. Bila penting 100 kilometer per jam. Oke. 559. 5? 59. 559, ada. 559 keluarga Batner. Batner Sirait, boru Siahaan, Cikarang Barat. Udah pulang ya? Batner Sirait. 646. Oke. 646. Ya. Ya, 646. Ini sekarang apa ini? Oh, enam. Tinggal grand prize ya. Mudah-mudahan ini yang dapat. Yang sekarang adalah kulkas 646. Idiop be jantungna. Sotung sapat. 646. Kulkas 60. Apa? Oh, mesin cuci ya, mesin cuci. Ah, boru tukaron na ya, mesin cuci nami ngasih ga. J Sirait, boru Manurung, Jatinegara Indah. J Sirait, boru Manurung, Jatinegara Indah. Udah pulang? Ah? Oke. Yo, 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 yo. 86. 86, 86. Ini kayaknya Bapak Uda si Parli nih biasa suka ngomong 86. Jangan-jangan Bapak Uda ini dapat. Oke, 86 keluarga L. L Sirait, boru Tobing, Bekasi. L Sirait, boru Tobing, Bekasi. Ada L Sirait? Ini apa nih? Oh, nggak ada. Oke, lanjut. 337. 337. 337. 337. 337. Oke, di atas kayaknya. 337. Oke. 337, Nyonya E Sirait, boru Sianipar, Ciledug. Ya? Oke. Yuk, lanjut. Dia nggak mau ini apa? Sembilan. Mesin cuci ya. Sembilan sekarang, sembilan. Keluarga nomor 9 ya, keluarga R. R Sirait, boru Simanjuntak, Kalisari. Nggak ada. Nggak ada. R. Nggak ada ya. Oke. Nomor. Stop. 276. 276. Keluarga. 276 keluarga. Oh, nggak ada, nomornya nggak ada ya. 406. Oh, nggak. 406. 406. Kepala empat. 406. Benar. 406 atas nama keluarga P Sirait, boru Sitorus, apa ini T? Kramat Jati. Kramat Jati, ada? Adakah? 520 sekarang. Udah pulang? Oke. 520. 520. Apa itu? Ada. Oh, Pak Hatop. Dapat mesin cuci. Iya, diserahkan oleh ketua punguan. Pahatop hamu, so sanga berubah pikiran panitia. Mulai paling leleng olo do gabe berubah pikiran. Oke, yang terakhir adalah sepeda listrik. Keluarga sepeda listrik, kalau ada orangnya ya, jatuh kepada keluarga Bega Sirait, boru Simanungkalit, Cibubur. Ada. Oke, silakan ke depan. Adakah? Ayo, oke, oke, yo, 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 yo. Ada. Oh my God. Oke, selesai sudah. Ah, akhirnya selesailah sudah. Wuhui. Iya, tolong diserahkan sepeda listriknya. Hoba, hoba, hoba. Iya, acara ini kita akan tutup dengan doa penutup yang akan dipimpin oleh doa penutup. Iya, O Tano Batak apa doa penutup? Oke, O Tano Batak. Kita jongjong dan kita akan bertutup dalam doa. Oh, udah mulai kendor suara kau. Oh. Iyo, lanjut. Jongjong kita sebelum martangiang. Dilarang pulang sebelum berdoa, nanti Tuhan marah. Cek, sude ma hita baru yang mengakhiri perjumpaan kita. Masih ho doa tu ho. Baiklah, kita sama-sama mengucapkan O Tano Batak. O Tano Batak. Sai nang hutata. Sai nang hutata. Dapot holongku. Tano hagodangan i. O Tano Batak. O Tano Batak. Andigan sahat. Andigan sahat. Aon nang nian di ho. Aon nang nian di ho. Samulaki. Aon nang nian di ho samulaki. Aon nang nian di ho samulaki. Baik, kita undang untuk mengakhiri acara kita, menutup doa. Silakan, Amang. Jolo tatutup ma dohot tangiang ate. Sonang ma hita satongkin, holan 15 detik do on. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, tung mauliate sititi do rohanami Tuhan. Ai denggan do mardalan, sonang so haribo robi on di bagasan sadari on marpesta bona taon hami sude pomparan ni ompungnami Raja, Ompu Raja Sirait. Antong ale Tuhan, roha holong na masihaholongan dohot na masianjuanjuan naung tarida tangkas di bagasan sadari on, pahot ma i di hami sude pomparan ni ompungnami Ompu Raja. Nang di laho mulak pe hami ale Tuhan, dongani jala horasi ma hami di pardalanan, asa sahat hami tu inganan nami be di bagasan na sonang so haribo robi on. Mauliate ma di Ho di bagasan goar ni Tuhan Jesus, Jesus Tuhannami. Amen. Horas ma di hita.